Komið þið sæl, Bragi Þórðarsson heiti ég og verið velkomin í þessa beinu útsendingu af fyrstu umferð Íslandsmeistaramótsins í torfæruakstri. Það Sindra torfæran á Hellu að venju sem opnar tímabilið og svekkjandi fyrir ykkur sem að þurfa að sitja heima og fylgjast með þessar útsendingu því að veðrið á Hellu unaðslegt þegar Þór Þormar Pálsson, fyrrum tvöfaldur Íslandsmeistari í sérubúnaflokknum, tilbúinn í fyrsta hliði. Hann mun fara fyrstur í Mars bílaþjónustu brautina sem fyrsta brautin hér í Sindra torfærunni og eins og við sjáum að þá markmenni á svæðinu. Áhorfendur enn að koma inn og verður væntanlega að bætast í fjöldan í allan dag. En það eru 29 keppendur skráðir til leiks í þessa keppni en strax farið að draga til tíðinda því að nýjustu fréttir herma að 2 keppendur mun ekki mæta til leiks og annað þeirra stórt nafn fyrrum fjórfaldur Íslandsmeistari Snorri Þór Árnason skilst mér að verði ekki með í dag. Við bíðum og sjáum kannski með það. Hann á að fara númer 6 í Mars bílaþjónustu brautina en ég skilst að ekki hafi náðst tími til að stilla fjörunarkerfi kórdrengsins, þannig hann náði ekki að mæta til leiks. Hérna Mars bílaþjónustu brautin, byrja hérna hægra megin og þetta alveg smá stallur þarna. Svo langur hliðarhalli hérna, sjáum að 200 stiga hliðið þarna fyrir lokabarðið og lokabarðið svakalegt. Svo aðgreiningarlína þarna neðst, mátt ekki fara fyrir neðan hana því þá einfaldlega út úr braut. 350 stig fannst fyrir að fara alla leið í braut. Og eins og við sjáum að þá þarna fyrsta hliðið 100 stig og svo safnaru stigum fyrir lengd því lengra sem þú kemst. Fyrir að snerta stigu færðu 20 í mínus, fyrir að keyra yfir hana færðu 40 í refsingu og svo 100 refsistig fyrir að fara út fyrir, vera bara með 1 dekk inn í hliði. Eins og segi, 29 bílar skráðir til leiks, þó að það séu bara 27 mættir til leiks og þar að veru 24 í aðalflokknum, sérútbúna flokknum. Það eru aðalgræjurnar með og yfir 1000 hestöfl, þessi sérhönnuðu ausudekk. En síðan erum við líka með 3 bíla í sérútbúnum göttubílaflokki. Það eru bílar sem að mega svo sem vera með sama afl en ekki með jafn góð dekk undir bílum og verða að vera meg ekki vera með ofurbeyjurnar eins og nýjasta tískan í torfærunni í dag. Og sérútbúnu göttubílaflokkurinn mun keyra sömu brautir en keyrir alltaf aftast sem hér á Hellu í rauninni verra. En reglur segja að þeir eiga að keyra aftast en börðin hérna á Hellu og brekkurnar eru nefnilega magnaðar með þetta að ólíkt öðrum keppnisvæðum að þá verða brautirnar erfiðar í því fleiri sem fara í þær. Sjáum hérna Þór verður að keyra nokkra metra og negla bremsurnar. Þetta gert fyrir alla bíla í öllum brautum til að tryggja að það séu bremsur í tækjunum. Því það nú stærsta öryggisatriðið í þessu, þó að öryggisatriðin séu mörg. Þessi veltibúr eiga þola 5-falda þyngd bílsins á hliðarnar og svo 7-falda þyngd bílsins beint á búrið. Þór Þormar, Íslandsmeistari torfærari 2018 og 2019. Hefur þú aðeins unnið 5 keppnir segi ég, á ferlinum. En talandi brautirnar hér á Hellu í Sindra torfærunni að sandurinn, svarti sandurinn vikurinn sem við sjáum hérna, hann vill mokast undan svolítið klöppunum og börðin sjálf þau haggast ekki og þess vegna verða börðin erfiðar og erfiðar í því fleiri sem fara í þau. En hér þetta allt í húfi. Það Ingvar Jóhannesson sem að tryggði sér Íslandsmeistaratitilinn í fyrra, hans fyrsti titill og það var einmitt eftir sigur hér á Hellu. Eina keppnin sem hann vann það árið en var svo eiginlega alltaf á velunapalli. Þannig að hann byrjaði tímabilið vel og þetta snýst svo mikið að byrja tímabilið vel. Hérna erum við með svo marga ökumenn sem geta unnið. Við erum með 16 ökumenn hér sem hafa unnið keppni áður sem hlýtur að vera eitthvað skona met. Og erum við með 5 fyrrum Íslandsmeistara í sérútbúnaflokknum og svo erum við með 2 ökumenn sem hafa unnið göttubílaflokki eða sérútbúin göttubílaflokk. Það er að segja orðið Íslandsmeistarar í þeim. En torfarinn sjálfsögðu að fagna 60 ára afmæli í ár. Fyrsta keppnin fór fram í Mosfellsdalnum
árið 1965 þegar Þór Þormar Pálsson fer af stað í Mars bílaþjónustubrautina. Fylgjumst með. Já, fyrsta bara ekkert vesen en kemur óþægilega yfir þetta. Hann hafði viljað skoppa þarna til vinstri. Gæti verið í basli. Heyrðu, er hann að festa sig hérna Þór? Hann er það. Hann þarf að bakka hérna. Það er -40 fyrir bakki, nei. Það eru hvítarstikur vinstra megin, rauðar hægra megin, þannig að hvítastikan í miðjun mynd til vinstri, hann verður að fara fyrir ofan hana fyrir að stoppa, tapa ökumenn 10 stigum, en það verður að vera ákveðið stopp, alveg stopp í 2 sekúndur það bil. Þetta gerir Þór ágætlega, en nei, hann er aftur komin í basl hér. Það er sjáum hvítustikurnar, hann þarf að vera fyrir ofan þær. Og það eru snertingar líka fyrir að snerta borðan. -40 fyrir bakkið allavega og sennilega -40 fyrir borðan og svo önnur -20 þarna, þetta er dýrt og svo bara standan Þór. Já! Þór Þormar Pálsson 350 fyrir lengd en var að safna sér refsingum. Og hérna erum við að sjá þetta, börðin sjálf tiltölulega auðvelt hérna framan af, en ég get lofað með því þegar að 20. Vá! Geggjaður Þór Þormar Pálsson, sennilega svo ökumaður sem unnið hefur flest tilþrifaverðlaun í torfærunni og skiljanlega byrjar að stökkva hérna hæð bílsins bara í fyrsta barði. Og svo munum við uppfæra stígin leið og þau berast. Nú svo er náttúrulega, það dróð strax til tíðinda þegar ökumenn voru að skrá sig til leiks í þessa keppni því að það var engin annar en Gísli Gunnar Jónsson sem er skráður. Hann mun fara 13. í þessa braut, 11. með afföllin. Gísli Gunnar náttúrulega besti ökumaður torfærunnar í torfærusögunni. Hefur keppt í rúmlega 100 keppnum og unnið 1/3 af þeim keppnum sem hann mætir í. Margfaldur Íslandsmeistari Eðvald Orri Guðmundsson, hann mætti á þessum bíl fyrst í fyrra. Þetta er pjakkurinn, nýsmíðaði pjakkurinn. Hann keppti á orginal Willys-jeppa í göttubílaflokki árabil fyrir það. Hann mætti í sérubunaflokkinni fyrra, var í pínu basli framan af á síðasta tímabil, aðalega með fjöðrunina í bílnum sem sást best hér í fyrstu keppnina á Hellu í fyrra þegar að þessi bíl fór aftur fyrir sig aftur og aftur. 350 stig fyrir lengdina, 350 stig fyrir lengdina, en hann nældi sér í 110 refs. Já, þarna heyrum við það í kallkerfinu bara hjá honum Bessa sem er að lýsa á staðnum. Hvet ég ykkur öll sem eru að fylgjast með, skottist upp í bíl og mætið á staðinn. Það er allt annað að vera á staðnum heldur en að horfa á þetta í sjónvarpi. Þetta er bara svona luxus fyrir þá sem ómögulega komast. Það er líka spurning hvort að brekkurnar fyllist hreinlega, bara sjáum þetta hérna. Þetta er algjörlega magnað. En þetta barði á eftir að vestna, en þetta voru 110 refsingu, var Bessa að staðfesta við okkur. Þannig að þetta verði aðeins 240 stig, það getur verið dýrt. Hvað gerir Orri hér í fyrstu braut? Já, glæsilegt. Þetta gerir hann mun betur en Þór, en þarna þurfti hann að vera ákveðnari, en þá geta með nolti á hliðina hérna. Hann sleppur við borðan. Tekur stikurnar báðar hvítu og svo þriðju líka eða hvað. Hér vantar bara afl. Það er eins og hann sé bara nýtrólaus eða eitthvað slíkt. Auðvitað er mun meira afl í Þórs bílnum, en þarna finnst mér pjakkurinn eiga að vera með meira inni. Og þetta er svo dýrt, ef afturhjólinn fara ekki upp á bakkan, þá er það mesta sem við getum fengið bara 250 fyrir lengd. Þannig þetta eru auka 100 stig sem er gulrótin fyrir ökumenn að leggja allt í loka barðið. En þetta var betri akstur heldur en hjá Þór. Fór betur upp fyrsta stallinn, en óheppinn þarna. Nei, óheppinn, vantaði bara hraða og eins og mér fannst þá vantaði bara afl. Mér heyrðist ekkert Orri vera neitt ragur í þetta. Það er eins og ég segi 17 ökumenn hér í dag sem að unnið hafa keppni
sem stórmagnað. Og hér QR-kóði ef þið viljið upplýsingar keppendur og hvað í bílunum og öðru slíkt, hvaða vélar og hásingar og skiptingar og fleira. Þá mæli ég með að sækja bæklingin fyrir keppnina og kynna sér það betur. Síðan næstur í braut Daniel Gunnar Ingimundarson, reynslumestu ökumaðurinn í torfærunni. Og enn að leita eftir sínu fyrsta sigri. En Green Thunder, bílinn hjá honum, nýsmíðaður í rauninni, kom fyrst með þennan bíl í fyrra. Hefur vissulega alltaf keppt á Green Thunder, en þessi þetta rauninni nýr bíl, ný grind, bílinn var lækkaður umtalsvert. Og búið betur bæta búnað. Já, mjög mikil snerpa í mótor, heyrum það. En þetta Daniel að gera vel. Slappi borðan en tekur þessum miðan bíl, -40. Og svo -20 og önnur -20. Þarna vantaði botgjöfina. Hann hafði aflið, nei. Og finnur bakkirinn vel gert, Daniel Gunnar. En við heyrðum áðan að það snerpan í mótornum alveg næg. Þarna var þetta Daniel Gunnar sem þurfti að gefa meira inn. Þetta var ólíkt Orra, því Orri var í botgjöf en átti bara ekki meira afl. Daniel nýtti ekki aflið sem í bílnum var. Og slítur borðan, bara svona til að auðvelda þetta fyrir starffólki. Bara ragur hérna Daniel. Og fljótur að finna bakkinu þá að bjarga sig frá aftur upp að Kollnís þarna. Vill ekki rispa yfirbygginguna strax í fyrstu braut. Þá næstur í Mars bílaþjónustu brautina Jón Arnar Jónsson. Þetta aðeins hans er þetta ekki bara hans þriðja keppni? Jú, keppti 2 keppnir í fyrra. Þessi bíl heitir Venom, smíðaður í Noregi, byggður á Two Insane bílnum sem við munum sjá síðar. Það var mjög vel heppnaður bíl og ég höfum Íslendingar hermt eftir þessari hönnun líka. Þar má aðalega nefna Simba hjá honum Skúla sem fyrrum Íslandsmeistari en þó ekki með í ár. Skúli Kristjánsson að taka sér pásu frá torfærunni í ár. En Jón Arnar heldur betur búinn að taka hennan bíl í gegn, kominn smálblokk CV-mótor í þennan bíl. Nú, eins og við talaðum áðan, Þór Þormar skoraði 240 stig í þessari fyrstu braut. Eðvald Orri aðeins 110, hann hefur fengið 250 fyrir lengt en 140 refsingu á Orra. Það dýrt. En nú verður gaman að sjá hvað Jón Arnar gerir á Venom. Eins og við segja, hann nýlið í torfærunni, bara búinn að fara í 2 keppnir og í annari þeirra var hann í bílana vesenni. En hann búinn að fá þennan bíl til að virka vel, var að prófa og mappa mótorinn í rauninni í vikunni. Heyrðu það góða punktur, Aron Ingi Svansson, hann lét ekki sjá sig í fyrstu braut, hann átti að vera á undan Daniel Gunnari Ingimundarsyni, en lét ekki sjá sig á Insane. Við sjáum ekki Insane hérna, Fagur Appelsínu Gullan, hann var þá mættur á torfærubíla sýninguna fyrir 2 vikum síðan. Bíllinn í öðru leyti góðu lagi held ég og hann var með hausinn á réttum stað, ætlar sér. Það var spurning hvort að Mars bílaþjónustubrautin klár. Starfsfólk þarf alltaf að setja stikurnar aftur upp og laga borðana. Það var það Jón Arnar sem fer þá númer 4 í þessa braut, átti að vera númer 5 en það vantaði Aron Inga. Jæja, Jón Arnar á leið í Mars bílaþjónustu brautina, fylgjumst með. Tekur stikuna hérna strax á fyrsta stalli og lendir í því eins og Þór að fara þarna hægra megin. Svo þarf hann að stilla bílnum rétt upp yfir þennan stall hérna en má þá ekki vera of grimmur, þá geta hann endað á hliðinni í hliðarallanum. Það er að fara fullvarlega í þetta hérna. Þetta mun þýða að frammyndin mun pompa niður leið og hann fer fram af stallinum. Og hvað sagði ég? Og hann komin út úr braut. Jón Arnar, ekki góð byrjun á 2025 tímabilinu. En með mér í stúdíónu Sigurður Ingi.
hvernig leggst torfæru tímabilið í þig? Mjög vel, mjög vel. Er það ekki? Jú, mjög spenntur. Og já, við erum strax búin að sjá tilþrifið, þetta var að Þór Þormar sem að flög upp fyrstu brautina. Já, ég kom aðeins svo seint í útsendinguna, það voru aðdáendur fyrir utan, ég þurfti að gefa einhandaráritanir og annað. Já, er það ekki? Tafði mig aðeins. Já, klaufalegt þarna frá nýleganum Jóni Örnari en kannski skiljanlegt í sinni þriðju keppni að pompar þarna niður enda mjög krefjandi hliðaralli hér. En þá ætti næstur í braut að vera Snorri Þór Árnason en fréttirnar eru réttar, hann er ekki mættur til leiks, hann hafði ekki tíma til að stilla fjörunarkerfi bílsins og í staðinn fyrir að mæta með bílinn þannig að já, hann er illa höndlandi að þá okkar Snorri bara sleppa því að mæta, hann vil mæta bara þegar allt er 100% þannig að já, hann er ekki mættur þannig að það Finnur Aðalbjörnsson á refnum sem er hér næstur í braut. Og Finnur, hann er búinn að vera með, já, stór orð fyrir þetta tímabil. Hann ætlar að mæta í allar keppnir og er bara staðráðinn í að taka titilinn, eitthvað sem hann hefur ekki sagt fyrir tímabil áður og hefur verið duglegur að sleppa út keppnir. Og líka spennandi líka hjá Finna, hann er náttúrulega komið með nýtt fjörunarkerfi. Já, búinn að vera að prófa bílinn. System. Hlakkar dálítið til að sjá það hvernig það virkar. Heldur betur. Hann er búinn að vera duglegur að prófa þennan bíl. Já. Já, það verður mjög spennandi að sjá það. Já, hann var eitthvað að reyna að prófa hann. Ég held að það hafi gengið mjög vel. Það sé mjög spennt fyrir hann. Algjörlega. Og brautastarfsmenn að laga stykkur, þeir verða duglegir að þessu í allan dag en Sigurður, þetta er já, synd og skömm fyrir þau sem að þurfa að horfa á þetta í útsendingu því að það er rjóma blíða á Suðurlandinu öllu og bara já, öllu landinu. Já. Það hefði aldeilis verið gaman að vera þarna. En við fórnum okkur í þetta að vera henni í stúdíó í Reykjavík. Heldur betur. Já, Finnur, þetta verður gaman að sjá. Hann er með allt heimsins afl, góða fjöðrun. Hvernig fer þetta? Það lítur vel út hjá Finn. Já, svo verður hann að vera grimmur hérna fram á kantinum og standa hann hér þegar hann fyrir gripið. Og ekki velta! Út úr braut. Eða hvað nær hann að bakka sig út úr þessu? Já, það var alltaf komið í borða. Já, en er það ekki bara refsing núna? Hann náði að snerta þessa stykku. Það verður áhugavert að sjá hvað dómarinn segja við þessu. Og þá er það bara lokabarðið. Já, klárar þetta með stæl, en það er spurning hvernig dómarinn meta þetta, hvort hann var út úr braut þarna. Já. En þetta var góð hugmynd hjá Finn þarna yfir stallinn en gæti hafa kostað hann ykkur 200 stig þarna ef hann er út úr braut. Já, og þessi stallur er dálítið slunginn, maður sér það. Já, þetta verður svona aðalstaðurinn í brautinni. Já, það vont að fara hægt, það vont að fara hratt. Þarna snertir hann borðan en það var náttúrulega komin þessi regla með að þú snertir borðan þá er það bara refsing. Þú verður að fara með 2 dekk út fyrir til að vera út úr braut. En hittir allan í miðjunu og endahliðinu. Við sáum í síðustu 2 sem reyndu við þetta ekki fara þarna upp þannig að þetta er ekkert orðið neitt ófært. Keppendur hafa gaman af því að gefa eiginhandaráritanir á plaggöt fyrir krakkana og hafa gaman af því að kvitta á bringur. Þá næstur í braut Bjarnþór Elíasson, hann fekk bragða því að vinna keppni í fyrra og já, þeir félagarnir frá Fellabæ fyrir austan mættir með lit á bílina. Þeir voru bara gráir í fyrra og hitt í fyrra. Nú erum við komið með bláa afturenda og líta bara ansi vel út. Það lítur mjög vel út. Bjarnþór, þetta eru sérst 2 nákvæmlingsbílar, það er annars vegar Bjarnþór Elíasson og hins vegar Guðlaugur Sindri.
og smíðuðu bílana bara hlið við hlið. Tók 350 stig fyrir lengdina og keyrði í burtu. Og 350 stig fyrir lengdina. verður núna gaman að sjá hvað Bjarnþór gerir. Hann er eini sem er búinn að vinna á þessum bílum. Já, Nei, það er rátt. þetta er spennandi að sjá hvað gerist. Maður sér allavega það hefur verið gaman hefur haft kannski sikkvöld litin. Er það ekki eins á litin ennþá? Já, eina sem maður þekkir á sundur er bara stærð ökumannsins. Bjarnþór er talsvert lágvaxnari heldur en Guðlaugur. Jæja, hann er komin á stað. Já, sjáum hvað hann gerir. Þessi fyrsti stallur að verða örlítið erfiðar, hann þurfti meiri hraða. Hvernig fer hann yfir þennan krefjandi stall? Já, ágætlega gert og er að miða á að fá þessi stig undir miðjan bíl. Nei, sleppur mögulega á -20 þarna. Við erum enn að bíða eftir stigum frá Finn. Tómarinn er ennþá að meta þetta, hvort hann var út braut eða hvað. Ég held að Sandurinn hafi bara fellt þessa stigu og svo bara upp Bjarnþór. Já, var næstuði komin á hliðina. Maður sér að lokabarðið er að vera erfiðara. Þetta er orðið meira frákast, en þetta á frábær akstur, 350 fyrir lengt. Þetta var fáránlega vel gert. Ekkert drama, fer vel fram á bakkanum og þetta er náttúrulega annað sem við sjáum þróast á hellu. Börðin verða vissulega erfiðari en hliðarhallarnir verða auðveldari þegar að djúpu förin byrja að myndast. Já, þá var þetta bara svona eins og lest. En það er þú kemur upp á fyrsta stallin og taka beygjuna hann uppi. Það er vandamál í þessari braut. Já. Lokabarðið er ekkert orðið eitthvað vesen. Nei, ekki ennþá, en ég hugsa alveg að 27. bíl geti verið í vesenni það. Já. En svona sögulega er það þannig á hellu, við þurfum bara að bíða og sjá hvernig það er. Já. Svo er það Marino Jónsson næstur í braut á bíl sem að ég held að sé nú bara ekki viðeigandi að segja nafnið á hér í Ríkisútvarpinu. Þetta er leigubíllinn, ef ekki að segja það frekar bara, heldur en T-orðið sem er þarna fyrir aftan. Þetta Geir er nú pínum sárudjókur að við myndum ekki kalla réttur nafni. En jú, þetta er svo sem ekki blótsýrði. Þetta er leigutíkinn, heitir þessi bíl. Já. Það er svoleiðis. Marino Jónsson að keppi sin annarri torfærukeppni. Hann náttúrulega fekk sleggjuna lánaða í hittifyrra ef mann rétt. Í Stangarhylnum, en annars er þetta nýliði. Við skulum sjá hvernig honum vegnar. Já, hann er óragur drengurinn, það er víst. Það er frægi húsbílamótorinn svokallaði í þessum bíl sem var í sleggjunni í eitt tímabil. Og nei, þetta er það sem getur gest. Fyrsta veltan kominn Marino Jónsson í Mars bílaþjónustu brautinni. Þetta var svona snirtilegt hjá honum. Mjög snirtilegt, slappi stikuna, þannig að þetta eru vantarlega bara 150 fyrir lengt, nei 120 fyrir lengt og ekkert í refsingu. Nú, Finnur Aðalbjörnsson, hann er komið með stig, hann fekk aðeins 90 stig fyrir sína tilraun, Finnur. Þannig að hann hefur verið út úr braut þarna eða hefur safnað svo svakalega refsingum. Sjáum þetta hérna aftur. Smekklega gert, fyrsta velta dagsins komin í hús. Það tók aðeins, 7 bíla. En þetta er það sem getur gest. Þegar með framdekkið hann og mikið upp á kantinn. Já, og það er það sem snýr bílnum. Hann var ekki á gjöf eða neitt en hann er bara komin í ómikinn halla og þetta er það sem reynslan gefur manni. Þegar þú ert búinn að velta svona nokkrum sinnum, þá veistu, heyrðu, bílinn má ekki halla svona mikið. Já. En þá er hér komin magnaða bíl, Too Insane. Bíl sem við sjáum á Íslandi í fyrsta skipti í fyrra, hafði verið að keppa í Noregi alveg frá 2015 og unnið þar marga titla. Þetta er nýliði, Gunnlaugur Gunnlaugsson frá Akureyri. Hann kúntvelti þessum bíl í bara fyrir viku síðan við að prófa hann. En Akureyringarnir keyptu því í liðin á núleitni, fylgjast með Gunnlaugi sinni fyrstu torfærubraut. Nei. Má ekki bakki gegnum þetta hlið. Hvað gerðist? Hann bara sprengti út eitthvað mótorvesen. Æjæjæjæjæj. Komin í gang. Það er spurning, nei, hann bara gengur ekki halvan snúning. Gunnlaugur Gunnlaugsson í tómu basli. Já, þetta er ekki gaman að sjá. Já,
þetta er ekki byrjunin sem að Gunnlaugur Gunnlaugsson vildi í sinni fyrstu keppni. Eins og ég segi, þeir eru búin að vera duglegir að prófa, kannski aðeins of duglegir, því eins og ég segi, hann tjónaði bílinn bara hansi mikið í þessari veltu hérna bara fyrir viku síðan á Akureyri. Svo bara þess að sé ekkert aðeir en bara bakka sig í stæðið þarna. Já, þeir eru væntanlega eitthvað að fara að skoða. Það er náttúrulega gamli góðu blöndungurinn er ekki lengur í torfærinu, nú þarf bara að sækja fartölvuna. Já, fartalan þeir eyðilöðu hana þegar hann já, vissulega, já, hann kútvelti með fartölun inn í bílnum og hérna, hún fór til feðra sinna. Mjög flotta myndir af því þegar bílinn er þarna í loftkvöstum og fartalan við liðir á því. Já, það er bara eins og bara hans og ríkur eða eitthvað slíkt er að fá alltaf mikið bensín. En þá er næstur í braut Sævar Benónísson frá Vestmannaeyjum, þetta er Móri. Sævar búinn að keppa á þessu bíl núna undanfarin ár og alltaf vera betri og betri. Þessi fyrsti stallur er bara að verða mjög krefjandi. Ég hugsa að þessi braut geti orðið bara ófærð hérna 100 stiga hliðið eftir nokkra bíla. Þannig að nú reynir á það fyrir þá sem eru snemma að nýta sér að vera snemma. Hvað gerir Sævar hérna? Þetta er alls ekki auðvelt þarna bara í. Þetta er bara -20 og hvítu, vel gert. Já, mögulega -40, býðum að sjá hvað dómararnir segja. Svo þarf bara standan hérna. Gerir það, er það nóg? Heldur betur, Sævar Benónísson, 350 fyrir lengt. Það var vel gert fyrir Sævari, bara mjög vel gert. Já, aftur eins og við erum að sjá aðra, er hann svolítið duglegur að taka hvítustykurnar í hliðarhallanum, skiljanlega, neðri brautarvenkingarnar. Ég er nú bara ekki viss við sjáum nokkurn einasta mann keyra þessa braut og hans taka stiku þarna, sko. Já, þannig er nú torfæran orðin í dag að það þarf bara mikið til að stoppa þessar græjur. Já. En frábærlega gert hjá Sævari og ég held að þessi keppni geti skipt svolítið í tvennt hérna því að þessi fyrsti stallur gæti orðið tómt vesen fyrir þá ökuminn sem á eftir koma. Þá er það næstur ökumaður sem að vann síðustu keppni, ríkjandi bikarmeistari. Það er Andri Már Sveinsson á kúrekanum, vann seinna bikarmótið síðustu umferðina í fyrra og tryggði sér þar með bikarmeistaratitilinn, þannig að hann kemur sjóðandi heitur hér til leiks. Spurning hvort Andri nokkar séu nokkuð ofpeppaður. Við höfum oft séð það frá Andra að svona það koma inn og einn braut þar sem er svona, það er of mikill æsingur, hann er að taka stikurnar óþörfu og svo leiðis. Það vantar kannski aðeins meiri svona yfirvegun í hans akstur. Sjáum hvað Andri gerir í Mars bílaþjónustu brautinni. Já, fjörnin étur þennan fyrsta stall. Það var vel gert. Þetta er glæsilega gert og þó -40 þarna og aftur -20 og svo -20 og fyrstu stikkunni í hliðarhallanum líka. Nú þarf hann að klára þetta á 350. Já, eins og að drekka vatn, rétt snertitekk í endalhliði, það er -10. Refsingin helmingast í endalhliði, þannig ef það færir með dekkundi miðan bíl væri það -40, þá væri það -20 í endalhliði, en þetta var vel gert hjá Andra. Það var spennandi að sjá hvað hann fær fyrir þetta. Þetta var mjög gott hjá honum. Já, ætli þetta sé ekki þrisvar sinnum -20 og svo einu sinnum -40 og svo -10. Jú, þetta verður alveg rúmlega 100 refsistig, en það er spurning. Við sjáum að Bjarn Þór trónir á toppinum hér í fyrstu brautinni, fekk 100 í mínus en fór alla leið, 250 samtals. Þá er að sjá hvað Batman gerir. Þeir feðgar ætla að mæta til leiks. Þetta er pappinn, Valli Reynisson yfirleitt kallaður, Gunnar Valgeir Reynisson. En sonur hans, þeir sem kom með krafti í torfærinu fyrra, sonur hans Gunnar Gauti Valgeirsson, hann keyrir jókerinn. En það fór sjálfskipting hjá honum í gærkvöldið, þannig að Gunnar mætir ekki til leiks. Þannig að nú er það bara Valgeir Reynisson sem heldur uppi heiðri fjölskyldunar hér í dag á Batman. Nei, spurning hvort það þurfa aðeins að stilla fjörunina þarna, sjáum hvað þetta var miklu meira drama þarna heldur en í Andra. Svolítið hár bíl, Batman. Og þá getur þetta gest. Valli Reynis kominn á toppinn, hann var duglegur á þessu í fyrra, var hann ekki veltu kóngurinn í fyrra, ef mann rétt? Jú, var það ekki ásamt einhverjum eða ekki? Jú, voruð ekki hann og Ingi Mári eða eitthvað að berast það? Jú, þetta var. Og hann ætla ekki reyna að vinna þann titil bara alveg sjálfur núna. Já. Það er alltaf þessi skemmtilegu svona aukaveljun í torfærinni. Það verður að halda, hann er einn af fáum sem á náttúrulega glæsilegt lag sig. Já, heldur betur. Ingo Veðuguð. En þeir bara rétta Batman af og
upp og áfram. En já, þessi bíl, ég skoðaði hann aðeins á sýningunni sem var haldin núna í Reiðhöllinni og hann er aðeins háreistari heldur en aðri bílar. Já. Og það er ánefa háanum hann í hliðarhallanum, endar á toppnum. Já. Þetta verði ekki mörg stig. Nú, Andri Már, hann skoraði 240 stig, þannig hann er búinn að hoppa upp í annarsætti með Þóri Þormari Pálssyni. En hér er komin Guðmundur Elíasson, hann er með beygjur á öllum fjórum og það geti hjálpað honum vel hér í þessari krefjandi fyrstu braut. Já, búið að taka hann bíl líka þvílíkt gegn í vetur. Já, komin nýr mótor og búið að vinna mikið í bílnum. Það var mjög spennandi að sjá hvað Guðmi gerir hann á. Já, sjáum að loftsýjuhúsið kemur vel upp úr húddinu á nýja mótornum. Sjáum hvað hann gerir hérna. Wow. Já, bara fer upp á tveimur hérna fyrsta barðið á ótiminni. Byrjaður að beygja að aftan, sjáu þið. Hann er að snáka sig til í brekkunni. Og þetta þýðir að hann fer upp fyrir hvítu, glæsilegur akstur hjá Guðmund Elías. Nær hann að klára þetta, rétt -20 þarna. Og svo bara upp. Já, Guðmundur Elíasson, 350 fyrir lengd. Þetta er drengur sem byrjaði að keppa í torfærinu aðeins, 17 eða 18 ára gamall. Þannig að þrátt fyrir ungan aldur er hann komið með heljarna reynslu og nýtir sér það hér og nýtir sér fjórhjólastýrið. Var þetta ekki bara besti aksturinn í þessari braut eða? Ég held það. Svei mér þá, held ég að hann sé að taka fórustuna hér. Það var mjög vel gert. Mjög vel gert. Frábær akstur og ég elska alltaf þegar að Guðmundur nær að nýta sér fjórhjólabeygjarnar því að það eru bara í nokkrum brautum sem á nær því. En þá er það næstur Jón Örn Ingileifsson. Útlagunum. Útlægin mættu til leiks. Þetta er mótor sem hann setti þennan bíl í fyrra. Jón Örn náttúrulega kom með sína endurkomu í torfæruna í fyrra. Er fyrrum Íslandsmeistari en hafði ekkert keppt í einhver 10-15 ár. Þangað til að mætti í fyrra á þessum bíl sem áður hét Heklan. Og mjög skemmtilega mótor í þessum bíl því að þessi mótor er bara einhver 1000 hestöfl og þarf ekkert nýtróð en eitt svoleiðis. Hann er bara 1000 úr kassanum og það auðveldar svona að þurfa ekki að vera að mappa fyrir nýtró og annað. Já, ekkert þess en held að sé bara með þess að sko bara 98 óttana. Já, það er ekkert reiskasi en eitt slíkt. Það eru flestir að keyra á rándýru, svokölluðu reiskasi. Þetta verður spennandi að sjá. Það með þess að búið að þrífa útlagan. Já, hann mætti drullugur á sýninguna. Þetta er torfæribíl, hann á ekkert að vera hreinn. Sjáum hvað Jón gerir. Já, þessi fyrsti stallur ekkert að vera neitt sérstaklega erfiður hérna. Verður að taka stikun á -20. Og kemur skakkur yfir hérna. Þetta geti þurft bakk. Nei, hann ætlar ekki að bakka. Nú þarf hann að taka stikuna og bakka. Þetta var dýrt. Það er nokkuð fastur þarna. Já. Já. Það var hann að bíl sem hann er lipur eitthvað meginn. Og nei, við sjáum það núna. Þessi lokastallur er að verða ókleifur hér hægt og rólega þegar að útlægin rífur af sér yfirbygginguna hér. Guðmundur Elíasson sem fór hér undan skoraði 250 stig úr brautinni þannig að hann jafnar bara Bjarnþór á toppnum með 100 refsistig hér í fyrstu braut. Þetta var pínu skrítið að sjá. Ég held að þetta loka bara, þeir eru búin að vera að rúla það tiltölulega auðveldlega. Já, en það er að byrja að vera erfiðara núna. Ég held að væri frekar hann að fyrsta. En, já. Gaman að sjá hvernig þessar brautir þróast. Já, og þetta er það sem við sjáum svo oft á hellu. Að börðin, klappirnar, náttúrulega klappirnar sjálfar færast ekki neitt, en sandurinn mokast undan þeim. Sjáum þetta hérna aftur. Nú held ég að ökuminn þurfa bara að byrja að fara svolítið vinstra megin í þetta. Ég held að hægri leiðin er byrjað að vera ókleif og þetta er náttúrulega sem ökuminn græða líka á að fara síðar í brautirnar að þeir sjá hvernig brautin þróast. Já.
Og næstur í braut ökumaðurinn sem svo stóð sig með stakri príði hér í fyrra. Það Páll Skjóldal Jónsson á rollunni. Og hann búinn að gera svona smávægilega breytingar á bílnum í vetur. Já, hann ætlar að gera bílinn þannig að hann passar í hann. Já, búinn að breyta öllu veltibúri og framvenda á öðru, þannig að bæði sér hann betur út og eins og segir, passar betur í hann. Og það náttúrulega númer 1 og 3 í torfærunni að líða vel í bílnum. En Páll náði 3. sæti hér í fyrra, hvað gerir hann hér? Dreipur á í 100 stiga barðinu, þetta -10 fyrir stoppið. Ekki byrjað það vel. En maður sér bara hvernig fjöruninn að... Nei, það brotin framöksull. Þetta 100 stig, -10, þetta verður bara 90 stig. Þetta bara skaftið sjálft? Þetta bara vinstri framöksull? Ég held að sé bara hann ekkert að taka á að framann. Ekki byrjar 2025 vel hjá Páli. Nei. En þetta var nú ekki stóra höggið. Sjáu hvað gerist. Þetta gerist í barðinum, maður sér hann, það vissulega dautt á bílnum, það erfitt að meta það. En út að hann lendir ekki átækjút að það dautt á bílnum, ég held að þetta gerist bara í barðinu, þetta bara drifkúlan sjálf. En ég búið að setja nýja öxla, sem aföxla hérna bíl. Já, það var ólíklegt að séu þeir, en ég held að sé það frekar skaftið bara. Ég hugsa það, sé bara skaftið frá millikassa í framdrif. Hann var sérst hvorki að taka á hægri nýja vinstra framann, en það var ekki brotin öxull. Jón Örn skoraði aðeins 130 stig. Hann þá dæmdur út úr braut þarna, eða tók hann svona svakalega mikið af refsingum? Tók hann ekki bara mikið af refsingum, mér sýndist það. Já. Vítum við, það aðalmaðurinn næst? Já. Það heldur betur, það Gísli Gunnar Jónsson. Hann vann 5 Íslandsmeistaratitla í röð, eitthvað sem að engum hefur tekist í sögu torfærunnar. Gísli Gunnar, langbesti ökumaður á pappírum í torfærunni. Hvað var það fjölda titla og fjölda sigra? Maðurinn hefur mætt í, já, vel rúmlega 100 keppnir eða eitthvað svona það bil 100 keppnir. En Gísli hefur unnið 34 af þeim. Í 1/3 af keppnum sem mætir í þá vinnur hann. Já. Og búinn að vera að keppa frá, já, það bil 1990. Vissulega hættan þarna 2002 og hefur verið að keppa svona af og til síðan þá. Hvað gerir Gísli Gunnar Jónsson? Hann keyrir ennþá sama bíl, þetta sterinn, þetta gamla kókumjólkin. Og sjáu þetta, hann ekki með ofurbeigurnar en honum alveg sama. Hann spila bara gjöfina. Gæti þurft bakkið hérna, gerir það. Bakkar bara bíllengd eins og í gamla daga. Rétt tekur stikurna, þetta það samtal 60 þarna, 40 fyrir bakki og 20 fyrir stiku, önnur 20 þarna, en kemst hann upp? Hvaða leið fer hann? Gísli G. Já, nei! Endar á kviðnum þarna og spurning hvort hann braut eitthvað í drifras þarna, ég tók ekki eftir því, getum séð það í endursýningu. En þetta náttúrulega þyngsti bíllinn í torfærunni og ekki með svona nýmóðins 1000 hestafla mótor og maður sá það alveg þarna, hann vantaði meiri ferð. Þyngsti bíllinn, voru þeir ekki að vikta hann, ekki bara rétt 14 kilo? Nú ok, þá hann ekki þyngsti, það náttúrulega draumurinn á eftir að koma, ætla hann sé ekki þyngsti. Já. Sjáum þetta hérna, sjáum hvort hann taki á framhjólum þarna þegar hann lendir. Erfitt að sjá það þarna út af reikinu. En Gísli G, hann hefur greinilega engu gleymt, vantaði bara öllítið meira afl þarna því að fjöruninn ádalveg þetta barð. Það þurfti bara að stökkva upp á kantinn. Það svona ótrúlegt á þessum bíl, þetta Þetta tækni frá 1997. Ég segi þetta baukur við hliðin á þessum bílum sem að keppa þarna, sko. Ángríns, þessi bíl hefur verið óbreyttur síðan 1997. Jú, hann hefur létt hann aðeins, tók afturöndan af honum hérna 2001 og eitthvað svo leiðis, en annars þessi bíl smíðaður 97 og það ennþá sami mótor og allt. Já. Þetta stórmagnað. Já, þetta bíl samt, sko. En svo skrítið eins og með hennar bíl. Það eru eiginlega allir hinni bílarnir flottar en þessi.
En að þú myndir vilja fá að eiga eitt bíl. Já, það ég ætla nú. Maður myndir vilja fá að eiga þennan. Ég ætla að vera ósámálaður með að hinnir séu flottari. Þetta bara góðsanakendur bíl og bílstjóri og það það sem gerir hann flottan. En jú, hann háreistur og svona gamaldags. Já. En dótið í hinnum bílunum, sko, það margir með drifrásinn þarna sem kostar meira en þessi bíl, sko. Já, bara drifrásinn. Bara að þú tekur bara sjálfskiptingu millikassa og öxla. Að það dýrara heldur en þessi bíl að standa í hjólið. Já. Gísli er að fara ótrúlegu bílstjóri. Heldur betur, skorar 130 stig hérna þráttur að fara ekki alla leið. Ég held að það sé besta skor fyrir ökumann sem hefur ekki farið upp á bakkan. Og þar mitt, það vantaði bara auka 200 hestöfl eða svo út af því að fjörunin átt þetta alveg. En þá það Íslandsmeistarinn frá því fyrra Ingvar Jóhannesson. Búinn að mála grindina hvíta, var svartur í fyrra en heldur sér ennþá í rauðalitin. En það ekkert rásnúmer 27 kjaftaði í ár, það rásnúmer 1 á Íslandsmeistarann. Það er gaman að sjá Ingvar fara þetta. Hann vann þessa keppni í fyrra, eina keppnin sem hann vann í fyrra en náði að tryggja sér titilinn þrátt fyrir það. Já. Ingvar í Mars bílaþjónustubrautinni. Já, gerir þetta vel. Hvernig fer hann fram á stallinum hérna? Já, mun þurfa að snerta stikkuna. Svo þarf að standa hann hér. Gerir þetta vel. Gríðarlega vel Íslandsmeistarinn. Kom með nýjan mótor í þennan bíl. Var þó eitthvað hyggstandi þarna. Og upp á fer hann eða hvað? Já, klóra sér upp á. Hann komst ekkert upp á kantinn en hann vildi upp og ég gaf nýja mótornum og 350 fyrir lengt. Sjáðu hvað þú horfir á Ingvar keyra eins og þessa braut. Hvað hann þekkir orðið bílinn sinn vel. Já, hann vissi nákvæmlega hvar hann myndi velta þarna á punktunum. Og sjáuði þetta, hann fór bara jafn hátt í brekkuna á Gísli en út að hann lendir bara í QF, hann treystir drifrásinni, treystir mótornum, svo bara beygir vinstri hægri og klóra sér upp á. Það var vel gert. Skemmtilegt þjónahorn. Já, næstur í braut hérna Atli Emil á Raptornum. Rosalega flotta bíl. Það er gaman að sjá Atla. Já, mjög skemmtilegur bíl hjá Atla Emil og hann nú fyrrum Noregsmeistari og Norðurlandameistari. Aldrei voruð Íslandsmeistari? Nei, það vantar ennþá. Íslandsmeistaratitilinn kemur hann árið 2025. Það verður fínt að byrja hér á 350 fyrir lengt. Ingvar Jóhannesson, hann jafnar þá aftur. Þeir eru 3 jafnir á toppnum núna. Bjarnþór, Guðmundur Elíasson og Íslandsmeistarin Ingvar Jóhannesson. Ætlar Atli að komast í þann hóp. Gerir þetta vel í fyrsta stallinum, gefur honum aðeins inn, þannig að frammendin rauninu prjóni svolítið. Nær hann þessari beygju enn og aftur. Þeir hafa bara ekki náð að gera við þessa bílum frá því í fyrra. Þetta gerist í öllum brautum í fyrra. Leið og Atli fór í hallan að þá drefst á bílnum. Sjáum Atlason, hann hugsaði að sleppa við refsingu þarna. Aðeins, bara -20. Ekki refsing þarna. Já, mögulega slapp þarna. Já, loka barðið. Eins og að drekka vatn. Við vorum að tala um að þetta er ófært og að þeir þurft að byrja að fara vinstra megin. Það Atli segir bara nei við því. Það var bara ekkert mál hjá Atla. Ekki Atli bara að fara á toppinn að það? Var þetta ekki... Já, það spurning. Hann náttúrulega tekur stikurnar þarna en það var ekkert bakk. Nei. Ég hugsa að þetta verði þarna bara eitthvað í kringum 100 refsistíginn. Já. Þeir eru nokkur að dansa hann bara 250 stígunum. Þetta næstur Sigurður á Draumnum. Heldur betur. Þannig að datt einn brautarsmaður.
Draumurinn mættur aftur til leiks. Þetta er bíl sem að Gestur Ingólfsson hefur verið að keppa á undanfarin ár og hann er aftur komin í Coca-Cola litina. Þessi bíl hefur nú alltaf verið hvítur en var merktur Coca-Cola hér fyrir einhverjum 27 árum síðan þegar Einar Gunnlaugsson mætti á þessum bíl nýjum árið 1997. En eins og við heyrðum hérna kemur frá Víki Mýrdal, þetta er nýliði í torfærunni, Sigurður Gýmir. Hvað gerir hann hér? Þetta er mögulega þyngsti bílinn í torfærunni. Var smíðaður á sama tíma og Gísli endurbætti Steran sem þá hét Kókomjólkin, þannig að þessi bílar eru jafn gamlir. Stór big block mótor í þessum bíl. Og hér er Sigurður að drepa á í hliðarhallanum. Já, hann er nú eiginlega alltaf komin í hliðarhallan. En já, Draumurinn orðinn fagur rauður. Mætti segja að heimasættan sé búin að bæta svolítið á sig. Já. Þessi bíl örugglega ásamt ótemjunni, allir þeir sé ekki þyngstir. Já, er ótemjun svolítið þung út af afturstýrinu. Já. Hérna bakkar Sigurður, hann bara hægt að leiki þessari braut. Já, mér sýnist það. Mér finnst hann nú alltaf leiðilegt, heyrðu, já, hann er óragur hérna niður. Þarna held ég að Sigurður hefði átt bara að taka mikið af refsingum og bara reyna að fara eins langt og hægt er. Bara upp á að fá reynsluna. Já, allan daginn. Það er líka verið gaman. Þá er það eitt rauðhærður mættur. Heldur betur, margfaldur Íslandsmeistari í götubílaflokki, Ragnar Skúlason. Réttis og Gísli Gunnar Jónsson, þá á hann 60 ára afmæli í ár, alveg eins og torfaran. Já, já. Það eru þessar góðsagnir sem að eru þetta allar með sama afmælisdag. Gaman að sjá þennan bíl fara. Þeir dróðu hann bara út úr bílskútum held ég páskana. Mjallhvíti. Já, og Mjallhvítin, þeir eru búin að reyna að gera hann aðeins fallegri svona framendan, komið gamli góði frambóginn þarna, milli framdempara. Já. Það verður gaman að sjá hvað Ragnar Skúlason gerir. Og eins og við heyrum hérna Sigurður Gýmir í sinni fyrstu keppni með 110 stig. Hvað gerir Ragnar? Nei, ekki byrjar það vel. Það eru bara 90 stig. Það verður eitthvað klaufaskapur. Hér í Mars bílaþjónustu brautinni í Sindra torfærunni. Það er eitthvað bílað. Já, ég held að hann bara hafi ekki farið nú hratt í þetta. Sýndist hann ekki snúa öllum hjólunum hana. En þá er það næstur í brautina Ingi Már Björnsson og tökum eftir fjörunarkerfið aftan. Hann er komin í það sama og Geirivert byrjaði með og Andri með núna, það er sjálfstæð fjöruna aftan. Þessi bíl var að hásingu í fyrra. Já. En það var mjög gaman að sjá hann að bíl í braut. Já, þetta hefur virkað mjög vel hjá Andra. Við sáum hann vinna keppni á sínu fyrsta tímabili í fyrra. Nei, öðru tímabili segi ég. Já. Já, Ingi Már. Ég hef alltaf gaman að því að segja heimsbikarmeistar árið 1997. Gömul kempa sem að koma aftur í torfæruna fyrir nokkrum árum síðan á bombunni. Og þetta er hann að gera vel. Snerti stikuna ofanveginn í hliðinu þarna. En þetta er orðið frákast þarna. En það er lágur þyngdarpunktur þarna, endar ekki á toppnum. Bara komna 2 veltur í Sindra torfæruna hér í fyrstu braut. Og þetta er svo dýrt. Það er þessi 100 stiga munur þarna. Að fara upp eða ekki. Lendir svo illa þegar hann fer þarna fyrst upp. Nær honum ekki almennilega á stað eftir það. Já, líka það var komið smá spor þarna í síðasta hliði fyrir lokabarðið. Sjá, það lendir svo leiðilega hana. Já. Út að hann er í hálfkerfum loftköstum þarna við að reyna að byggja upp hraðan fyrir barðið. Það er það sem að setur hann í pínu ójafnvægi. Og hér er svo hinn tvíburinn, það er Olsen. Við sáum Olsen áðan hjá Bjarnþóri og Bjarnþóri er ennþá að toppnum hérna, vissulega með Guðmund Elíassyni og Ingvari Jóhannesinni. En Guðlaugur Sindri Helgason er þó reynslu meiri ökumaðurinn í Olsen liðinu en honum hefur ekki tekist að vinna á nýju bílunum. Bjarnþór hefur unnið, vann hann ekki 2 keppnir í fyrra. Nú er það ekki.
En Guðlaugur Sindri mætti fyrst hér á Hellu 17 ára gamall meðan 10 daga gamall bílpróf. Það eru komin ansi mörg tungl síðan. Gulli Galdur. Þessi litla gjöf þarna, bara upp á kantunum, þannig sett hann þarna. Já, hann er að reyna að finna sporið og þetta gera hann vel. Fer hann upp fyrir? Rétt snertir. Aftur mögulega snertir aðeins þarna. Og upp á, nei! Já. Og bjarga sér, nei. Hann leifur hann bara rúlla, ég held að það sé sniðugt hjá honum að leifa bílum bara rúlla. Það er yfirleitt vestu velturnar þegar ökumenn reyna að bjarga sér. En það er ekki tjón að fara svona á toppinn, það er bara óþægilegt, það er svona í mannlegu eðli að vilja ekki velta. Já, samt eiginlega ekki óþægilegt heldur, það er bara stemning við það. Nefnum að þetta var pínu fúll. Sem er mjög mikið fúll. Þetta er orðið ansi krefjandi þetta loka bara, þetta er bara klassísk Sindratorfara, þetta verður verra. Já. Þriðja velta dagsins, hér að líta dagsins ljós í fyrstu braut. Já. Nú, Ingimar Björnsson skoraði aðeins 130 stig, þannig að það er komin þessi 100 stiga munur. Ég hefði samt sko, já þeir töluðum að það verið komin í lit. Já, afturendurinn komin í lit. Já. þeir voru að spara málinguna. Já, greinilega. Það verið gaman að sjá þá bara, setja það í alveg liti og sitt hvort litin. Já, allavega svona kannski hafa toppinn í mismunandi lit. Það væri hægt að greina það í sundur. Eða það væri ennþá sama útlit á þeim, en væri hægt að greina það í sundur svona fyrir okkur sem að heima sitjum. Já. En það er búið að skella Olsen á dekkin og Guðlaugur mun væntanlega bara að keyra í burtu. Það er náttúrulega þegar að bílar liggja lengi á toppnum fyrir olían öll úr mótornum eða er komin þá efst í heddin eða eitthvað, þannig að það er kannski ekkert sniðugt að setja það í gang. Kannski ekki alveg strax allavega. Hann er að draga hann í burtu. Já, hann vill ekki setja hann í gang strax, vill ekki skemma mótor. Þá er það næstur í braut ökumaður sem ég er mjög spenntur að fylgjast með í ár, Grímur Helgusson á Brjálu 2. Hann er búinn að vera beturbæta þann bíl meira og meira bara með hverju mínútunni sem líður og er Brjála 2 væntanlega orðin bara besti bílinn í torfærunni, er ekki alveg óvægt að segja það? Já, ég veit svona alltaf það. Allavega svona ef maður horfir á búnaðinn sem í honum er. Já. En Grímur náttúrulega tiltölulega nýbyrjar í torfærunni og ég er næstum því aldursforsetinn. Er það ekki eða? Það gæti verið, hann sér hreinlega, hann er með þeim eldri. Já. Hann er ekki tvítugur allan, við getum staðfest það. Þannig að það er bara eins og í öðru sporti að þá tekur hann aðeins lengri tíma að bara venja sportinu. En hann talar um það að í ár verður árið. Svo er hann náttúrulega með annan bíl í smíðum líka sem á að verða bara einhver fullkomnasti torfærubíl landsins. Það er verið að smíða hann út í Ameríku. Já, hann er bara með verkfræðinga í því. Já. En búinn að breyta Brjálu svolítið, þetta er gamla ljónið en er orðið svolítið óþekkjanlegt núna, búið að breyta veltibúri og öðru þannig að hann sjáu betur út. Það er orðið á svo stórum dekkjum, það er eins og hann sé alltaf hátt undir hann. Já. Grímur kominn á þessi stærri dekk eins og Finnur er á. Já, hvað gerir hann í Mars bílaþjónustubrautinni? Sýndist hann taka óþarfa 20 og þannig bara í fyrsta hliði. Smá frett í mótornum en ekkert sem er að hægja á honum. Og vel fram að stallinum en tekur hvítu undir miðan bíl. Mínus 40 á henni. En er lokabarðið orðið ókleift. Grímur er næst síðasti bíl í þessa braut í sérubunaflokknum. Þyrft að gefa inn mikið fyrr. Þetta er bara klaufalegt, mjög klaufalegt. Hann var aldrei að fara upp úr þessu. Það er það 4. velta dagsins. Já, hann hefði þurft að... Já, við sáum bara alla aðra. Þeir voru byrjaðir að gefa í hliðinu þarna fyrir neðan. Já. Grímur gefur í bara þegar hann er undir barðinu og það var auðvitað aldrei að fara enda öðruvísi en svona. En fínt að byrja þetta þægilegum kottnís.
Og samt eins og væri pínu hyggstjón. Já, það ekki? Fannst það ekki? Jú, örlítið. Maður átt að sig ekki alveg á því hérna í Reykjavík. Nei. Best að vera á staðnum, í sólinni á Hellu. Það aldrei hefnir með veður. Heldur betur. Og samt ennþá sko raki í sandinum, þannig að það er svo sem aldrei ryk þarna í vikrinum. Hér komin annar ökumaður sem ég er mjög spenntur að fylgjast með í ár. Það Jón Vilberg Gunnarsson, margfaldur Íslandsmeistari í sérubúnum gödubílaflokki, en mætti á þessum Lightfoot bíl hér fyrir, það er sannlega komið 4-5 ár síðan fyrst. Hefur lítið keppt á honum, er náttúrulega nú búinn að vera endur smíðan frá grunni. En Lightfoot upprunalega bílinn kom frá Noregi, var mjög sigursætt bíl þar í landi, en þetta er nýsmíðaður bíl. En er það ekki bara nafnið? Jú, þetta er nýsmíðaður bíl. Já, ég segi það. Það er vissulega held ég að noti kramið, hann notar mótor og annað. En annars er þetta nýsmíðað tæki, notar vissulega svipaði yfirbyggingu, þetta er ennþá sama útlit. En bílinn er miklu lægri, breiðari. Jón Vilberg, hann hefur margoft sannað það að hann er frábær torfæruökumaður. Faðir hans Gunnar Pálmi, einn þeirra besti á landinu. Og þetta er eins og að drekka vatn hérna. Stór mótor í þessum bíl, þannig að við heyrum að það er ekki mikill snúningur á honum, en hér er hann alltaf neðarlega og fer á hliðina eða hvað. Nei, lárþyngdapunktur hér og hérna ætti hann að fara vel yfir hvítu stikuna, gera það þó ekki. Hann er snertur hennar, það var ekki mikið. Grímur Helgusson skoraði 150 stig, hann var góður á stikunum, Grímur, en fór ekki upp. Heyrðu, hann prjónar hann bara upp á, en kemst ekki upp á þetta barðorðið, nánast ókleift. En þetta hafði geta verið fyrsta sætið fyrir Jón Vilberg hérna, hafði hann farið upp á. Hann prjónaði bara hann í bakkunni. Og samt, þú heyrir, engin snúningur á mótor. Þetta er bara gríðarlega mikið tóg í þessum mótor. Já. Því að hann vantar ekki aflið. Vantar samt að fá hann til að trakka hans betur á framan eitthvað. Já, það er svo sem fínt að koma prjónandi í börðin, því að þá stekkur hann upp á ef hann fjadrar bara að aftan. En þetta eru þá bara einhver 240 fyrir lengt og vantarlega eitthvað í kringum 100 refsistig. Eins og segir Grímur Helgusson með 150 stig, það er besta skor þeirra sem komist ekki upp. Guðlaugur Sindri þarna sömuleiðis með 150. En að vonbrigði er hvað Finnur fá stigið þessari braut, er það ekki Bragi? Er hann ekki, hvað fara? Jú. 90? Það er, þeir hafa dæmt hann út úr braut þarna þegar hann fór út að hann var komin nánast fram hjá hliðinu og svo bakkar hann á borðan líka. Þá er það sérubúni göttubílaflokkurinn. Fyrstur þar af 3 bílum er Finnur Bárðarsson. Við sjáum að þetta er ekki afkastamikil dekk. Það eru rauninni bara þessi 2 hlutir sem munur á þessum flokkum. Það eru dekkin og beygjurnar. Þessi dekk kosta svipa mikið á þessu dekkin en endast mun betur, þetta eru mun sterkari dekk. Og svo náttúrulega ofurbeygjurnar, þessar framhásingar sem eru að nota með ofurbeyjunum, þetta er að kosta þá það bil milljón. Já, rúmlega það sennilega, þegar það komnir ofuröxlar í þetta á allur pakkin. Gaman að sjá hvað er komast þarna á sérútbúnum göttubílunum. Já, ég ætla að leiða mér efast það að þeir komist hér alla leið með að síðustu sérubúni bílarnir gerðu það ekki. Nei, ég held að það þurfa að vera ansi naskur allan til þess. En hérna ætti það að vera Bjarki Reynisson sem mun fara síðastur í þessa braut sem ætti að taka sigurinn, langar reynslu með stökumæðurinn í þessum flokki. En Finnur er búinn að vera að sækja sér veðrið, keppti allt tímabilið í fyrra. Og kletturinn kominn í nýjan lit í ár. En hér fer framendin niður, vantar gripið. Hér er hann væntanlega bara út úr braut. Ef ég væri hann myndi ég allavega ekki reyna við þetta. Og það er svolítið sem við sáum í fyrra með þennan flokka. Þetta var endað alltaf í einhverjum svona stigaleik þar sem að ökumenn voru að græða á því að fara ekki langt í brautunum sem er náttúrulega allt mjög öfugsnúið. Já. Og svo náttúrulega er þetta ennþá verra hér á Hellu því að með réttu ættu þeir að fara fyrstir í brautunar því að þá er brautin auðveldari. Já. Akkurat. Í talnum í mýrinni. Já. Síðustu brautinni. Nei, svo þessi braut hérna þeir eiga ekki. Já, ég var allavega mjög hissa að þeir færu eitthvað. Spurning hvað Bjarki gerir, hann er nú líka búinn að setja nýja sjálfskiptingu í bílinn og búinn að vera betur bæta. En svo er náttúrulega Sævar Páll Stefánsson næstur í braut. Sævar að keppi í sinni annari keppni
mætti á þessari eðal Suzuki bifreið í fyrra. Er þetta ekki gamli Úlfurinn? Þetta er gamli Úlfurinn. Óskar var ótrúlegur á þessum bíl. Heldur betur. Þessum 8 áður. Óskar smíðaði þennan bíl ásamt sínu liði og keppti í nokkur ára á honum. Þá aðalega í götubílaflokknum. Núna er götubílaflokkurinn bara hættur í torfærunni, allavega í bili. Erum núna bara með sérbúinn götubílaflokk. Já. Sævar Óragur hér. Kannski full lár gír í þessum bíl, hann er að snúa mótornum svolítið mikið. Og svo bara kera fram á að hætta. Þetta held ég að verði svolítið sagan í þessum flokki í dag. En þetta er góð leið inn í torfæruna þessi flokkur. Þetta eru örlítið ódýrari bílar. Þá er þetta bara síðasti bíl í þessari braut. Heldur betur. Bjarki Reynisson mun fara síðastur í Mars bílaþjónustu brautina áður en við förum yfir í Monster brautina sem er braut nr. 2. Og svo verður gert hádegishlé eftir braut 2 hér í Sindratorfærunni. En við verum að sjálfsögðu í beinni útsendingu hér á RÚV í allan dag. En þetta er búið að ganga eins og sögu hérna, klukkan ekki orðin 11. Með við 27 bíla, hvað gerir Bjarki? Er ekki bara 4 veltur eða? 4 veltur komnar í hús. Bjarki er eins og að drekka vatn fyrir kempuna. Hann vann þessa keppni, var stigahæstur allra árið 2015. En það er saman på tengnum hér, bara að fara fram á og hætta. En er ekki... Mér sýnist hann eitthvað að vera tjónaður hann að vinstar fram, hann er bara brotin öxull eða eitthvað. Það komst að því kannski í næstu braut ef eitthvað bjátar á, en jú, þetta eru bara svipaði stigafjöldi á alla götubíluna, 70 til 50 stig. Þegar við farum okkur yfir í Monster brautina, en það er Bjarnþór Elíasson ásamt Guðmundi Elíasinni og Ingvar Jóhannesinni sem að leiða Sindratorfæruna hér eftir fyrstu braut. Sjáum allt það helsta úr fyrstu brautinni. Þór Þormar byrjaði þetta á stakri snild, hérna flaug upp fyrstur í brautina, nýtti sig það að barðið var ennþá tildulega greiðfært en tók enga sjansa og botnaði Þór. Þá var komið Eðvaldi Orra að gera slítið sama, en það er eins og vantaði bara afl hérna. Er hann á nýtrós eða hvað er að? Ekki fór hann upp. Daniel Gunnar fór næstur. Hér var hann bara ragur, hann hafði aflið en gaf hann bara ekki alveg inn og fyrir vikið enda næstum því á toppnum. En bjargaði sig frá þessu, fann bakkirinn í takatíð. Þá var það í sinni annari torfærukeppni Jón Arnar Jónsson á Venom. Hann var í tómum basli hérna framan af. Fór ekki langt. En er ennþá að finna sig í torfærunni. Og svo var hamagangur hjá Finni Aðalbissinni og hér fekk hann ekki mörg stig. Finnur aðeins að skora 90 stig í þessari fyrstu braut 2025 tímabilsins. Hann fór vissulega alla leið, en var dæmdur út úr braut þarna fyrir, já nema hann hafi fengið þarna rúmlega 200 ressustig sem er líka möguleiki. Þá var komið Bjarnþór Elíasinni, hann gerði þetta frábærlega hér í hliðarallanum, vissulega snertan stigurnar, en svo bara botnaði hann Olsen. Og það endaði svona 350 í miðjun á endahliðinu. Og þá er það leigutíkinn, Marino í sinni annari keppni, hann ætlaði ekki að snerta hvítustigurna og það endaði svona fyrsta velta dagsins. Skemmtilegur bíl, við erum að sjá þennan bíl í fyrsta skipti í torfærunni, þó að grindin sjálf var smíðuð fyrir löngu síðan. Og svo var tómt vesen á nýleganum Gunnlaugi Gunnlaugsinni, hann er með reynslu úr spyrnugreinunum, en það er spurning hvort hann hefði bara gefið honum of mikið gas hér. Spurning hvað hann gerir í annari braut. Þá var það Móri, Sævar Bennísson, hann botnaði Móra og fekk að verðlaunum 350 fyrir lengd og situr í 7. sæti í þessari keppni, aðeins 40 stigum eftir fyrsta sætinu. Þá er það sigurvegarinn frá síðustu umferðinni í fyrra, Andri Kúreki, upp á fór hann 350. Kúrekina fjadra vel hérna, sá hann, það var ekki drama, öll 4 hjólin voru á jörðinni bara allan tíman. Batman, svolítið háreistur bíl og enda á toppnum, önnur velta dagsins.
Þá það Guðmundur Elíasson, hann nýtti sér fjórhjólastýrið á snildarlegan hátt og skoraði 250 stig, þannig að hann jafn í fyrsta setinu með Bjartur Elíasinni. Og þá það útlægin Jón Örn Ingilefsson, hann reyndi hvað hann gat en ekki fór hann upp á, þarna var barðið byrjað að vera erfiðara, útlægin var að rífa af sér yfirbygginguna, slíkt aflið í þessari bifreið. Páll Jónsson, 2025 byrjar hræðilega. Braut framdrif strax í fyrsta barði og skorar bara tæplega 100 stig hér. Gísli Gunnar Jónsson, hann hafði engu gleymt, var búinn að keyra snildarlega, vantaði bara öllítið meira afl hérna. Fjörunni nátt barðið en vantaði meiri hraða. Sigursælasti ökumaður í torfærunni að sína af hverju það hefur engu gleymt, tæplega 60 ára gamall Ingvar Jóhannesson, ríkjandi Íslandsmeistari. Hann sýndi öllum af hverju hann Íslandsmeistari því að hann fór ekki upp á bakkann, hann bara keyrði upp á. Þrátt fyrir aðeins framdekkin voru þarna komin upp á, frábær akstur og Íslandsmeistarin hann ætlar að verja titilin í ár, eitthvað sem að ökumenn hafa ekki náð undanfarin ár. Atli Jamil lenti að drepa á snemma í brautinni en náði að rífa sig þarna upp og í 7. setinu með 210 stig. Þá var komið að draumnum nýliði í torfærunni Sigurður Gýmir frá Víki Mýrdal. Hann var í tómi basli þarna að drapa á og hætti. Ragnar Skúlason, það byrjar ekki vel hjá honum. Jú, var þetta brotinn aftur öxull mögulega þarna sem hann var að spóla. Þá var það bomban hjá Inga Má. Hann reyndi hvað hann gat með nýju afturfjörunina en ekki fór hann upp á. Olsen fór upp, Guðlaugur Sindri á Olsen, hann ætlaði að gera slítið sama en náði því ekki. Endað á toppnum, þriðja velta dagsins. Og klaufalegur akstur hjá Grími Helgusinni endaði á einum kollni sanna, vandaði meiri hraða. En Jón Vilberg næstum því upp hérna, hann var síðasti bíl í sigurbúnaflokknum í þessa braut og var næstu því komin upp. Og í sigurbúnum göttubílunum þá voru allir á sama prógrammi, fara bara yfir öxlina og hætta. Þannig að lítum til þrif þar. Þar var fyrstur Finnur Barðarsson, svo það hér Sævar Páll. Og Bjarki Reynisson fór svo síðastur í brautina. Já. Var þetta ekki bara spennandi fyrsta braut? Heldur betur og sjáum stöðuna hér eftir Mars bílaþjónustubrautina þegar við förum í Monsterbrautina hér í Sindratorfærunni. Þeir eru 3 á toppnum en þetta er svona, skiptir svolítið í tvennt þarna. Þetta er Atli Jamil, þetta eru topp 7 þarna og svo er alveg 60 stig niður í þá bestu sem ekki kláruðu raunin. Þetta eru topp 7 sem kláruðu og restinn fór þetta ekki á 350. Vissulega fór Finnur Aðalbjörnsson alla leið en skoraði aðeins 90 stig eins og við sjáum. En þetta ekki svona svipað og við maður svona hefði svo sem geta stilt þessu upp? Jú, heldur betur. Hérna sjáum við braut 2, mjög löng braut. Hérna verður aksturstíminn langur og þetta eru 3 erfiðar hindranir sem verða í þessari braut og fyrstur í hana verður nýliðinn Jón Arnar Jónsson á Venom. Allavega að horfa á hana verðist hún hérðan í sjónvarpinu verðist hún vera mjög löng. Já, en svo er ég ekki viss með þetta lokabarð. Ég held að þetta verði greiðfært, þetta lítur þannig út hér en maður áttar sér náttúrulega ekkert á brattanum á þessum ljósmyndum. Nei. Og hér er ekki mættur Jón Arnar, heldur Finnur Aðalbjörnsson. Jón Arnar átti að vera fyrstur, það er greinlega vesen á Venom. Og Finnur, hann getur nýtt sér það hér að vera fyrstur í braut. Við sáum að Þór Þormar nýtti sér það áðan, situr í 4. seti, fylgist með Finni. Fór vel upp fyrsta bakkan hann, svo kemur þessi langi hliðarhalli og önnur svona klöpp. Þetta gerir Finnur vel. Þessi klöpp þarna fyrir þennan hliðarhalla gæti orðið krefjandi þegar hann líður á. Svo er ég spenntur að sjá hvernig þessi hindrun hérna fyrir lokabarðið verður. Þetta svo hann að fara hérna nær okkur og upp lokabarðið. Já, hann vantar ekki aflið en kannski aðeins svo mikið afl. Svo er uppeyjað þarna og svo aftur uppeyjað niðri. Finnur er bara að gera þetta lista vel. Hittir á miðjuna þessu hliði og þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur. Allavega með aflið og hægri fótinn sem að Finnur er með. Já. Hafa alveg frjálst val þarna niðri. Og svo bara upp Finnur. Nei!
fer upp á afturhjólinn í gegn og svo mun hann vantarlega rúlla niður eða hvað? Nei, hann er fastur á brúninni, maður. Það er ekkert verið gott að fara hallarlega. Nei, í hörðu klöppunum þarna, en ég veit ekki hvað er örugt í þessu. Er ekki best fyrir Finn að vera bara inn í bílnum? Ég myndi ekki þora að losa mig úr beltunum í þessari stöðu. Nei, ég held að þetta loka bara er þó nokkuð langt og þú þarft að vera algjörlega ósmeykur að gefa þarna, sko. Það þýðir ekki að vera á okkur hálfreikjöf, sko. En þarna sáum við að Finnur var í botgjöfin, síðan var hann í gjöf líka í loftinu og það er rauninni það sem að setur hann. Það er gaman að sjá endursýningu af þessu. Já. Hann er alveg ábrúnt. Já, eins og ég segi, ég held að þeir vilja bara hafa hann í bílnum og rétta bílinn af með skotpúmiliftara. Sjáum þetta hérna aftur. Þannig, þetta er bara frákast á framvöxulinn. Þetta verður áhugavert loka barð hérna. En Finnur var búinn að keyra mjög vel framan af. Já, bara eins og hann var að keyra Laugaveginn, sko. En svo verður líka áhugavert að sjá hvernig stallarnir hann. Þetta er alveg 2 stallar, hvernig þeir þróast. Verða þeir erfiðar eða verður þetta, þú veist, við sáum fyrsta stallinu í fyrstu brautinni, hann varð ekki erfiðari þó við kannski byggumst við því. Já, maður held að samt á 5. og 7. bíl, það myndi verða erfiðari, en það var það ekki. Nei, þannig að það er spurning hvað gerist hér, hvort að það sama verið. Sjáum þetta, sjónarhörn hérna. Finnur pollrólegur inn í bíl. Já. Þetta er ekki það brjálaðasta sem Finnur hefur gert. Ég get lofað ykkur því. Það er þetta að finna myndband af honum á YouTube að fara upp útrennslisgöngin þarna í Kárahnjúkavirkjun á vélsleða. Já. Bara eins og maður gerir. Ég held að enginn hafi þórað því annar, sko. Nei. Enda allavega, já, það er, maður þarf að skilja heilan eftir heima í svoleiðis missjónum. Ó, já. Og Finnur var ekkert, sko, 17 hana, sko. Nei, hann var bara ábygglega rúmlega 40. Já. Finnur náttúrulega keppti í torfærunni hérna árið 1992, en svo leta hann ekkert sjá sig fyrir bara fyrir 5 árum, ja, fyrir 5 árum síðan. Já. En búinn að vinna 3 keppnir á þeim tíma á mismunandi bílum, sjáum þetta aftur hérna. Já, þetta er svo langt bara, það eru mörg frákost í því. Það er spurning bara hvort að örlítið minni hraði virkar þarna, það er nú skrítið að segja það í torfærunni. Sjáum þetta hérna. Og hvernig hann rúllar ekki fram af, ég skil þetta ekki, sko. Svo er svo vont að fara of hægt, sko. Þá kemur klúrið. Jónarnar kom ekki í þessa braut. Snorri Þór ekki, Finnur var, Bjarn Þór næstur. Bjarn Þór gæti pínulítið lagt línun ef hann tekur þessa braut vel. Já. Er efstur núna. Já, þeir eru 3 efstir. Tekur þessa braut vel, þá er hann aðeins að leggja línunar í þessari keppni, sko. Já, algjörlega, því að þessi keppni, hversu oft höfum við séð það að Sindratorfaran ræðst svolítið í þessum fyrstu 3 brautum. Síðan í tímabrautunum á eftir, að þá snýst þetta meira bara að halda fórskot, ekki gera óþarfa mistök og svo bara reyna að klára mýrina. Akkurat. Svo náttúrulega verðum við líka að horfa á rásröðina þegar kemur að þessu. Þetta er af toppunum, er þetta Ingi Már, Guðlaugur Sindri, Jón Vilberg, Þór Þormar, þeir fara allir snemma í mýrina og það er miklu, miklu betra að fara snemma í mýrina. Já. Já, það er það fyrsta sem hún gerir að fara að keppa á hellu. Þegar það kemur, brautar, hvar þú ert í brautunum, það kíkjur fyrst á það hvar þú ert í mýrinni. Já, því að það er svo mikið fórskot að fara snemma í mýrina, en hvað gerir Bjarn Þór Elíasson í monsterbrautinni? Þetta verður áhugavert að sjá, því að eins og þú segir, hér getur hann lagt línurnar að bara sigri, ég ætla að segja það. Já, já. Já, tæpara mátti ekki vera þarna, rétt snerti stikuna. Þetta voru 280 stig sem hann Finnur fær, því að náttúrulega afturhjólinn fara upp að þó hann náði ekki keyra í burtu, hann fær 300 fyrir lengt og bara 20 í mínus. Og mér sýnist Bjarn Þór nú þegar vera komið með 20 í mínus. Það eru svona hlið sem ökumenn verða að passa sig á því að það er algjör óþarfi að fá refsingu í svona hliðum og Bjarn Þór gerir þetta vel á Olsen. Sérðu oft munin á Íslandsmeisturum og ekki á þessum litlu hliðum. Nákvæmlega, ekki taka óþarfa stikunar. Hér vantar meiri hraða. Þetta eru mínus 20 þarna og snertir hann rauðu þarna líka. Þetta er klaufalegt í Bjarn Þór, hann er komið 60 í mínus hérna.
En þessi bakki þarna held ég að verði orðin svolítið strempin á eftir. Svo þetta erfið upega hérna sem við verðum að taka í hallanum. Bjarnþór gerir það vel. Refsi laus þar í gegn, svo á þetta hlið að vera auðvelt. Sjáum sporið hjá Finni í miðjunnar hliðinu. En hvernig fer Bjarnþór í lokabarði? Hér þarf hraða, en mögulega ekki jafn mikinn hraða og Finnur var með. Eða hvað fylgjast með? Já, þetta er bara ekki neitt vandamál. Wow. Þetta hefur verið bara högg þarna á vestastaða framhæsinguna hjá Finni og Bjarnþór 350 fyrir lengt, vissulega meiri refsingar heldur en við sáum hjá Finni. Ég hugsa að þetta sé allavega 60 í mínus, en það að vera 290 svona samkvæmt mínum dóm, en Finnur er þá ekki að tapa svo miklu á þessu, það er bara með 20 í mínus. Galdurinn í þessari lokaparði er náttúrulega, þú verður að koma átallið ferð, sleppa alveg gjöfinni. Ef afturtekkin er að snerta á þessum langa bakka hann upp, þá ferði eitthvað upp annað en þú áttu bara. Og það er mitt málið, maður verður að vera grimmur á gjöfinni en svo helst bara fara á bremsuna í rauninni, eða eins og þú segir, allavega að slá af, því annars ferði alltaf aftur fyrir þig. Já, þetta snýst allt að fara nóg hratt í barði, sko. Eins og við sáum bara með Grím Helgusson í fyrstu braut, þar byggir hann hraðan upp of seint. Þegar hann var að gefa í voru aðrir byrjaðar að slá af í rauninni. Já. Það er tæknin í þessu. Þá er það leigutíkin næst. Þetta er bíl sem að þeir félagarnir smíðuðu, ég er bara fyrir sinn servis að prófa torfæruna og Marino dró fyrsta stráið. Já. Dró ásinn. Ég heldur að það í sumar verður hann þannig að strákarnir sem voru að hjálpa þeim að smíða hann keyra hann. Já. En svo held ég að hugsunin bak við þennan bíl var svo að þú gætir leikta neina keppni, sko. Já, bara hver sem er. Það er náttúrulega eina vitið, enda er hann fagur gulur eins og leigubíl. Já. Marino búinn að bakka þarna -40, Marino er svo sem ekki mikið í einhverjum refsingaleik hérna, hann er aðalega bara að safna sér reynslu. En þetta er auðvitað langbesta leiðin til að fá fleiri inn í sportið, að gefa mönnum smjörþefinn af þessu og þá geta þær ekki hætt. Akkurat, sko. Marino fekk sleggina lánaða hjá Geirivert í hitti fyrra og er að mæta í sína aðra keppni. Já. Marino, hann var órægur í fyrstu brautinni, velti þar. Hvað gerir hann hér í monsterbrautinni? Þannig að röra leigutíkina alveg núna. Nei. Þetta er ótrúlegt barð. Hérna snýst þetta bara hversu vel bílinn fjarar. Ég á hraðan. Já. Þóra röran alveg þarna að barðinu, sko. Og treyst á að þú lendir bara á hjólunum. Já. Hér má hann reyna aftur. Hann má bakka meir en bílend. Hann má bara ekki bakka í gegnum næsta hlið. Marino hugsa sér betur gerir það ekki. Já, við erum hér í monsterbrautinu, önnur brautin í Sindratorfærunni. Og næstur í brautina er Gunnlaugur Gunnlaugsson. Við erum gaman að sjá hvort að Two Insane er farin að virka. Hann allavega er mættur, þannig að þeir halda að þeir séu búin að komast fyrir þetta. Hann fór bara nokkra metra í fyrstu brautum, leið og hann botnaði Two Insane að þá bara var ekkert afl. Já, bara eins og hann hefði nánast stáið hann. Gunnlaugur partur af Never Lift kappakstursliðinu. Gunnlaugur er náttúrulega búinn að vera duglegur að keppa í spyrnugreinum. Hann er alveg vanur 1000 testablónum. Það er skemmtileg braut samt bara þó hún sé löng. Ég hef ofta ekki verið hrifinn af þessum löngu brautum en... Já, en út af það er nógu mikið að hindrunum. Já. Sjáum hvernig Gunnlaugsi gengur. Það eru 240 stig á leigutíkina og 160 refsistig. Já, þetta var ekki ferð til fjár hjá Marino þarna. En sjáum að Bjarnþór er komið stig, það er eins og ég sagði 290, þannig að Bjarnþór, hann er eins og þú sagðir að leggja línurnar hér mögulega að sigri. Hvað gerir Gunnlaugur Gunnlaugsson frá Akureyri? Það er ennþá eitthvað frétt í Two Insane, en hann er allavega ennþá á hreyfingu. Þetta voru mögulega -40 þarna á rauðustikunni. Og svo þarf hann væntanlega að bakka hérna, en aftur nýliðarnir
Ég virði þetta bara að þeir farins langt í brautunum að hægt er. Pæli refsingunum að næsta ári. Klára fyrsta ári, bara komast langt. En það þýðir það ekki neitt, sko. Já, þetta er bara vel gert, en þeir eru byrjaðar að taka þessa hvítustukundi miðan bíl. Spurning hvað reyndu ökumennir gera þarna. Gunnlaugur er nú bara að gera þetta mjög vel hérna. Já. Og við vitum að hann er óragur. Hvernig fer hann í lokabarðið? Svakalega er þetta flottur bíl. Geggjaður bíl var smíðaður 2015 á honum Mikkelsen sem var síðar Norðurlandameistari og Noregsmeistari á honum. Kom til landsins í, fyrir nokkrum árum, kefti fyrst í fyrra. Sjáum hvað Gunnlaugur gerir. Nei, hann fyrir hérna til hægri. Mist hann stjórnina að það var þetta planað? Ég átta mig ekki á hvort að þetta voru ökumannsmistök eða hvort að það var planið þegar hann að fara þarna hægra megin í þetta. Þetta var einkennilegt. Já, þetta var bínum skrítin tilraun bara. Það var svona að við ríkt bara hann til hægri eitthvað nefn bílinn. Já, en við skulum heyra í Þóri Þormari Pálsson eftir fyrstu braut. Jæja Þór, þú ert aðeins búinn að fá að ná hrollunum úr eða hvernig á fyrsta braut? Gunnlaugur á Túin Sein, hann tók 220 stig. Það er fyrir lengdina. Fannst þú að vera heppið með ásröð frekar nóvambinn? Nær sér svo í 140 refsistig. Já, nákvæmlega. Heyrðu, bara góða skemmtun og gangi vel á honum í dag. 220 fyrir lengdina og 100. Jæja Þór, þú ert aðeins Já, Þór, hann er jákvæður en hann er það nú alltaf, enda er hann í toppstöðu hérna eftir fyrstu braut með 240 stig. Það var spurning hvað Móri gerir. Hann er í stöðu, hann er einn af þessum 7 eftir fyrstu braut sem fór alla leið þar, þannig að hann getur leikandi, já núna komið sér í stöðu að fara að berjast með fyrsta sæti hér. Já. Sævar Bennisson á Móra, en þá þarf hann að hörku keyra hér í annari braut. Og svo er þetta dagsformið oft á tíðum. Kannski sleppur gennum fyrstu braut, það gengur vel. En svo kannski, já, næsta braut þá var þetta pínlítið að leggja línurnar, sko. Algjörlega. Heyrðu, já, þetta... Maður verður að fara varlega þannig inn á fyrsta stall og svo verður að reyna að losa þið við bakkið hérna. Við sáum það báða að taka stikkuna eða bakka. Ekkert slíkt hjá Móra en kemst hann í gegn. Gerir það, vel gert hjá Sævari. Aðeins 80 stig sem að Marino fekk fyrir þessa braut. Mínus 20 þarna hjá Sævari. Og sennilega önnur mínus 20. Nei, Sævar minn. En næran hliðinu, þar var hann bakkið hérna. Þetta var klaufalegt hjá honum að fara á bremsuna þarna fram af þessum kanti. Höfum séð Móra fara fram fyrir sem áður, þetta er ekkert nýtt. Mínus 40 fyrir bakkið. Óþarfa refsingar hérna hjá Sævari. Það var ópeppaður þegar hann kemur hann niður, hann fer bara og hratt hann niður, sko. Já. Og er búinn að taka allavega 2-3 stikkur á mínus 20. En það skiptir engu máli ef hann fer ekki upp. 350 verður hann að fá. Já. Geggjaður! Þetta var vel gert. Þetta er alveg magna barð, því annarkvort bara virðist þetta að vera ómögulegt, en þeir sem hafa farað þarna upp, þetta er eins og að drekka vatn. Akkurat. Það er bara eitthvað spór þarna og svo bara verður að treysta á fjörunina. Þetta snýst bara hraða þarna, ekki neitt annað. Þetta er bara vera akkurat á réttum hraða. Og akkurat í miðjunni, það er bara þannig, og akkurat að nýta sér hraðan til að láta fjörunina virka. Sér það eins og Þór, sko, hann mun fara á frattana, hann mun stökkva dálítið fallega að hana. Já, heldur betur. Já, hann á eftir að... En þá skulum við heyra í Ingvari eftir fyrstu braut. Ingvar Jóhannesson var ríkjandi Íslandsmeistari. Nú fyrsta braut búinn og hrollurinn fara núman eða hvað? Þá komið að Andra Má Sveinsinni, Dominator. Já, hvernig fannst þér þessi fyrsta braut? Fannst þér þú varst nú svona hvað þessi miðjar ásröð, fannst þér þetta að vera verra eða betra eftir þess að leið á þeim bílafjölda? Það hefur nú verið aðeins betra hérna síðan að Kúrekinn gerir. það með restina var aðeins að versta, sko, þannig að það var svona aðeins að vera. Já, að grafast undan því. Já, nákvæmlega. Já, þá heyrum við spýtli. Já, Andri Kúreki mættur í braut, búinn með fyrsta stallinn. En Ingvar, já, búinn að prófa mótor núna í reiði.
Og þessi stallur að verða erfiðar og erfiðar, hann tekur 2 styggur þarna Andri og önnur þarna, þetta er óþarfar refsingar. Sjáum það að Sævar skoraðist 210 stygg þrátt fyrir að fara alla leið, verða svipað hérna hjá Kúrekanum. Sért nú nokkuð góður að verða að fara þessa braut og fá 250 stygg sko. Algjörlega. Hvað eru 30 styggur á leiðinni eða? Andri fekk 240 fyrstu brautinu, þannig að hann er í samtalinu hérna fyrsta setið. Nei. Nei, hann sló af þarna á ögur stundu og hér gæti fyrsta seti bara verið að fara úr greipum hans. Þetta er svo mikill slagur hérna á topnum. Hvaða rugl var þetta? Þetta er hann brjálaður. Hann er brjálaður þannig í bíl. Já, skiljanlega. Nú hefur hann verið að reikna, ég þekki Andra minn rétt, og allt og ofpeppaður, mega spenntur, seti svo verið að reikna hvort hann er að prófa að fara aftur. Já, þetta var klaufalegt, Þetta var en já, mjög já, klaufalegt. hann hafði getað eins og segir, hann var að reikna þetta í kollunum á sér, Já, já. taka -40 og reyna aftur. Fyrst þurfti hann aðeins að berja í stýrið og vera reiður, en hann ákveður að fara ekki aftur. Þetta var bara klaufalegt hjá Andra. Já, Ekkert annað. hann sló af þarna, við heyrðum það bara. Já, hann verður bara að skamma mig í kvöld. Og Þetta hann, var bara klaufalegt, ekkert annað. þetta hlið hérna er að verða mjög erfitt. Við sáum Andra að taka þetta á ferðinni, Andri hans að skora 190 stig hérna. Það var eitthvað sjálfskiptingarproblem, það er detta oft niður eins og flugur á fyrstu keppni. Hvar setur það hann? En mér sýnist allar stíkur vera komnar á sér stað, þannig að Valur Reynis og Batman geta tekið sitt rönn. Jæja, hvað gerir Valgeir Einarsson hér á Batman? Velti í fyrstu braut og veltur í annari braut. Hann ætlar að taka þennan veltukong í ár. Það er bara svoleiðis, ætlar að taka hann einn. Það bara verið snúast upp á bílinn aftur. Það er tildulega hátt frá jörðu og að botni bílsins í rauninni. Já. Þyngdarpunkturinn er hár í honum og það er bara aftur honum hérna. Það þarf að lækka þennan bíl eitthvað. Þetta er samt stórfurðulegt Bragi. Þetta er afturfjörun þarna sem er bara, Já. hann fær högg og þarna líka örlítið meiri hraði og hann hafði bara farið upp á. Þurfti að gefa hann betur inn. Við heyrum þá Bessa, hann er þó nokkuð harðari heldur en við. Já, þetta var spes. Valgeir Einarsson búinn að velta í fyrstu 2 brautunum og þetta er nú ekki mikil stiga sem hann fær hér. En já, 190 stig sem Andri skoraði þarna, það er, ég myndi nú ekki segja að þetta er búið hjá honum, en hann er orðin 110 stigum eftir Bjarnþóri og eins og torfærinn er í dag, að ég er ekki að fara að sjá Bjarnþór tapa 110 stigum, en þetta er vissulega rétt að byrja, við erum bara í monsterbrautinni, annari braut keppninnar. Ég þekki Andra alveg rétt, hann er brjálaður núna sko, hann er brjálaður út í sjálfási sko. Guðmundur Elíasson á ótemjunni, hann var einn þeirra 3 sem leiddi eftir fyrstu braut, hér getur hann heldur betur hamrað járnið með að það er heitt. En þessi hlið þarna framan að virðast vera erfiðari, getur hann nýtt sér fjórhjólastýrið hér. Það eru nú engar svaka beygjur í þessari braut, en við bíðum að sjáum. Refsi laus þarna eða hvað stikan datt, var það bara sandurinn eða snertan hana. Ekkert drama hér allavega með fjórhjólastýrið. Við sjáum það, hann er bara að beygja á afturöxlið þarna. Eins og snákur í gegnum beygjarnar. Já, þetta er orðið erfitt hlið. Kemst hann upp fyrir hvítustikuna, næstum því, ég held að hann rétt snertana en sleppur vel þarna. Þetta er mjög vel gert. Ég held að hann sé bara með 20 í mínus hérna. Ef hann fer þetta á 350, þá er hann að taka forustu í þessari keppni, en þá verður hann líka að fara upp. Má ekki slá af, sjáuði þetta. Drengurinn er alveg með þetta komið fullt vald á ótemjunni. Ef hann er að fara upp hérna lokabarði Bragi, þá er þetta ótrúlega braut hjá honum. Hann er að fara þetta? Nei. Og standan, nei! Hann áttaði sig ekki alveg á því hvar hann var. Ætlar hann að reyna aftur? Ég myndi reyna aftur í þessum aðstæðum. Hann ætlar ekki að fara aftur. Þetta er þá bara 250. Framdekkin voru augljóslega í gegn. Þetta er 250 fyrir lengt. Vantarlega mínus 40, þannig að 210. Þetta er ekkert agalegt. Þetta er sama skor og Sævar sem að fór alla leið. En þarna vantaði bara auðvitað mér hrað og ef hann hefði bara tekið á honum þegar að framhjólinn voru komin þarna, hafði hann mögulega getað klóra sér upp með að beygja. Já.
Það er það útlægin, hann Jónsson og örglega fúll út í sjálfs eftir fyrstu braut. Já, Það ekki? hann komst ekki aðna upp, hann var með hraðan en bara fær frákast á útlagan og fekk því aðeins 130 stig þar, þannig að hann verður að gera betur hér, ætlan sér í toppslægin. Gríðalegu keppnismaður á Jón. Algjörlega, hér fyrrum tvöfaldur meistari og Norðurlandameistari ef ég mann rétt. En það var á kórdrengnum í gamla daga, getum við sagt. En þessi bíl svo sem smíðaður upp úr kórdrengnum, þetta eru -20 þarna, eða slapp hann við rauður hreinlega. Held hann hafi rétt snert hann á -20 bara. Sjáuð hvað þetta var laglega gert hjá hann, hann veit nákvæmlega hversu breiður bílinn er. En kemst hann upp fyrir hvítu hér? Nei, ég held að það sé orðið nánast ómögulegt og þarf að taka rauðu þarna eða ekki. Þetta eru 40 mínus samtals, 20 og 20. En engin heimsendir, þetta er vissulega óþarfi. Þarna var fjórhjólastýrið að hjálpa Guðmundi svo mikið. Það var svo flott að sjá hvernig Guðmundur tók þessa beig, en þetta er náttúrulega... Já, ekki gerir Jón Örn að dýtla. En sammála. Já. Þetta eru væntanlega komin einhver 60 eða 80 refsistig. Þannig að 350 fyrir lengd myndi gera mikið gott fyrir Jón Örn hér. Ítla svikinu að fer ekki að neitt. Já. Aftur, þetta er stór magna bara því að þetta er svo auðvelt fyrir það sem hafa hraðan, en þú verður að hafa hraðan. Það er alveg stór furðulegt barð. Langt barð og með svona miklum ójöfnum í rauninni. Já. Þetta er ekki bara smúð brekka. En Jón Örn, 350 fyrir lengt, frábær akstur í honum, þetta er væntanlega, 60 til 80 refsistig. Mjög skemmtileg braut. Jón aftur í leikinn bara eða? Jú, hann ætti að vera það. Hann ætti að núna vera komin bara þarna upp að, já, mögulega upp að Sævari. Þarna með 420 eitthvað svo leiðis. Jú, þetta að gerast hérna á okkur, hvað? Já, við förum stöðutöfluna í gegnum þetta allt saman. Nú, Páll Jónsson, já, hann er ekki að mæta í braut. Hann braut vantilega driftskaft eða drif áðan. Nema að það var nýju fínu öxullin sem að fór. En hann er ekki að mæta til leiks hérna. Þá er nú keppnin endanlega búin hjá Páli á rollunni. Og þegar ein keppni er búin þá er nú titillinn búin líka í rauninni með að hvernig slagurinn er í mótinu. Þetta er fljótt að gerast hér í Íslandsmeistaramótinu í Torfæru árið 2025. Við erum hans í annari braut. Og eitt af þeim nöfnum sem að, já, ég var allavega með í huga að ná titli virðist vera fallin úr, já, hann er ekki alveg fallin úr leik. Gísli hefði átt að vera næstur ef Palli mætir ekki, en Gísli er ekki heldur að koma. Nei. Svo Ingvar er næstur. Það er Gísli G, að þetta er svo sannlega rétt hjá mér sem ég sagði í fyrstu brautin, hann hafi brotið eitthvað þarna þegar hann lendir á kviðnum. Þannig að góðsögnin sjálf, Gísli Gunnar Jónsson, ekki að mæta til leiks í annarri braut, þannig að þá er þessi keppni nú eiginlega búin fyrir hann líka. Ef þú fer aftur fyrir þá farðu bara helmingin af þeim stegum sem þú skorar. En hvað gerir Íslandsmeistarinn frá því fyrra? Ökumaður númer 1. Hann skoraði, var einn af þeim þremur sem skoraði 250. Það mesta á fyrstu brautinni. Tekur mögulega hvítu þarna. Allir snertu rauðu. Ingvar var að passa sig svo mikið á því að hann tók hvítu. Víkingurinn miklu flottari með hvítu búri. Já, alveg saman því. Nú er hann að leggja sig upp í þetta hlið hérna. Hann er að horfa hvítustökunar vinstra megin, vill ekki snerta þær. Gera það nú samt. Sjáuði þetta! Ingvar fer vel í hlið númer 2 þarna, fær við svolítið -20 þarna og óþarfa -20 þarna. Þannig að hann er með -60 held ég út og hann tókur rauðstökunni fyrsta hliði. Jón Örn Ingi Leifsson, hann skoraði 290, hann fekk 60 í mínus og það er það sem Ingvar er með núna. Þannig að það er 290 stig í boðinu, fari Ingvar alla leið, en þá verður hann að standa nýja mótorinn sem er komin í Víkinginn. Og það gerir Ingvar alla leið, 350 fyrir lengt og ég held bara 60 í mínus. Hér er Ingvar að taka forustu, jafna Bjarnþór. Bjarnþór var með 290 hérna líka. Glæsilegur akstur hjá Ingvari. Þetta var glæsilegt. Og sjáum þetta hérna. Grjót stendur bílinn til að fara upp fyrir hvítustökuna. Það var rosalega vel gert hjá Ingvari.
Ingvar er líka bara svo góður bílstjóri. Já, hann náttúrulega, það ekkert ástæðulaus að hann sé Íslandsmeistari. Hann getur verið nettur og hann, já. Það er verið að skipta sjálfskiptingu hjá Gísla G. Þannig að hann mun þá væntanlega alveg missa þessari braut. Okay. Er þetta Raptor komin hér í braut? Heldur betur Atli Jamil næstum því að velta í fyrsta hliðinu. Ussusus. Raptorinn, hann er eins og köttur, endar alltaf á hjólunum. Hvað gerir Atli? Já, vel gert, en er að sanka sér refsingunum. Tekur þessa uppeyju vel. Og er alveg órægur hérna fram af, veit að Raptorinn er ekkert að fara að velta. Eins og ég segi, Raptorinn er eins og köttur. Og Atli búinn að sjá fullt af mönnum fara þarna upp og hann ætlar ekki að vera minni maður. Og þetta er aftur, þetta var ekki alveg rétt spor en hann hafði hraðan og komst í alla leið. Sjáum að Ingvar er komin á toppinn og Atli Jamil, hann ætlar að vera í þessum slag líka. Þetta verða væntanlega einhver rétt tæplega 300 stig. Ingvar náttúrulega hann á toppnum með Bjarnþóri og Gummi er þarna. Eru 100 stig? Já, Guðmundur Elíasson, hann náttúrulega skora bara 210 stig í þessari braut við að fara ekki alla leið. Skoraði bara, var bara með 40 refsistig en það var bara framhjólinn sem fór í gegn, hann fer ekki alla leið. Já, já. Þetta er fljótt að gerast þér. Bjarnþór og Ingvar eru svona bara aðeins að slíta sig frá þessu. Svo er spurning hvað er að frétta af Aron Inga Svansinni. Hann hefur ekkert mætt ekki í fyrstu braut. Hvort hann sé á svæðinu eða hvað. Við lenti í ykkur vesenni. Sigurður Gýmir næstur á drömnum. Ég elska að þessi bíl er ennþá bara í nákvæmlega sama útliti og 97. Já. Já. Þetta er svakaleg græja. Geggjaður bíl. Einar Gunnlaugsson frá Akureyri smíðaði þennan bíl ásamt sínum mönnum fyrir 97 tímabilið. Byrjaði á að vinna Greifatorfarana það árið. Hér er ekkert að frétta. Var þetta bíl eða ökumaður sem var vandamálið þarna? Mér sýnist bílinn. Þetta er ekki gott. Hann er náttúrulega með beigur aftan líka eins og við sjáum. Gestur Ingólfsson setti það í bílinn. En það er eitthvað mótorvesinn hér hjá Sigurði. Ragnar Skúlason mættur þá í fyrsta hlið hér í Monsterbrautinni. Hvað fellega var þetta skrítið hjá drömmunum? Já, það er bara þetta sama mótorvesinn og hann var með í hallanum í Mars bílaþjónustubrautinni. En hvað gerir Ragnar Skúlason? Hann fór ekki upp fyrsta stallinn í fyrstu braut. Hann vill gera betur núna. Sjá hvað hann gerir. Og það er sama sagan hér hjá Ragnari á toppinn með að segja í fyrsta stalli. Þannig að þetta er nú ekki mörg stig fyrir Ragnar Skúlason. 8-10 í fyrstu og vantarlega eitthvað svipað hér. En þetta er orðin ansi áhugaverður slagur hann á toppnum. Við sjáum stöðutöfluna. Bjarnþór og Ingvar jafnir með 540. Atli Jamil, hann ætlar að berast um fyrsta seti hér. Og Guðmundur Elíasson, hann á ennþá séns. Já, já. Þá er það bomban hjá Inga Má. Ný afturfjörun. Svo sama og sama system og var í sleggjunni og kúrekanum. Og sjáu hvað þetta er að virka vel hérna. Hann bjóst við að fá frákastið til hægri en í staðinn tekur hann hvítustökun undir miðjan bíl sem er dýrt fyrir hann. Þetta eru -40. Hliðarhallinn hérna. Sýndist hann taka rauðistökuna hér og svo aftur hvítið þarna. Þetta er dýrt. Hann er að taka allt of mikið af refsingum hér Ingi Már. Gerir þetta þá vel, hann er bara, þetta er eins og tímabraut hjá Inga, hann er að drífa sig. Vill klára þessa keppni strax bara. Nefnir hann er að fara þarna upp, hann hafa ekki bara svipuð stigum og þeir stigahæstu, hafa verið að fá hann. Nei, þetta er rúmlega 100 í mínu sem hann er að fá hér. En upp á fer hann, 350 stig, glæsilegur akstur hjá Inga Má. Það sýndist að vera að taka alveg 100 stig hann í refsingu. Ég held það. Það býðum að sjá hvað dómarinn segja. Hann snerti nánast allar stikur og í fyrsta hliðinu tekur hann undir miðjan bíl.
Þá er það Olsen næstur í braut, Guðlaugur Sindri Helgason, Bjarn Þór Elíasson búinn að leggja línurnar. Þannig að Guðlaugur veit að þetta er leikandi fært að þessum bíl. Guðlaugur fór ekki upp í fyrstu brautinni, þannig að hann þarf á öllum stigum að halda hér. Þetta er eitthvað bara að komast að því hvað er að hjá Páli? Nei, en já, við sáum náttúrulega að það var ekkert drif að framann, þannig að þetta er annarkvort skaftið sjálft eða drif kökkullin bara. Jæja, Guðlaugur Sindri Helgason. Vá, heyrðu, tæpur að komast þarna upp. Og það hérna er bara, það er hamagangur frá manninum frá Fellabæ. En hann er allan að koma inn hérna að annari hindrun. Ég held ég bara með -20. Og sleppur þarna líka bara með -20 held ég. Tók hann ekki rauð hann líka? Jú, hann er sennilega komið -60 hérna. Bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Sjáum að Ingi Már fekk 100 í mínus. Hann fekk 250 úr þessari braut. Nei. Er hann að missa drif þarna? Nei, hann er bara fastur á kviðnum. -40 fyrir bakkið. Bilaði eitthvað ekki. Það kom einhver reykur þarna. Nei, hann hefur bara fest á kviðnum. Þetta er mjög lár bíl, en þetta er óþarfa 40 í refsingu þarna fyrir bakkið. Bara hissa á þessu. Já, þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur. Þessi braut er ekkert að versna. Og við komum átt að sjá því núna að það þarf bara að hraða hérna í loka stálið. En þetta eru 2 stallar og hér er hraðin ekki til staðar, en það skiptir ekki máli. Guðlaugur Sindri Helgason klóra sér upp í 350 fyrir lengt. Það er bara flott hjá honum. Vel gert. Eina hissa á þessu bakki þarna á hann. Já, Steinhissa. hann bara fer aðeins og hægt þarna og það er nóg á þessum lágu bílum. En síðan er eitthvað að gufa úr honum hann líka. Spurning hvort að eitthvað fór úrskeiðis í vélega drifbúnaði. Hvað verður þú með í matinn fyrir okkur bara í hálfdagslíðinu? Það verður eitthvað gúmilaðir. Það vantar ekki hér eftir monsterbrautina. Og svo er það verður smá færsla. Þriðja brautin er sem sagt venjuleg torfærubraut en verður hér ytra í gilinu þegar að Brjála 2 er mætt í braut. Grímur Helgason velti í fyrstu brautinni og er að festast á fyrsta stalli hér. Bakkar festi sig aftur. Má bakka einu sinni en þá eru tilraunum lokið. Ég myndi nú bakka bara alveg að næsta stall. Nei, bakkar aftur og gera það sama. Þá eru bökkin búin. Þetta eru þá 0 stig til Gríms Helgasonar. Ég hugsa dómararnir telli þetta sem bökk og það má bara bakka tvisvar í hverju stigasvæði. Já, svo reynir hann ekki í þriðja. Þetta eru 0 stig fyrir Brjálu 2 hér. Í monsterbrautinni, annari braut Sindratorfarinnar. Og er hann búinn að drepa á Brjálunni hér. Þegar Jón Vilberg Gunnarsson er að stilla sér upp hér í monsterbrautina. Það er eitthvað bilað hjá Grím. Jón Vilberg er næstur, já. Já, það er bara eitthvað bilir í. Kemur bílnum ekki í gang aftur. Komnar 7 veltur hér í Sindratorfarinni í þessum fyrstu 2 brautum. Það verðist vera nú að fólki þarna. Já, skiljanlega í þessari
veðurblíðu sem á Suðurlandinu þessa mundir. Mjög skemmtileg smíði hérna, þessi nýsmíði á Lightfoot. Já. En þá með sömu framstæðu og svona, þetta er sama útlit en maður sér að bílinn er breiðari og lægri. Í gamla bílum þá satt Jón ofan að sjálfskiptingunni í rauninu, núna setur hann hliðin á henni, þannig geta menn lækkað þyngdarpunktinn í bílunum. Svona eins og allir nýmóðins torfæri bílar eru smíðaðir, Lightfoot náttúrulega upplunar smíðaður af Arne Johansen, já fyrir einhverjum ábyggilega 20 árum síðan rúmlega. En bíl sem var mjög góður í Noregi. Nú eftir Jóni Vilberg kemur Þór Þormar í þessa braut, Þór Þormar auðvitað ennþá í bullandi toppslag. Jón Vilberg fór ekki upp í fyrstu braut, skoraði aðeins 130 stig, þar þessi fyrsti stallur að vera meira og meira krefjandi. Þetta eru -40 á rauðustikunni, hún fer undir miðjan bíl. Það nú gaman að vita hvað þessi bíl er þungur. Já, hann lítur ekki út fyrir að vera þungur allavega. Vissulega svolítið stór og mikill mótor í honum. Og sjáu þið hvað þetta er áreynslu laust með hennan Big Block mótor. Það er engin hávaði, þetta er bara í rólegheitum. Þetta eru þó -40 þarna, 20 og 20. Þannig að hann ætti að vera komið í -80 samkvæmt mínum útreikningum. Guðlaugur Sindri skoraði 250 fyrir sína tilraun áðan, þannig að hann voru 100 í mínus hjá honum. En hér ætti Jón Vilberg að fljúa upp, ég held að hann sé bara með þarna einhver 60-80 stig kannski mínus. Sennilega 80, þægilegt endamarkið, frábær akstur hjá Jóni Vilberg Gunnarsinni frá Höfn í Hornafirði. Jón Vilberg keppti á bíl föður síns Snáðanum hér í kringum 2015 og ég er rétt fyrir það og varð margfaldur Íslandsmeistari í götubílaflokki á honum. Frábær akstur hjá Jóni Vilberg. Þá er það Þór Þormar Pálsson. Þú talar það áðan, Sigurður, að við myndum sjá einhver stökk frá honum. Ég sveimir þá held ég í þessu samanlæðir. Já, ég finnst það líklegt. Sigurður Nostradamus. Þór Þormar í braut, auðvitað flýgur hann í gegnum öll hlið, ekki bara lokabarðið. En hér er hann komin í klandur. Hægri fóturinn aðeins og þungur í fyrsta hliði, þannig að hér er hann mögulega að fá óþarfa 20 refsistig. Ef ekki 40. 20. Jæja, -20 þarna, rauðu og -20 þarna. Hann er að taka stikurnar svolítið mikið þarna, aftur -20. Hann er komið með, já, hvað 100 í refsingu hérna bara fyrir að snerta stikur. Og þarna snertir hann þess ekki, það verður dómararnir að meta það. Mögulega 120 í mínus núna. Og læta sér ekki þetta lið. Og stillir bílum vel upp hérna fyrir lokabarðið. Hér þarf réttan hraða. Ég ætla að spá því að Þór verið með örlítið og mikinn hraða, en það er skemmtilegt fyrir okkur sem að heima sitjum. Fylgjumst með. Já. Vá! Flýgur hæð bílsins þarna eins og við var að búast. 350 fyrir lengt en var duglegur í refsingunum. Þór er náttúrulega, hann sýnir okkur af hverju hann er langvinnsalasti keppandinn. Já. Nú, Jón Vilberg, hann skoraði bara 230 stig, fekk 120 í mínus hérna, spurning hvað Þór fær. En sjáu þið þetta, það er bara að passa drónan. Hann þarf að fara í meiri hæð þegar Þór er annars vegar. Þessi gæi, og eins og segir, það er alveg góð ástæða fyrir því að þetta er vinsælasti ökumaðurinn í torfærunni. Já. Þetta líka, Pretty Boy Choco er hans... Aðalmaður. Já. Já. Helsti stuðningsmaður. Það er svoleiðis, enda þeir líkir af velli félagarnir. Já. Það, ég veit ekki hversu oft Þór er að lappa eitthvað á Akureyri og allir bara, Patrik. Já. Nei, þá er þetta bara Þór Þormar. Akkúrat. Og sömuleiðis þegar Pretty Boy er upp á sviðið, það halda allir til Þór. Já. Ef Þór gæti sungið. Getur það samt örugglega. Þá er það þriðji síðasti sérúbúni bílinn í þessa braut. Eðvald Orri Guðmundsson, Aron Ingi Svansson á að koma á eftir honum. Verður gaman að sjá hvort að Insane mæti til leiks hér. Var ekki í fyrstu brautinni, en Orri fór ekki upp í fyrstu brautinni. Mér fannst hann bara aflaus þar. Var ekki vissum hvort hann vantaði nýtró eða eitthvað slíkt. Orri greinlega vel klæddur þetta árið á limiðum að dæma á bílnum. Komið nýr Kölski í torfæruna.
En ennþá er þetta bara pjakkurinn. Tekur báðar stikkurnar hérna. Herðu, hann er bara kominn á næstu því út úr braut hérna. Vann mikið í fjörunarkerfinu á þessum bíli í fyrra eftir margar veltur. Það er sprungið hægra framann. Það lofar nú ekki góðu í torfæru. Tekur báðastökurnar hérna en hann er nú ekkert fyrstur það. En já, miðað við á sprungnu þá tel ég þetta ansi vel gert. Bara nokkuð vel gert, já. Aftur tekur það stökurnar hérna. Það snýst allt refsingarnar hér. Þetta bara vel gert hjá hann líka. Þór Þormar skoraði 240 stig, hann fekk 110 í refsingu í þessari braut sem setur hann þarna upp í 11. setið. Eða nei, örlítið ofar segja ég. Og sjáiðinn Orra, en aftur er bíllinn að slást upp að aftan og það endar á í einni stærstu veltu dagsins. Já. Það vantaði ekki hraðan en það náttúrulega partur af fjörunarkerfi bílsins eru dekkin og þegar að það er loftlist þá ertu bara á felgunni og það var sennilega ekki að hjálpa honum þarna. 100 pluss stig fyrir lengdina, alveg pottþétt. Já, en það er spurning hvað dómararnir segja þarna. Er afturdekki komið í gegn? Það þarf bara miðjan á afturdekkinu þarf að vera komið í gegn og sveimir það að þetta verður ekki 300 fyrir lengd í stað 250. Það gæti alveg nú því. Og auka 50 stig hér í dag, það munar þau. Já, það myndi rífa hann dálítið upp. Orri tekur 250 í lengdina. Þóra ættir að koma náttúrulega að fá stígin sín hérna inn, já. Þór er með 480 get ég sagt ykkur, þannig að hann er þarna í 4. sæti. Og Orri, stemningsmaður, hann er maður fólksins. En þetta er talsvert tjón þarna og það var byrjað að gufa eitthvað úr að aftan. Ég held að vaskasinn í þessum bíl sé þarna aftan. Jú. En þeir græja þetta, það er fínt að velta í þessari braut því að það er hádegisli framundan. Já. En Aron Ingi Svansson, hann á að vera næstur en er ennþá bara inn í pit. Hann er á svæðinu með bílinn, það hefur eitthvað gest bara í uppbytun fyrir keppni. Þannig að síðasti sérubúni bíl í þessari braut, monsterbrautinni, Daniel Gunnar Ingimundarson á Green Thunder. Okkar allra besti maður. Heldur betur, dásamlegu karakter í torfærunni, byrjaði að keppa hér miðjan 10. áratug síðustu aldar. Hefur keppt í tæplega 140 torfærukeppnum. Já, og er með í allt og öllu. Konan hans er í stjórn torfæruklúbbsins. Já. Þú veist. Þetta er bara torfæru fólk í húð og hár og sjáu þið, tekur þetta á tveimur hérna í gegnum fyrsta hliðið. En er að koma sér í vandræði hérna. Hefðum þurft að beygja fyrr. Tekur, já, þó bara hvítu, -20. Þá er þessi 102 hérna. Daniel tekur þetta nú bara með jafna geði hérna og fyrir vikið kemst hann upp þetta. Já, gerir þetta bara ágætlega. Þá var það bara að loka barðið eftir fyrir Daniel Gunnar Ingimundarson. Virkilega flott smíði, þessi nýsmíði á Green Thunder og kominn alvöru mótor í þetta. Og aftur Daniel bara ragur og finnur ekki bakkirinn nægilega fljótt núna. Og þá endar hann á toppnum. Þetta gerist þegar þú herðu á hægt. Já, við sáum þetta líka í fyrstu brautinni. Hann hefur aflið til að fara upp þessar brautir en það vantar bara þyngri hægri fót í rauninni. Þetta er 9. velta dagsins. Sjáum þetta aftur. Þarna framendin var ekkert búinn að reisa sig upp eða neitt, þarna vantar bara meiri hraða og svo stendur hann bara á bremsunni. Klaufalegt hjá Danna þarna. Já. En nú, þessi braut gæti verið svo braut sem að mun skipta sérubúnu göttubílaflokkum svolítið upp því að þetta lokabarði leikandi fært fyrir göttubíluna. Já. Þeir geta alveg byggt upp hraða. Já. Danni komin út í bílnum að sjálfsögðu lagi með hann, þökk sér frábærum öryggisbúnaði. En svo erum við að sjá það, hvorki Páll Jónsson, nýja Gísli Gunnar Jónsson eru að mæta hér fyrir aftan. Þeir eru bara fastir inn í pitt að gera við. Já.
því að það alltaf tækifæri að fara aftur fyrir, þá farið bara helmingstíðan en þá farið allavega einhver stig úr brautinni en það greinilega það mikið að það. Já, það smábriði. Eða aðeins, það bara mikil vonbriði. Já, skiljanlegt með Gísla, náttúrulega skiptum sjálfskiptingu, það tekur sinn tíma. Hann næstum því tapaði titlinum 1997 af sömu ástæðum en þá tókst þeim að skiptum skiptinguna í takatíð. Já, hvort það var millikassin. Það var í þá tíð sem að millikassar voru að bila í torfæribílum, það gerist ekki lengur. Þú sér það sko, ef Gísli G og eins og Jón Ingi Leifs og Gísli G, ef þessi menn hefðu eitthvað tíma til að vera í torfæru og myndu sinna undirbúningsvinnunni vel, það ætti enginn séns í þá. Ég held ekki. Nei. En það náttúrulega hálfórustan runnin bara þegar maður mætir á keppnistað. Já. Það bara þannig, þetta snýst svo mikið undirbúning að hafa allt í lagi. En svo náttúrulega líka bara eins og ég og Páli, þetta gerist náttúrulega bara í höggi. Spurning hvort að drifið eða skaftið eða hvað það var orðið veikt fyrir. Ég veit þau voru að laga framhásinguna ansi mikið. Svona, hvort það séu ykkur hnökrar í henni, maður veit það ekki. Já, getur verið. En þá ætlaði að trilla Green Thunder aftur heim og þá fáum við sérubúnu guttubíluna fyrstur þar á eðalsúkunni. Það Sævar Páll Stefánsson á járnkarlinum eins og hann kallar bílinn, enda kom inn í Iron Man litina, rautt body og gylt veltibúr. Já, í monsterbrautinni. Í monsterbrautinni, þetta náttúrulega, ég hugsa Tony Stark líka sáttur með þessa eðalsúku. Já, heldur það. 3 sérubúnu guttubílar eftir hér fyrir hádegishlé. Svo bara hátíð, hvað er það langt hjá okkur? Það alltaf bara sá tími sem tekur að færa sig að þriðju braut í rauninni. En jú, við gerum ráð fyrir rúmum hálftíma. Og já, næstum því á hliðina þarna, sleppur með þetta, Sævar, og aftur, ég held að þessi braut muni svolítið skera út þennan sérubúna guttubílaflokk. Tekur bakkið þarna, það eru -40 og -20 á stikunni. En annars bara nokkuð lekkert hjá honum, bara með -60. Og aftur, þeir eiga leikandi að geta byggt hraðan til að fara upp þetta lokkabarð. Þá þurfa þeir að komast í það. Grófur á stikunum hann, þetta er vantilega -40 og aftur -40. Og aftur -40, hann að keyra og næstu í festist á nefinu bara. Já, það er svo hann var í 5 leikum. Nei, og bakki þarna, þetta gætu enda bara í 0 stigum ef hann fer ekki upp. Og þetta að gera það. Þetta og annað bakk. Jæja, en svo tekur hann báðar stikurnar þarna. Ég held að þetta verði hættulega nálægt 0 stigum fyrir Sævar. Hann er hættulega nálægt þessum borða þarna líka, hann þarf að bakka aftur. Þetta verða 0 stig. Og þetta, við sáum þetta svo oft í þessum flokki í fyrra, að þeir sem að mátuði í fyrsta barða fengu 90 stig voru að skora flest stig í flokknum út af svona akstri. Já, já. Þessi bílar geta þetta ekki. Tekið þessa skörpu beigjur og... En þess vegna verða þessir ökumenn að keyra þetta bara á starffræðinni í rauninni. Já, já, það er bara svo ofsalega leiðilegt, sko. Jæja, röraði í þetta, Járnkarl. Nei, gefur inn allt og seint. Þegar þú ert með grip minni dekk, það verður að botna bílinn á jafnsléttunni og byggja hraðan í gegnum brekkuna, ekki gefa í miðri brekku eins og þú gætir á sérubúnum bíl. Og þetta, ég held að ég geti bara lofað ykkur því að þetta verða 0 stig til Sævar Páls Stefánssonar. Ég held að hann sé að fá fleiri refsistig heldur en stig fyrir lengdina. En í torfærunni þá er ekki hægt að fá -stig úr braut, þannig að menn fá bara 0. Þá það Bjarki Reynisson. Bjarki hefur unnið ótal keppnir í torfærunni í þessum sérubúna guttubílaflokk. Byrjaði að keppi í þessum flokk árið 2001 og hefur keppt nánast allar keppnir síðan, alltaf í sama flokk. Smíðaði þennan bíl fyrir 2009 tímabilið ef ég mann rétt, eða 2008. Hefur alls unnið 11 keppnir í þessum flokk og unnið marga titla. Alltaf þótt þessi bíl pínu töff. Geggjaður. Ég veit ekki. Þetta er gamli skólinn bara, það er Land Rover framvendi og alltaf frétta sko. Bjarki er náttúrulega bara bóndi og þess vegna náttúrulega þýðir ekkert nema Land Rover. Já, já.
Monsterbrautin klár fyrir Bjarka eða hvað, þeir eru ennþá að klára síðustu stikurnar. Bjarki byrjaði sem feril á að vera að berjast fyrsta seti í þessum flokk við þá Gunnar Gunnarsson, Gunnar Trúð oft kallaður og Ragnar Róbertsson. Náðu nú að vinna þá af og til en það er náttúrulega þeir tveir með betri ökumönnum í sögu torfærinnar. Svo þegar þeir hættu að þá tók Bjarki öll völd í þessum flokk. Fór að vinna titla og vinna keppni reglulega. Svo náttúrulega hefur Bjarki keppt eitthvað það bil 20 sinnum erlendis. Var duglegur að fara hér á Norðurlandamóti þegar það var og hér, þegar það var alvöru mót hérna, 6-7 keppnir. Já. Öll Norðurlöndin. Fór til Finnland, Danmerkur, Noregs. En já, þeir starfsfólk búið að koma sína staði. Bjarki að snerta báðar stikunar eins og liði, það eru -40. En gerir þetta vel, ekkert bakk þarna en aftur sprungið. Þessi klöpp þarna rústa þessum dekkjum þrátt fyrir að þessi skófludekk eru mun sterkari en auðsudekkin. En hér verður hann að gefa inn mikið fyrr. Nei, hann er að gera þetta starffræðinni. Hann ætlar ekki að sækja sér fleiri refsingar. Er með bara -40 og þetta eru væntanlega rúmlega 100 stig fyrir lengt. Já, það er alltaf nóg til að taka fórustuna hér framan af. En við þurfum að bíða og sjá hvað Finnur Barðarsson gerir þessari braut. Og hann ætlar ekki að keyra inn í pit því að það rústar dekkin ennþá meira. Eins og ég segi, munurinn á þessum dekkjum í framleiðslu er það að þessi skófludekk eru smíðuð sem skófludekk frá grunni, eru sérst miklu þykkari gúmmí í þessu, meðan ausudekkin eru gamlir kvartmílu slikkar sem að ausurnar eru límdar á, þannig að og slikkarnir náttúrulega eru hannaðir til að krumpast í starti, þannig að gúmmíið þar er mjög þunnt og þess vegna springa ausurnar mun auðveldar. Já. Og rifna belgirnir. Akkurat. Og já, gangurinn að þessum ausudekkjum að kosta eitthvað og yfir 1 milljón. Það er ekki gefið. Þannig að það er eitt af því sem að gerir þennan flokk ódýrari. Vissulega kostaði þessi dekk svipað en ætti að endast meira. Ég meina Bjarki er ennþá að nota dekk sem hann keypti fyrir 20 árum síðan. Já. Því ekki spænist munstrið í sandinum í torfæru. Nei. Jæja, Finnur Barðarsson, síðasti maður í monsterbrautina, getur hann tekið fórustuna hér af Bjarka í sérúbúna guttubílaflokknum. Þetta gera hann glæsilega, bara -20. Þarna var Bjarki með -40. En hér þyrfti Finnur að mínum að þið bara hætta. Ef hann bakkar, þá held ég að Bjarki sé að fara að taka fórust í þessum flokk og það ætlar Finnur að gera. Þá verður hann núna að gera svo vel að fara langt og helst fara bara alla leið. En við það að gera það mun hann sankaða sér refsingum. Við höfum séð það. Finnur verður að vera lunginn hérna á sniður. Já. Gefur í aðeins og seint þarna og kemst ekki aðna upp. Hér held ég að Bjarki sé að taka fórustin í þessum flokk. Bjarki að skora 80 stig í þessari braut. Skoraði 70 í fyrstu. Hér held ég að Finnur sé ekki að skora 80. Því að þetta voru 60 þarna í fyrstu hliðunum. Það var 1 stika og svo bakkið. Svo tók hann stikuna þarna í hliðinu sem að rétt fór í gegnum, sennilega á -40, þannig að þetta er rándýrt fyrir Finn Barðarsson því að þetta eru bara rétt rúmlega 100 fyrir lengt. Þannig að ég þóra að staðfesta það að Bjarki Reynisson sem leiðir sérúbúna guttubílaflokkin þegar við förum yfir monsterbrautina. Finnur Barðarsson fór fyrstur og ætlaði að sýna öllum að hann geti þetta en endaði á toppnum hérna. Þetta var lúmst lokabarð og Finnur heppinn að rúlla ekki niður allan stallinn en slapp með þetta. Þvílík tilþrif hérna, fær högg undir miðja framhásingu og því fór sem fór. Jón Arnar mætti ekki í þessa braut alveg eins og Páll Jónsson og Gísli Gunnar Jónsson. Það að segja af þeim sem að mættu í fyrstu brautina. Það eru 3 sem að mista henni en síðan sýndi Björn Þór Elías okkur hversu auðvelt þetta lokabarð er. Ef þú hefur réttan hraða og rétta sporið og góða fjöðrun, þá er þetta eins og að drekka vatn. Næstur var það Marino Jónsson, hann gafst upp fór ekki aftur en komst ekki upp í fyrstu tilrauninni. Við sáum engan bakka á reyn aftur, þá var það Too Insane í höndunum á Gunnlaugi Gunnlaugsinni. Hann fór hérna einkennilega leið, fór hérna hægra megin og það skilaði honum ekki langt. Svo er það Sævar Benunnisson á Móra, hann fór bara sama spor og Bergþór hafði sýnt honum og fór alla leið. Finnur tók 140 stig fyrir lengdina og rætti sér þetta í 100 refsistig. Sjáum að fullt af fólki að mæta til leiks hér
að fylgjast með Sindra torfærunni skiljanlega. En sjáum stöðun hérna vinstra megin, það eru Bjarn Þór og Ingvar sem að berast á toppnum. Þetta er bara sama saga og sáum svo eftir fyrra. Atli Jamil í 3. sæti á undan Þóri Þormari og svo er Guðmundur Elíasson á undan Andra Má. Þetta eru svona, slagurinn að færast meira, kannski topp 5, en Andri Már er nú bara þarna 30 stigum eftir Guðmund Elíasinni, svo kemur Sævar Bennísson á undan Jóni Erni og svo er þetta bara 10-20 stig á milli allra þarna alveg niður í 20. sætið. En við ætlum að taka okkur smá pásu. Núna verðum mættir aftur aðeins fyrir 3. brautina sem verður torfærubraut en verður nær tímatöku eða tímabrautarsvæðinu og við sjáumst bara eftir hádegismat.
Jú, komið þið sæl aftur. Þá hátíðislið að klárast hér í Sindratorfæruna á Hellu, fyrstu umferð Íslandsmeistaramótsins og erum við undirbúið okkur að fara í Letson-brautina og verður það Too Insane, Gunnlaugur Gunnlaugsson sem ætlar að ríða á vaðið fyrstur. Þetta er ekki tímabraut, þó að hún er svona á því svæði sem tímabrautin er yfirleitt á, en við förum aðeins lengra hér til hægri til að fara í hana. Það eru svona 3 hindranir í þessari braut. Þessi fyrsta 100-stigarhliðið ætti nú ekki vera mikið vandamál, en mögulega að 150-stigarhliðið verði krefjandi fyrir ökumenn, en svo ætti lokabarðið hér 350-stigarhliðið að vera, já, bara alvöru hindrun fyrir þessu ökumenn, ég trúi ekki öðru. Staðan í keppnin er þannig að Bjartur Elíasson leiðir á Olsen, en jafn honum að stigum Ingvar Jóhannesson. Báðir skoðuður sömu stig í fyrstu og annari braut, 250 í fyrstu, 290 í annari, fóru báðir upp á 350 fyrir lengd en með refsingar. Og svo er það Atli Jamil Ásgeirsson sem situr 40 stigum þar á eftir. 20 stigum eftir Atla er Þór Þormar Pálsson. Guðmundur Elíasson er svo 50. Þrátt fyrir að hafa farið ekkið upp í annari brautinni, Guðmundur Elíasson væri náttúrulega í fyrsta setinu hérna, hafðan var með örlítið meiri hraða í lokabarðið í annari braut. En þetta var áhugavert að sjá nýliðan Gunnlaugur Gunnlaugsson í tímabrautinni, því að svona sögulega eru nýliðar, já, þetta er svona stærsti akkilleshæll nýliðanna, það eru tímabrautinnar. Við erum náttúrulega ekki að fara í tímabraut núna. Nei, auðvitað ekki. Mér líður bara eins og við séum að fara í tímabraut. Það skil ég mjög vel. Ég er búinn að reka mig á það, að vera að horfa á þetta og halda í sig við sem fara á tímabraut. Já. Þetta er Letson-brautin, 3. braut. Það verður Guðmundur Elíasson sem mun fara fyrstur í Garmin-brautina sem verður 4. braut og hún verður tímabraut. En síðasta torfærubrautin, já, búið að breyta þessu, við vorum lengi á þessu svæði í 3. braut sem torfærubraut, en síðustu ár höfum við tekið allar fyrstu 3 innst í gilinu, en nú erum við aftur komin hingað og já, þessi braut hefur sögulega boðið okkur upp á mikil tilþrif. Eftirminnilega náttúrulega Þór Þormar Pálsson að fara fram fyrir sig hér í lokabarðinu. Árið 2000 og hvað var það, 18 eða 19? 19 held ég. Býttu nú við bara, er þá tímabrautin lengra, er það... Já, hún er samt, hún byrjar á svipuðum stað, held ég. Já, er það ekki? Ég hugsa að þetta byrjunarhlið sé það sama. Ef við maður rétt, við getum fengið bara brautatekningu af tímabrautinu til að rýna betur í það, til að ruggla okkur ennþá meir í rýminu, Sigurður. Þú sér það í þessari braut hérna. Við sjáum strax hvar brasið byrjar þegar þú kemur niður úr 100-stigarhliðinu til að taka lúpuna þar. Já, þú sér borðan þar. Það snýst það hverju taka þau hlið, sko. Já. Án þess að ég gerir mig alveg grein fyrir það og sýnist mér þetta ekki vera þannig að þetta sé ókleift eða eitthvað slíkt. Nei, ég held að hér verði... Þetta verður gæti svona stikubraut. Já, þetta verður stikubraut og þá held ég þessi betra að fara aftarlega í þessa braut, því að þá verða komnar svo góð för, eins og sérstaklega í uppbygginu sem er hérna í miðri mynd ofalega, að þú munt græða á því að vera aftarlega. Og ég held að, en börðin munu vestna, en það er spurning bara hversu mikið þau munu vestna. Já. En ef við förum yfir ásröðina inn í þessari braut, aftarlega í þessari braut er Bjartur Elíasson, hann er næst síðastur í þessari braut. Finnur Aðalbjörnsson sömuleiðis, svo af toppökumennum Þór Þormar Pálsson er líka aftarlega hérna, þannig að það eru þeir sem hann græða þessu. Atli Jamil og Ingvar eru tiltölulega framarlega. Já. Guðmundur Elíasson sömuleiðis, Guðmundur Elíasson er að fara að mæta hérna, já, bara hvað 50 í braut. Andri Már Sveinsson, hann er 3. á kúrekanum. Andri verður að taka þessa braut nánast á 350 stigum eða hann þarf eitthvað... Já, hann er 110 á eftir. Já, það er bara... Og Andri veit það alveg. Hann veit að manna best þarna. Þó hann sé skringilega vaxinn og annað, þá er hann er... þó nokkuð klár í kollinu sínu. Já, og við sjáum þessa ökumenn sem eru þarna. Þetta er Andri Már, Sævar Bernísson, Jón Örn, Guðlaugur Sindri, allir þessi sem eru með rétt rúm 400. Þeir þurfa hérna 350 stig til þess að vera komnir aftur í samtalið. En svo náttúrulega fer eftir hvort að topparnir gerir ykkur mistök hérna. Því að við sjáum það bara í torfærinu í dag að ef einhver toppökumæri komið 100 stiga fórskot í fyrstu brautunum, þá lætur hann það sjaldan af hendi. En Hella býður alltaf upp á drama, bæði í tímabrautinni og ánni og mýrinni. Já, það er nú bara stopp í ánni. Já. Sjáum líka múin á markminnið hér sem eru mætt á Hellu skiljanlega. Sjáum að fólk er bara stutturum á bólnum hér. Já, því líka blíðan. Já, heldur betur. Sólgleru og stutturum á bólur. Þýðir ekkert minna. En starfsfólk er þá að koma sér á staði. Snjókomu, sko.
Já, það var eftirminnilegt hérna, ég held að það var 2018 þegar að við keyrðum heim í, ekki slittu heldur snjókomu. Já. Það bara, ég man að ég var að taka viðtal við Þór Þormar eftir mýruna og það byrjaði að snjóa á okkur. Já. En það er orðin, það er engin vetur orðin hérna. Nei, við þökkum þessum bílum fyrir það, fyrir að hita upp jörðina fyrir okkur. Akkurat. Þannig að það er bara, og núna náttúrulega fleiri torfærubílar, það var ennþá heitara, sko. Já. En það hefur nú fyllt samt venjulega torfærubíla ef hann fer í ganga og byrja að rigna. Vissulega. Þetta kemur alltaf eftir annarkvert ár. Síðasta ár var náttúrulega viðbjóður hvað var það veðurfar. Já. Þannig að árið í ár þetta verður allt svona, hafði engar áhyggjur af því, Sigurður minn. Standum hásumar og Blönduósi fjagrasti hitt og rigningu. Já, sko, rigningu sem kom upp úr jörðinni, sko. Þetta er galið. En, já, Sigurður, við kannski tölum aðeins þig. Þú ert náttúrulega hvað formaður torfæruklubbsins, eða ekki? Jú. Og þið eru að halda hvað margar keppnir í ár? 3. Já. Og það er næsta keppni að vera núna í lok maí. Já, Stangarhyl. Svo erum við Blönduós og síðasta keppnin á árinu held ég bikarkeppni, en í Stangarhyl. Já, er fyrst í Stangarhylurinn, er það bæði? Já. Það er bæði Íslandsmót og bikarmót? Já. Þannig að bikarmóti samanstendur af þessum 2 keppnum við Stangarhyl? Já. En fyrri umferðin er líka Íslandsmót? Þetta verður mjög spennandi til 12 sumar. Já, og það er strax að sannast hér í fyrstu 2 brautunum bara á hellu. En vorum við að búast við ykkur öðru? Nei, þetta er þó nokkuð skemmtilega heldur en formúla sem þú hefur áhuga á. En við sjáum þá þarna fyrstu 3 sem að fara fyrstir í þessa Ledson-braut sem er ekki tímabraut, ég þarf að halda áfram að segja sjálfum það bara. Já. Út að ég held að tímabrautin byrja á sama stað, en síðan bara munir fara lengra út eftir náttúrulega til hægri síðan frá okkur núna. Heyrðu, er fyrst í bíl á lengra stað? Já, hann er í bremsuprófinu. Svo er það dekkjahliðið þarna sem er fyrsta hliðið. Dekk voru notuð til að afmarka brautirnar lengst framan af. Við byrjuðum ekkert með stikurnar fyrir bara eitthvað, já þessar öld, 2002, 3, 4. Já þó seinna, nei, þetta byrjuð ekki fyrir bara 2006, 7. Það verður mikið bylting þegar við finnum eitthvað annað en stikurnar svona. Eitthvað sem stæði bara þó að vera keyrt yfir. Já, eitthvað svona bara eins og út í skíðinu eða eitthvað svona sem borar niður eitthvað, en við býðum að sjá fylgjumst með Gunnlaugi Gunnlaugsinni í 3. braut, Ledson-brautin. Hann ætti að græða bara svolítið á því að vera fyrstur hérna, þetta fyrir nýliða er þægilega að vera með spor. Þetta er nú ekki barð þarna, bara brekka. Sko, vandamálin koma þarna. Já, hérna, þetta verður krefjandi beygð. Við sjáum hvítu stykkurnar vel, þú verður að vera fyrir ofan þær. Svo verður náttúrulega hitt á rétt stykk. Starfsmaðurinn að hjálpa honum bara þarna. Að hitta á rétt hlið. Ég stakk nú upp á því að ef þú væri nýlið í fyrsta keppnin, þá myndur aldrei þurfa að byrja. Já, það er svo sem alveg ágættis gulrót. Fyrstu keppnin í... Já. Sko, þetta er mjög hér þarf hann að bakka, hann er búinn að taka stikkun á 40 og svo er aftur 40 fyrir bakkið og hann þarf að standa hann í bakkirnum. Já. Ökuminn er alltaf rægir að standa í bakkir því að bakkirinn getur mjög öðvitað brotnað í þessum skiptingum. Hér held ég að Gunnlaugur sé bara að klára sína tilraun. Já. Og þó, hvort að hann sleppi bara með 80 mínus á þessari merkingu þarna. Það er allavega engin rauðflögg komin á loft ennþá, en þetta er bara byrjunin. Lokabarðið er eftir. Það verða allir í brasið þarna, sko. Nema þeir allra klókust. Já, og kannski þeir síðustu, ef það er komið spor, en það fer líka eftir hvar það spor er sett. Akkurat, sko. Já, lokabarðið fyrir Two Insane. Jæja, 350 stiga liðið.
Fer aðeins hægra megin í þetta og það er bara hárrétt leið. Vel gert hjá Gunnlaugi í sinni fyrstu keppni. Bara strandtónlist þarna og allt í gangi. Já, menn já. bara bera á sig sólavörn og... Það er sólavörn og sólgleru, það dugar ekkert annað, en ég hugsa að þetta verður nú ekki mörg stig til Gunnlaugs þrátt fyrir að hann fekk 350 fyrir lengd, en svo er spurning hvort að dómari dæmdi hann út úr braut. Já, fyrsta keppnina, bara gaman að komast upp þarna, sko. Algjörlega, og það fyrir nýliðana, þetta snýst allt um það, reyna að klára brautirnar, svo fer það pæla í refsingunum bara á næsta ári. Já, já. Bara mæti alla keppnir, reyna að fara í slant og getur, og þetta er bara virkilega vel gert þarna hjá Gunnlaugi. Já. Klín og flottur akstur. Og ég held að verði fáir í einhverjum vandræðum, nema náttúrulega bara tína út stikurnar alveg stanslaust. Þetta loka bara geti verið vesinn, við sáum að Gunnlaugur þurfti að fara hægra megin í þetta. Ég hugsa ef þú ferð hérna beint í þetta og sér hvað hún er dekkri klöppin þar, erfitt að meta þetta héðan hinum megin við sprunguna. En flugbjörgunarsveitin á Hellu og sjálfsögðu að halda þessa keppni, búin að gera það nánast hvert einasta ár síðan 1973. Eins og við talaðum áðan torfæran, við byrjum að keppa í torfæru á Íslandi 1965. Nú sjáum við nú stáliðin að standa hana við Kúrekan, þetta er hann Þráinn, hann hefur smíðað allan hennar búnað í alla þessa bíla. Já, þetta náttúrulega snýst allt rétta fólkið í kringum sig. Já. En þá er Sævar Bennisson á Móra kominn í braut. Ekkert drama hérna, en hér er krefjandi hlið og hann er næstu því að fara í vitlaust hlið. Það er svo auðvelt að átta sig á þessu þarna. Hérna sjáum við svo hvítu stikkuna sem beint fyrir framan okkur neðarlega. Þú verður að vera fyrir ofan hana. Þetta á eftir að vera mjög krefjandi, svo segir Sigurður. Hann er ekkert að hlíma bakkirnum, en þetta er bara svo laus sandur og náttúrulega þegar bakkar virka ausurnar ekki neitt því að þær virka bara áfram. Tekur borðan líka og fer með 2 dekk í hann, þannig ég held að það sé -80 fyrir það. Við sáum það að Gunnlaugur skoraði bara 160 stig þrátt fyrir að hafa farið með 350 fyrir lengd. Já, já. Þá er það spurning hvernig þetta lokabarð er þetta bara eins og að drekka vatn? Þetta er nú líka alveg leiðinlegur hóll hérna því að þetta er miklu meiri bratti en við áttum okkur á hérna megin í dalnum. Jæja, Sævar. Þetta er talsverður bratti, maður, vá! Þvílíka stökkið. Sævar Bennisson, 350 fyrir lengd, en svo er spurning hvað dómarinn gefa henni með refsingu því að þetta voru dýrar stikkur, bakk og borði og allur pakkinn. Þetta var samt glæsilega farðu upp. Og svo verður sandun, þetta verður allt svo laust, þetta verður bölvað bara svo hættir, sko. Algjörlega. Og það má til dæmis sjá vörur frá Lepson í mörgum tækjum, frá björgunarsveita, stórum hluta jeppaflota landsins og vörubifreiða. Já, sjáum þetta aftur þarna. Þvílíku tilþrifin hjá Móra, Sævar Bennisson frá Vestmannaeyjum. Þá er það Andri Kúreki næstur, Andri Már Sveinsson. Andri er vel ósáttur við sig eftir síðustu braut. Algjörlega. Hann eiginlega klúðraði henni bara. Það voru bara að segja þessu verð. Já, hann slæðir af í lokabarðinu eftir frábæran akstur fyrir það. En sáum fleiri gera það líka. Já. Það var krefjandi barð. Sævar er að taka 350 stig vissulega fyrir lengdina. Sjáum að þessi bíl að nota sjálfstæð afturfjörun. Þetta er eitthvað sem að Geirivert Grímsson kom fyrstur með í torfæruna árið 2020 ef ég man rétt, þegar að nýja sleggjan kom. 20 eða 21. Og Andri var
Já, bara í servisliði Geirivert og þegar hann kaupir gömlu ótemju grindina, þetta gamli bílinn sem að Guðmundur Elíasson var að keppa á, þá kunni að smíða þetta kerfi aftan í hann og vann sína fyrstu keppni undir lok síðasta árs. Og núna sjáum við Inga Má Björnsson vera að gera það sama við bombuna, komin sjálfstæð afturförin í hana. Og þetta virðist virka vel að vera á hásinguna framann og sjálfstæða aftan. Við sáum til dæmis Harald Pétursson, þegar hann reyndi sjálfstæða fjörun, þá var það öfugt, hann var með hana framann en hásingu að aftan. Þá getur hann gafst upp á því fyrir 2002 tímabili, það er náttúrulega frægi kórdrengurinn sem að er ekki með í dag, Snorri Þór var skráður til leiks en mætti ekki. En síðan er allir klóndrengirnir sem við köllum, Þórs, útlæginn og fleiri. Spaðinn, hann er vissulega ekki með í dag. Svo mun nú Rósen mæta, já vonandi í sumar eða á næsta ári. Það er enn annar klóndrengur. Það er svona þessi uppskrift hefur verið notuð mikið. Þessi bíl er upprunnilega smíðaður í Noregi. Það var Paul Blesvig sem að keppti á þessum bíl við góðan orðstýr. Kom meðal annars hingað á Hellu árið 2016 á þessum bíl og gerði bara fínasta mót. Þess má geta að það var ég sem benti Andra á að hringi Gumma. Hann væri ekki í þessu sporti án mín. Já, verðum að taka það fram. Ó, já. Já. Heyrðu, Sævar Bennisson, hann skorar færri stig heldur en Gunnlaugur Gunnlaugsson. Sævar aðeins 130 stig í þessari braut. Hvernig taka þér borðan? Færðu bara stig fyrir að snertan? Já, og hversu mörg dekk snertan í rauninni. Okay. Þannig að ef það 2 þá er það alveg 80 eða jafnvel rúmlega 100. Svo er þess að sé eitthvað bíla hér. Já, þetta var hörðu lending. Við séð bara lendingun aftur því að það er allavega gott að sjá að það sé í lagi með Sævar en ekki í lagi með Móra. Nei. Allt annað að sjá þennan bíl eftir að þeir smíðuðu nýtt veltibúri hann fyrir tímabilið í fyrra. Hann var svona svolítið fáránlega hár fyrir það sem veltibúrið sjálft. Já. Það er mörgum sem hefur fundist að vera ljótur. Mér finnst hann ekki ljótur. Nei, alls ekki, hann er gullfallegur. Já. Sérstaklega núna eftir að þeir breyttu veltibúrinu. Já. Það er ekki bara svo skemmtileg strákarnir frá Vestmannaeyjum. Þá sýnist mér allt vera klárt fyrir næsta bíl í braut. Andri væntanlega orðinn vel óþolinmóður og þurfa að bíða smá. Já, þetta er ekki gott svona fyrir taugarnar. Það voru óþægilegt að sitja inn í með allt í gangi og bíða. Hvað er að tefja okkur núna? Það var nú gaman að vita það. Já, ég veit ekki alveg hvað er að tefja. Þetta er augljóslega, ég held að stikur og allt sé komin á sinnastæði. Þetta er meira þá frá dómarahliðinni eða eitthvað slíku, eða keppnistjórninni. Sá Kára sjálfan keppnistjórn mættan hérna, hann er næstur okkur hér. Kári byrjar að keppa í motorsporti sjálfur núna, gerir sér lítið fyrir og vann alþjóðlega jepparallið í fyrra. Já, buggy rallið. Það er svona, skiptist í 2 flokka, svo rallikeppni, það eru buggyarnir og jepparnir. Jæja, brautin er klár, allt orðið klárt. Kemur kallinn. Það er í rauninni bara óþarfi þessi fyrsta hindrun. Þetta er engin hindrun fyrir þessa bíla. Það er spurning hvernig það verður í sérubúna göttubílaflokknum. Sér hérna er hann að koma illa fram að þú vilt halla bílnum í hináttina eða hvað? Er Andri að reyna þetta? Heyrðu, sleppur við borðan. Þetta er, hérna er hann að græða stig. Vissulega tók hann báðar stigurnar en ég held að hann sé bara að tapa einhverjum 60 stigum á þessu hliði. Þetta getur verið 290 stig hérna til Andra, hann getur verið að koma sér í toppslægin aftur. En hann þarf þá að klára, þetta er ekki búið. Og þessi loka klöpp er að verða erfiðari, engin óþarf refsast til þarna. Þetta gæti orðið vesen þegar líður á brautina, þessi beygja þarna, sjáum Andra.
Upp á fyrir hann rétt snertir dekkið, þannig að það er -10. Þetta verða væntanlega 280 stig myndi ég halda til Andra Má Sveinssonar sem dugar upp í fyrsta seti núna, en við býðum að sjá þegar aðri fari í. Var þetta ekki? Þetta var alveg glæsilegt hjá honum. Ég held það, á þessu Það var vel hliði, hugsað hana. hvernig hann fer í rauninni hálf öfugur fram á og stendur hann svo bara treystir að hann mun ekki velta. Það var ótrúlega vel gert. Best, nú veit ég, þekki ég minn mann, nú hugsar hann, nú sýndi ég öllum hinum hvernig á að gera þetta. Nákvæmlega, og svona setur pressu á hinna. Og eins og ég segi, þegar við munum uppfara stöðutöfluna þá verður hann komin á toppinn, ég trúi því ekki. Þetta eru 300 stig sem Andri er að fá hérna. 300 stig. Gullu, hvað fekk 160? Já, Móri, þetta eru bara 110. 50 í mínus, Vá. þannig að þeir gefa honum bara 40 í mínus á hliðuna þarna sem ég held að veri 60. Þetta er bara 20 og 20 á báðum stigunum. Og svo bara 10 í endahliðið, þannig að 300 stig hérna og hér er Andri að leggja línundar, það er ekki nokkuð spurning. Já. Það var bara að setja sig aftur í leikinn. Já, en býðum að sjá hvað hinnir topparnir gera. Já. En Andri verður í fyrsta seti allavega hérna þangað til að þeir fara í brautina. Sjáum hvað Batman gerir hér. Það er Valgeir Reynisson búinn að velta í fyrstu 2 brautunum. Já, í fyrstu hindrun. Já. Ekki búinn að vera hans dagur, en þetta gera hann vel. Hann tekur stóra beygju. Það er forsetabeygjan. Hendir sér svo fram af til að taka. Hvernig Þessi tekur bíl verður í bransi þarna. Þetta er samt ekki það mikill halli. Ég hugsa að hann endur nú ekki á toppnum, en Valgeir er líklegur til alls. Valgeir er náttúrulega nýliði líka í sportinu. Bílinn var alltaf hálf bilaður hjá honum í fyrra, þó hann mætti í flest allar keppnir og þá mætti hann ekkert í allar brautir. Þetta gera hann ágætlega, bara bakk og stikka. Þetta er bara -40, snertir ekki borðan. Þannig að þetta er -80 samtals. Já. Þannig ef hann klárar þetta, þá var það 270 stig. Það var bara flott hjá honum. Heldur betur. En það er eins og við tölum á hann, mögulega verður þessi beygja auðveldar og auðveldari. Við býðum að sjá hvernig svona förin þróast, við sjáum hvernig förin eru byrjað að vera djúp til dæmis hér. Já. Reyna að beygja í lausum sandinum. Það er einhver á hérna, ennþá eitthvað bilir á Batman. Það er mjög flottur búnaður í þessum bíl, en það er svona aðeins að fínstilla hann. Bíl smíðaður í Noregi, en keppt þar var bara fluttur inn sem grind í rauninni. Dáinn hana. Já, hann hefur mínútu til að koma inn í gang. Nefnum hann veiði til dómara að segja að tilhörun sé lokið. Sem að mér sýnist hann vera búinn að gera því að starffólk er að koma sér fyrir í braut að laga stykkur. Hann hefur þá greinilega vita bara Valgeir að bílinn fær ekki í gang. Mögulega eitthvað með hennar hall að gera því að þessar myndir blekkja svolítið. Þetta er talsverður halli sem bílinn er í þarna. En Andri Már, hann ætti þá að vera með 730 stig í fyrsta setinu. Þannig að ef við reiknum það, þá dugar Bjarnþóri bara 190 til að jafna hann. En sáum að Gunnlaugur Gunnlaugsson skoraði bara 160, þetta er fljótt að gerast. Og það er svo sem ekki búið að vera með frábær dagur hjá Vala. Hvort að það er bíllinn eða kallinn, það verður bara að koma í ljós og skoða seinna. Nefnilega við erum búin að koma Batman úr brautinni, að þá getur Guðmundur Elíasson farið á stað á ótemjunni. Minn náttúrulega næstur. Ég ringast undan þessu. Nei, það verður bara fjarlægt Batman á brautinu og þá er það Guðmundur Elíasson. Hann er heldur betur búinn að standa sig vel í dag en var rétt eins og Andri ragur í lokabarðið í annari brautinu og það kostaði hann 100 stig og með þeim 100 stigum var hann að leiða þessa keppni. Já. Það verður Gummi á að keyra þessa braut nánast á 350 stig. Já, hérna held ég að afturbeygju muni hjálpa honum mikið í þessari leiðilegu uppbeygju. Já.
Það er spurning hvort hann hreinlega sleppi bara með kannski -20 þar. Við sáum Andri fekk bara -40, tók báðar stikurnar á -20. Já. Þetta var léttverk og auðmannlegt að tvítla Batman úr brekkunni, skipta þessum tæki, þannig að setja skutlanum upp í fritt og gera við. Veit ekki hvort að breyta einhverju fyrir Valla. Bessi harður á mæknum. Já. Það er vont að vera ökumaður og með hann í mikrofónum, það er engin miskun. Það er fínt að vera bara með sem sagt hjálminn á hausnum bara þannig að heyrir þetta ekki. Já. Því hann þrýfist einskis að láta mann heyra það. Leika sér í brautunum. Það er nú ansi mikla trú á því að þarna verði hægt að beita þeim vel. Það er Svo fjórðabrautin svona fastir liðir eins og venjulega. trilla Guðmund á stað. Pínu gaman að sjá Guðmund að keyra þetta. Já, ég er mjög Aftur spenntur að beygja. sjá hvernig Ótemjan og Guðmundur munu ráða við þessa beygju þarna. Verður þetta brautin sem að kemur Guðmund aftur í toppslaginn. Við tölum um þetta með Andra að með góðum ekstri kemast henni í toppslaginn og það er raunin. Sem er síðasta brautin í dag. Nú hljótum við að fara að fá grænt í brekkuna og þarna kemur græna flaggið. Jæja. Jæja, Guðmundur Elíasson, hann á síðan svo að komast upp fyrir Andra Má sem er að leiða þessa keppni. Andri fekk 300 stig hér. Það gerir Guðmundur í Letson-brautinni. Þetta er flottu bílinn svo. Já, kominn í nýtt útlit, orðinn svartur. Og næstu því búinn að færa rauðistökun hann en sleppur við það. Svo er alveg frýtt spil hann uppi þannig að Guðmundur fyrir bara langleiðin á Kolsvöll. Skella sér niður aftur. Og hvernig taklar hann þetta? Við sáum Andra fara hinsegin fram af hérna en Andri er ekki með beygjur á 4. Hérna ætti Guðmundur bara að byrja að leggja á að aftan, sem og hann gerir. Svo bara standa hann. Nei, stendur allt og langt á bremsunni. Og hér er hann í sjálfskiptingabrasi, var í miklu brasi með sjálfskiptingar í fyrra. Er hann búinn að brjóta pakkirinn mögulega. Það ég talaði með Daðan, þeir eru mjög veikir í þessum bílum, hann er búinn að drepa á bílum allavega því að hann er ekki að stýra. Æjæjæj. Það var ótrúlega sjálfskiptingu veist hann á þessu bíl. Já, menn verða að fara varlega í bakkirinn. Er hann búinn að veifa? Hann er búinn að veifa. Þessari tilraun er lokið og þá mögulega allar sigur líkur farnar út klukkan hjá Guðmundi Elíasinni á Ótemjunni. Því að þetta verður ekki mörg stig. Nei. Þetta verður 150 refsilaust. Já, nei, hann fær 40 og hann var byrjaðar að bakka, jú. Þannig að hann fær 40, þannig að þetta er 110 stig. Sem er svo svona sama og Sævar fekk. Já. Það verður eitthvað heyrt af Páli, kemur hann? Er hann kominn inn aftur? Nei, við þurfum að bíða og sjá með það. Jón Örn á að vera næstur og svo kemur Páll Jónsson þar á eftir. Og Gísli G. Þeir hljóta af hann að skipta skiptingu í steranum í hátíðislinu, ég trúi ekki öðru. Þeir ætla bara að íta honum niður, þetta er eina vitið, setja bara hlutlausan og svo geta þeir bara að díla við þetta þarna niðri. En eina ferðina er það sjálfskiptingin sem er að skemma þessa keppni fyrir Guðmundi. Vissulega skemmta svolítið fyrir sjálfum sér áðan með að vera ragur í lokaparðið eftir frábæran akstur í annarri braut. Og brautarstarfsmaður bara hughreynstan. Já, það þarf líka eins að knúsa þessa stráka. Já. Það eru 9 veltur eins og staðan er núna í Sindratorfærunni. Engin velta hér í 3. brautinni. Svona fyrir þá sem er að telja það. Þetta var mjög gleðilegt. Það verður gaman að sjá Guðm að klára þetta. En þá skulum við heyra í Atla Jamil Ásgeirsinni hvað hann hafði að segja í hátíðisliði. Það hefur gengið bærilega í morgun, fyrstu 2 búnar, hvernig er þetta búið að vera? Þetta er búið að ganga ágætlega. Búin að klára í fyrstu brautina og klára aðra brautinu líka. Var kannski svolítið grimmur á refsingum. En það er bara eitthvað sem við erum að bæta. Passa sig á stikunum og reyna að keyra þetta eins og maður.
Ég sá að þú drafst á honum allavega einu sinni. Er það búið að vera kannski upptalið þá að vandamál með bílinn, annars bara góður? Já, ég veit ekki hvað þetta var sem var ergja með þetta, en hann ætlaði að gera þetta einu sinni, en þetta var ekki svona eins og við vorum eiga í fyrra. Það var undir álagi, en þarna bara svona dóan. Eitthvað annað, vonandi bara einstakt atvik. Hvernig líst þér á síðustu torfærubrautina og svo tímabrautirnar í framhaldi? Þetta lítur bara mjög vel út. Ég held að þetta sé bara áum verður svolítið spennandi, hún er svolítið lengri heldur en hún hefur verið. Við förum niðritir og þurfum sem að taka þetta alveg alla leið eftir það. Já, ég held að það verður bara flott sko. Sem bara gangið vel áfram og hérna, já, takk fyrir. Takk fyrir. Já, Atli að útskýra vandamáli þarna með vélina og gaman að heyra, þetta er ekki sama vandamáli fyrra og það er rétt hjá honum því að það var allt undir álagi. Þetta var ekki svoleiðis. En þá er það útlægin mættur í braut, Jón Örn Ingileifsson. Þetta er Ledsson brautin, þriðja braut af 6. Það er alltaf 6 brautir í torfærunni, eða það er svona venjan, þær geta nú verið alveg upp í 8. Jón Örn situr þarna í 8. sæti. En þeir eru náttúrulega 3 þarna búnir að fara, hann var ofar fyrir braut. Og rétt eins og Andri og Guðmundur, þetta getur verið brautin sem setur hann inn í toppslaginn. Þetta getur hann hreinlega verið stopp, nei, sleppur með þetta. Tekur báðar stikkurnar, spurning hvað dómararnir gefa honum, hvort þetta verið 40 eða 60. Þeir gáfu Andra -40 fyrir svipaða hreyfingu, að sem sagt fær -20 og -20 en ekki 40 á annari stikkunni. Sýndist nú útlægin fara svolítið gróflega yfir neðri stikkuna, við þurfum bara að bíða og sjá hvað dómararnir segja. Það eru 3 staðreyndadómarar í torfærunni. Þetta gerir Jón Örn vel, hann er svo grimmur á gjöfinni, það er svo gaman að fylgjast með honum. Þá er það bara lokabarðið, 350 stigin bíða þarna upp á kantinum. Fer svolítið hægt í þetta og rétt bjarga sig frá veltunni upp á 2 hjólum en í gegn. Rétt snertir þó dekki, það eru -10 en hann grætur það ekki. Hann tæpar á velt ekki hann í lokabarðinu. Þetta var bara vel gert þegar hann gerði þetta bara svona svipað á Andri hérna í uppbyggðinni. Já, notaði aðferðina eins og þú segir sem Andri notaði og svo líka svolítið sniðugur í lokabarðinu, var ekki að fara alveg á fullum hraða og treysti bara aflið í bílnum í miðri brekku. Já. Gríðarlega öflugur bíl. Já, eins og við tölum áðan, þarf ekkert nýtró eða neitt eða reisgas, hann bara kemur úr kassanum eitthvað og yfir 1000 hestöfl. En hér er Páll Skjöldal Jónsson mættur á rollunni, hann lenti í vandræðum strax í fyrstu braut þegar að framdrif eða drifskaft brotnaði. Eitthvað í framhjólum búinn, hann var bara með drifað aftan allavega og komst ekki langt og svo þurfti hann að missa af annarri braut, þannig að hann á engan séns á, já í rauninni nútíma torfara ætti hann ekki séns á topp 10, það er spurning hvort hann á að klóra sér bara í stig, það eru efst 10 sætin sem að gefa stig til Íslandsmeistara. Já, Páll. Þetta snýst meira bara stoltið núna, þessi keppni farin í vaskinn eftir bilinu fyrstu braut. Hvað gerir hann í Ledsson brautinni? Pall er nefnilega mjög lunginn bílstjóri. Já, og hefur sannað það, hann náttúrulega átti frábæra keppni út í Noregi þar sem hann fór allar brautir á 350 stigum og vann seinni daginn þar, það var hans fyrsti sigur. Og svo frábærar árangur hér á Hellu í fyrra en lenti í bakmeiðslum eftir þá keppni og var ekkert meira með. Það eru svona beigjur sem að gera Hellu svo áhugaverða, næstum því á toppinn, en ég held að hann slapp við efri stikkuna, þetta var bara -40 en snertir borðan. Þetta er allavega -40 ef ekki -80 þar, þetta er dýrt. Jón Örn skoraði 100 refsistig, þannig að hann var dæmdur að fara mun meira gróflega yfir þessa stikur í þessari uppbeygju heldur en Andri. Þannig að bara 250 stig til Jóns Arnars sem eru góða fréttir fyrir Andra. Sjáum hvað Páll gerir hér. Páll er ennþá með borðan á dekkinu. Já. Svo það sést að hann getur ekki neita fyrir það. Það verður erfitt að rökra við dómarann þetta. Það snert ekki borðan. Fast í svo kallar bedlock ring sem er notaður til að festa dekkið á felguna og þeir ákvaða allir að fara þarna hægra megin í þetta og það er bara þrjusu góð leið. Páll Skjöldal Jónsson 350 fyrir lengd. Þá kemst hann vonandi allavega í topp 20 því að eins og við sjáum þá er hann ekki á stöðutöflun okkar eins og staðar er núna. Slíkur er fjöldin í torfærunni að það er bara heiður að fá að vera á stöðutöflunni. Já,
En hérna sjáum við hvað brautin að þróast, hvernig förin kom í enda og Gísli Gunnar Jónsson mættur í braut, búið að skipta sjálfskiptingu í steranum. Gísli varð Íslandsmeistar á þessum bíl 97 til 2001, 5 skipti í röð. Snorri Þór var næstum því búinn að ná þeim árangri, hann var meistari 4 ári röð frá 13 til 16. En Gísli var svo þetta líka meistari 93 á þessum bíl. En hann breytir þessum bíl mjög mikið eftir fyrstu keppnina 97, þá í rauninni smíðar hann þennan bíl, smíðar alveg nýja grind, vinni vissulega nota hann sama veltibúr. Þannig að hann má segja að þessi bíl sé frá 97 frekar en bara gamli góði jeppsterinn. En þetta er þó ennþá gamli góði jeppsterinn, þó þessi búið að skipta alla hluti nokkrum sinnum. Þetta er það sem við torfarafólk elskum að sjá Gísla G að dansa á gjöfinni. Hann er ekki með ofurbeygurnar, en hvernig fer hann þá í þessu uppbeygu? Já, tekur þetta ekki á gjöfinni þarna, hann verða að bakka. Þú sér bara að þessi bíl liggur við að maður takk ekki eftir hann sé að beygja með við hinna bílana. Hér þarf að fara varlega með bakkirinn. Gísli veit það. Ég elska hvað Gísli er ennþá fastur í gömlu reglunum, hann bakkar bara bíllengt. Kennir ekki gömlum hund að sitja. Það beygir ekki neitt sko. En ég hugsa hann að við sloppum við borðað. Það er allavega ekki borðið fastur við dekki, þannig að það verður auðveldar að rökraða þetta eftir á. Og það væri gaman að sjá Gísla G á nýjum topparbíl. Ég held að hann þurfi þess bara ekkert. Örlítið meira afl í þennan kannski. Hinn getur það bara að fara heim. Já, bara sleppti að mæta. Jæja, Gísli Gunnar Jónsson búinn að keyra þetta vel hérna framar. Við sjáum þarna bara. Þetta er búið að vera auðveld beygja fyrir alla. Gísli er í tómu basli hérna því að bílinn náttúrulega leggur ekkert á. Smíðaði 1997. En Gísli hefur engu gleymt. Gísli Gunnar Jónsson í Ledson-brautinni. 350 fyrir lengt og væntanlega eitthvað í kringum 100 í refsingu. Þetta eru 90 til 100 stig myndi ég halda. Já, flott. Mjög flott. Það er þá kemur Ingvar. Hann var í toppsætinu, Bjarn Þóri, báður með 540 stig. Sjáum það, hann þarf bara 190 til að jafna andra hérna. Dýrt hérna fyrir Jón Örn að fá ekki meir en 250 stig hérna. Hann hafði geta verið á pari við andra, mögulega fyrir ofan. Og nú verður gaman að sjá hvað Íslandsmeistarinn gerir í þessari krefjandi uppbeygju þannig miðri braut. Það er svona eins og talar fyrir brautina, Sigurður. Þetta verður staðurinn í brautinni sem er algjörlega krúsjál. Já. Og þannig Ingvar er ekki að spáði hvað er flott og hvað er töff. Hann er bara að spáði að fá 350 stig. Já, hann hugsar í stigum hér. Já, hann er bara þarna til að vinna. En alveg eins og Gísli G gerði hér í den og gerir enn og það yfirleitt samt felur í sér fullt af tilþrifum því að þannig er nú torfaran gerð. Já, já. Ingvar er nú yfirleitt með mikil tilþrif, oftar en ekki á 2 hjólum til dæmis. Og það er spurning hvað hann gerir hér. Nýr mótor í Víkingnum í ár. Hann talaði mikið það í fyrra og honum langaði mjög mikið í þessi auka 200-300 hestöfl sem aðrir voru með, þannig að hann þyrfti ekki að byrja að gefa í jafn snemma. Nú er hann komið með þau og í allavega hér í fyrstu 2 brautunum í Sindratorfærunni eru þessi auka hestöfl að skila sér. Oft tekur það nú nokkrar brautir svona aðeins að læra á það sko, þú veist auka 300 hestöfl en... Ekki fyrir Ingvar. Nei. Það er hann bara tekur þessum hestöflum fagnandi. Já. Þá eru starfsmenn að klára að setja upp stikurnar. Þetta er löng braut, það er langt að fara fyrir þá. En þú finnur ekki betur líkamsrækt, það er eftir víst. Ó já, þetta er mega erfitt. Mér stundur bara erfitt að horfa á þetta. Já, í rauninni sko, svona á myndavél að þá svona, já, þeir eru nú bara að labba í einhverjum sandi en það er sandurinn verið þungur eftir bara strax fyrstu 10 skrefin. Já, maður labbaði þetta nú stundum í brauta sko, þetta var stór mál sko, það rannar mann í svitinn sko. Það er svoleiðis, já, Ingvar Jóhannesson að fara í Ledson-brautina, 3. braut af 6.
lágum snúning virðist vera pínu frétt í nýja mótornum, en leið og hann sparkar honum upp á snúninga þá ekkert drama. Jæja, Ingvar. Hann ætlar að fara skakt í þetta svona öfugt með Andra. Andri sá ökumaður sem hefur farið best í þessa beygju hingað til. Það byrjar að leiðrétta hann aðeins tilbaka núna, ætlar ekki að taka beigjuna svona snemma og hérna verður hann bara að treysta að bílinn fari ekki á hliðina og standa hann hér. Sáum Jón Örn gera þetta, sáum Andra gera þetta. Og standa hann. Passas fær ekki rauðustykuna og reyna að taka neðri bara á 40 og sleppa við borðan. Ætlar hann mögulega bara að taka bakki, það getur verið góð strategía líka, en gerir það ekki, en hér verður hann að passa borðan. Það er að vera lengur á gjöfinni, hann er að fara nær og nær borðanum. Þetta var snerting á borða. Já. Það er spurning hvað dómarinn að segja, hvort þetta séu -40. Þannig að þetta gæti verið -8-10 á þessum kafla brautarinnar fyrir Ingvar. En það er engin heimsendir ef hann fær 350, en hann verður þá að klára þetta. Þarna fannst mér Ingvar, það er nú erfitt að gagnrýna Ingvar sem ökumann, en hefði hann bara verið lengur í botni, þá hafði hann leyft sandinum að grípa bara framöxulinn og snúið bílnum -20 þarna. Þetta er óþarfi. Þá er hann væntanlega komið -100 þarna, ef ekki meira. Og sleppur við dekki eða ekki, var hann ekki kominn í gegn? Já, það datt allavega, dómarinn fyrir að metast það, en það er þá bara -10. En það er einhver að fara á toppinn í þessu endahliði, þeir eru að fara meira og meira upp á hlið þarna í gegnum þetta, fara lengra og lengra til hægri. En vel gert á Ingvari að komast í gegn, nú bara býðið spenntur eftir orði frá dómara, þegar Atli Jamil er að stilla sér upp. Það er bara ekkert víst að Ingvar nái Andra þarna. Ég hugsa að þetta verði í kringum 100 refsistig. En jú, þá er hann bara á pari, þetta er bara nákvæmlega sem við tölum um. Andri er að koma sér aftur í keppnina hérna. En þó 250 stig myndi gera Ingvari gott. Herðu, þá skulum við heyri í Andra eftir hádegishlíð. Andri Már komið hádegishlíð, fyrstu 2 búnar. Hvernig hefur gengið? Bara þokkalega, ég er alveg sáttur. Hefði mátt fara aðeins hraðar í braut 2 í endabarinu. Það var svona hiki mér bara. Já, riðið aðeins að komast úr eftir veturinn. Já, auðvitað er það alltaf þannig, en maður langast að fara upp. Og svo í framhaldinu er ein torfærubraut í viðbót og svo fer að taka við tímabraut Áinn og Mýrin. Hvernig leggst þið þig? Sko, brautin er alveg fín og tímabrautin, sko. Svo ég ætti að sjá hvað hann er að fleita. Það verður að koma í ljós. En ég ætti að vera búinn að græna þannig bíli núna, en ætti allavega að hafa það yfir. Það fær að svitna mótorinn allavega. Já, og fara að hitna dálítið vel núna. Þetta er bara þannig, það er bara gaman. Það er bara gaman. Heyrðu, takk fyrir og gangi yfir áfram. Takk. Já, Andri smeykur við ána. Og hann er náttúrulega ekki með þessi 1000 pluss hestöfl eins og aðrir, þannig að hann verður að treysta á aðri máttarvöld mögulega þar, en honum leist vel á þessar og skiljanlega því að hann er með besta skor í þessari braut hingað til. Ingvar Jóhannesson, hann er bara að skora 120 stig í þessari braut. Nei, 120 í refsingu, hann er með 230 ásæki. Ég bara kann að viðbröð. Já. En Atli Jamil er komin á stað, þannig að Ingvar á Víkingnum vissulega komin í fyrsta seti aftur, en þetta eru bara núna 40 stig á milli. Sjáum það, Ingvar 40 stigum undan Andra. Andri er komin aftur í toppslægin eftir mistökin í annari. Við heyrðum í Andra áðan, hann var nú ekkert sérstaklega ósáttur með sjálfan sig, en viðbröðin inn í bíl eftir þetta sögðu og annað. Já. Þá er það Atli í þessari krefjandi beygju á Raptornum. Nær hann að sleppa við borðan, þetta er -40 á stikunni. Ég held að hann slapp þarna, hreinlega Sigurður. Þetta er það bara -40. Og engar gangtruflanir, eins og Atli útskýrir fyrir okkur áðan. Þetta var ekki eins og í fyrra þegar alltaf í átaki þá drafst á mótornum. Heldur var þetta bara eitthvað sem að þeir skildi ekki, mögulega eitthvað rafmagnsbílun eða eitthvað slíkt. Er þetta ekki einn besta ferðin hjá okkur ef hann fer alla leið? Ég hugsa hans bara með -40 eins og staðan er núna. Sleppur þarna, tók ekki óþarfa refsinguna eins og Ingvar. En þá verður hann að sleppa hann, já, standa hann betur og Atli gerir það.
hversu erfitt lokabarðið orðið. Tekur dekki held ég, hann stekkur nú vissulega yfir það, en ég held að dómararnir munu gefa refsingu fyrir þetta. Þá bara -10 samt, þannig að þetta ég held ég bara 50, ég held að hann sé bara að jafna Andra Kúreka í þessari braut, við þurfum að bíða og sjá. Sigurður Gýmir næstur í braut á draumnum. Og þetta verður spennandi að sjá hvað Atli fær fyrir þetta. Já, ég hugsa að þetta verði, já 60 segir Bessi. Það er þá bara 290 stig. Það er næst besti árangur í brautinni ef að satt reynist. Hann fer í efsta sætið. Það er ekki rétt hjá mér það. Jú, Atli Jamil er bara að fara í efsta sætið. Já, hann er að fara fram úr Ingvari hérna. Já, já. Ættum að fá það staðfest hvað á hverju, en þá er draumurinn kominn í brautina nýleiðin. Sigurður Gýmir. Kemur að Suðurlandinu, þetta er svona hálfpartinn að segja maður keppni, þetta er nú óþarfi á stikunum þarna, en ég gúttir þetta alveg á nýleiðunum. Hann er með fjórhjólastýri, getur hann nýtt sér það hér. Vissulega eins hærri þyngdarpunktun Nótemjan, en hann er líka alveg með overbeigur að framann. Við sjáum hérna, hann er byrjar að beita afturöxlinum. Svo þarf bara að beigja á öllum fjórum hérna. Ég hugsa hann getur ekki verið jafn öruggur að standa bílinn hér. Hann ætlar að reyna að snáka sig hann niður. Hann er í vinstri beigð aftan, búinn að rétta hann af. Ég veit nú ekki af hverju hann er ekki já, aftur að drepa á honum. Þessi vélavandræði að skemma svolítið þessa keppni fyrir nýliðanum. Já, kemur hann aftur í gang. Nú þarf hann að leggja á afturöxulinn líka. Þessarinn að leiðbjörnum hann að láta renna í gang. Kúpla frá, ég veit ekki af hverju. Ég held að hann haldi hann sé í beigju, þannig að hann var í beigju í hináttina áðan. Ég held að þetta sé ökumannsmistök frekar en bilun. En snertir hann borðan. Nei, hann er bara ekkert að nýta sér afturbeigurnar hérna, Sigurður. En gerir þetta vel. Þetta var svo sem bara stopp, bakk og stika, þannig að þetta er bara 90 mínus þarna. Hann geti farið út úr þessari braut með fleiri stig heldur en, nei, þetta voru 40 og svo var hann líka náttúrulega búinn með að fá 40 og hann er búinn að vera klaufskora svona þægilegu hliðunum. Já, óþarfa stigum. En hér geti Sigurður verið að fara að klára sína fyrstu braut á sínum torfæruferli. Nú er hann byrjar að beygja, það er eins og ég held að þetta hafi bara verið ökumannsmistök á þann. Svo bara standa drauminn eins og árið sér 1997. Nei. Hann er smengur þennan vegg sem að býður sín þarna. Ætlar ekkert að tjóna bílinn óþörfu hér í sinni fyrstu keppni, mátar bara í lokabarðið. Sigurður Gýmir Bjartmannsson á draumnum. Þetta verður ykkur 230 mögulega fyrir lengt. En hellingur er refsingum. Ég held að hann sé nú ekki að fara að lampa í burtu með mikið að stigum hér. En ekki vera að ríða feitum hesti frá þessari braut. Nei, hérna sjáum við farða stöðu. Atli Jamil kominn á toppinn. 20 stigum á undan Ingvari. Og Andri Már í þessum slag, en við höfum auðvitað eftir að sjá Bjarnþór. Bjarnþór var jafn Ingvari fyrir þessa braut og geti vel aukið fórskotið hérna því að við sjáum að þessu uppbyggjar að verða auðveldari. Það eru komin góð spor í þetta, við sjáum bara hvernig þetta spor er í brekkuna. Sjáuð þið mannfjöldan á Hellu. Já, hérna hér skiljanlega torfærarinn að verða bara einn stærsta íþrótt á Íslandi. Það verður gaman að bera saman áhorfendatölur hér í dag og meðal leik í bestu deildinni. Stóri hesturinn sem hann fer frá eftir fyrstu tvær. Já, Ragnar Skúlason, getur hann rifið þess upp hérna eftir fyrstu tvær? Er samtals, hann er ekki einu sinni í topp 20 hjá okkur, þó hann mætti í báða brautir. Er með 110 stig eftir tvær brautir. Já, -20 þarna, skiptir nú kjöllu. Ragnar ekki í toppslagnum hérna, þetta er bara góð afmælisgjöf fyrir Ragga. Verður 60 í ár rétt eins og torfaran.
Það var gaman að þessu. Þetta líka svona hálfgerulegu bíl, þeir skiptast á þarna á Suðurlandinu. Mikið starfsfólk bara Ljónsstaða. Og Ragnar að taka stikunum til miðan bíl, það er -40, svo þá mun hann þurfa að bakka. Ætlar hann að snerta borðan líka bara svona til að fá aðeins fleiri refsistig? Ég held að sko, hann heitir Mjallhvít að þeir eru 7 sem eiga hana. Já, þetta eru dvergandi 7 sem eiga hana. En það er það með einkennilegasta mótið að bílinn heiti Mjallhvít því að Raggi Skúla sjálfsögða fyrsta sem hann gerði var að mála hann gulan. Hann keppti lengi vel á galdra gul, saman bíl og Guðlaugur Sindri kaupir síðan á honum, Guðlaugur Sindri sem er núna á Olsen. En Ragnar Skúlason smíðaði þann bíl fyrir göttubílaflokkin, breytti þeim bíl síðan í sérubúinn bíl fyrir 96 tímabilið. Jæja. Þá er það loka beygjan. Aksturstíminn hans er langur í þessari braut því að ökumenn taka sér sinn tíma. Það er engin tími tekinn í torfærunni nema bara í tímabrautunum. Og við erum einmitt að fara í 2 svoleiðis núna 4. og 5. áður en við förum í mýrina, lokabraut keppninnar. Mér finnst alltaf sko þessi bíl leggur mjög vel á en mér finnst hann ekki trakka mjög vel í beygju og þegar ég segi það þá nær á beygjunni. Akkurat sko. Það þarf alltaf ykkur að tróða sokku upp í mig. Nú snertir borðan hann í lokahliðinu en klárar þetta með stæl Ragnar Skúlason. Þeir eru alltaf að færa sig lengur og lengur til hægri og nú eru þeir byrjaðar aðeins að snerta borðan hann að hægra megin. Og þú eru enginn að fara vinstra megin í þetta, allavega ekki enn sem komið er. En af hverju að breyta því sem virkar. Það er óþarfi samt að fara í borðan hann að hægra megin sko. En þá skulum við heyra í Páli Jónssoni og heyra hvað var að hrjá hann þarna í fyrstu brautinni. Vorum að klára andra? Páll Jónsson Rolla. Það fór ekki langt í fyrstu og ekkert í annari. Hvað er það að trufla? Er þetta mikrofónn eða? Herru, það er ekkert í annari braut. Komst í fyrsta liði í fyrsta. Gat ekki bara verið óhefnari. Braut skaft, sprungu 4 öryggi fyrir alla viftur og stýristælan fór líka í þessu litla dæmi. Allt eftir högg sem að koma upp myndir eitthvað? Það var nú ekki neitt sko. Við erum búin að keyra bílinn alveg á fullu, bara í fyrradag og daginn áður og allt er góðu. Svo er bara einhver ógæða fyrir mig núna. Þannig að það er komið í lag, það er búin að redda þessu. Þannig að það er bara að reyna að rífa sig upp eitthvað. Það er bara grjótstanda það sem eftir í dag? Já, nú er ekkert að gera neitt annað sko. Það er allt eða ekkert. Gangi vel, vinnur. Takk fyrir það. Já, og það er bara nákvæmlega sem Páll gerði hérna í þessari braut. Hann veit að hann er ekki að berast fyrsta seti í dag en reynir bara hvað hann getur að vinna sig upp töfluna. Og er allavega komin í topp 20, sittur hann í 14. seti eins og staðan núna þegar Ingi Már Björnsson fer af stað á bombunni í Letson-brautina. Snýst bara að vanda sig þarna, fara í miðjun á hliðinu. Þetta er engin hindrun, allavega ekki ennþá, en er svo sem að verða örlítið erfiðari. Ingi Már hérna í svona miðjum pakkanum. Við höfum eftir að fá tæplega 10 bíla í braut. Þegar hann kemur hérna niður í þessu uppeyju, hvernig mun Ingi græja þetta? Þetta er mögulega bara -20 á stikunni en hann verður væntanlega að bakka. Passa sig á borðanum. Já, gæti sloppið bara með 60 hérna á þessu svæði í mínus. Já, bara áreynslu laust hérna á bombunni hjá Inga Má. Ragnar Skúlason skoraði 190 stig á þessari braut. Hérna snýst þetta allt bara að fá ekki óþarfa refsingar. Ingi Már veit það en gæti verið að fara nært í hvítustikuna hérna, gerir það. Þetta er óþarfi. Svo það bara standa bílinn hérna, treyst hann fara ekki á hliðina. Ingi Már þarf ekki einu svona standan. Rólegis maður Ingi Már Björnsson. Byggjumst afsökunar á þessum myndtruflunum en 350 stig fær hann. Og já, væntanlega undir 100 í mínus hérna. Ég hugsa að þetta verður bara með betri skorum í þessari braut. Það var nettur hann í uppeyðinni. Já. Bara vel gert hjá honum. Þá er komið að Gulla. Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Það gerir sig kláran að fara í brautina. Guðlaugur Sindri skoraði 150 í fyrstu braut, 250 í annari.
fór alla leið þar með 100 í mínus en fór ekki upp í fyrstu og það að kosta hann með 400 stig fyrir þessa braut en 350 stig hérna, það eru auðvitað að rekna það, myndi setja hann upp í 3. sætið en ég hugsa 350 sé nú nánast ómögulegt, þetta það krefjandi uppeyja þarna en ef hann fengi bara kannski 20-40 í mínus þá hann alveg komin í hennan slag með Andra, Ingvari og alla yfirvegaðir hérna í byrjun Latsson brautarinnar. Já. Verður gaman að sjá hvað Gulli gerir hérna. Já, þá er það þessi krefjandi beygja. Sjáum hvað komið djúpt far þarna, geti verið að sleppa yfir hvítu bara á 20. Snýst allt hvort þú keyrir yfir hana eða hvort að bara dekkið snerti og þarna er sýnum sem bara dekkið verið að snerta. En hann mun þurfa bakkið. Hann þarf að passa að bakkið fari ekki yfir borðan, það eru engir speglar á þessum bílum. Þú verður bara að treysta hvar afturumdekkin eru, þetta er bara vel gert, ég held að hann sé að sleppa leikandi bara með 60 í mínus þarna. Lullar svo upp brekkuna þarna. Ingi Már skoraði 230 stig, þannig að það eru 120 í mínus. Hjá honum, sjáum núna hvað eru að fá úr brautinni hérna á stöðutöflunni líka. Setur Ingi Már bara í 5. sætið. Já, hann er hérna bara 60 eftir Jón Erni og Ingi Már sögulega góður í tímabrautunum. Guðlaugur, ég held að hann sé bara með 60 í mínus hérna en mögulega 80. Verður að passa sig að snert ekki borðan hérna. Spurning hvað dómarinn segja við þessu, hann var hættulega nálægt honum. Tekur svo dekk í endahliði á mínus 10. En þetta gæti verið einhver bara tæplega 300 stig sem hann er að fá hér. Sem væri þá með betri skorum í þessari braut. Það er ennþá Andri Már sem er besta skor, 300 stig. Atli Jamil með þessi 290 stig er komin á toppinn. Langt síðan að Atli Jamil var á efsta þrepi verðlaunapallsins í torfærunni. Bjarnþór á eftir að fara, sem hann samt 70. Já, það munar þennan árangur sem hann náði í fyrstu brautunum og þessi braut í rauninu bara að vera betri. Bjarnþór geti leikandi verið að ná einhvern 300 hérna og þá fer hann á toppinn leikandi. Grímur Helgason strax mættur í Latsson-brautina, búinn að vera agaleg byrjun. Velti í fyrstu brautinni og fekk bara 0 stig í annari. Fyrir vikið bara með 150 stig eftir fyrstu 2 brauturnar. Já, þetta er vel gert. Stendur hann að hárfum tíma til að festast ekki á kviðnum. Já, hann er með beygjurnar, hann er með aflið, hann er með lágan þyngdarpunkt. Fróðlegt að sjá hvað hann gerir hann á. Já, þetta er rosalegur bratti hérna fram af. Þetta er bara mjög vel gert. Ef hann stendur hann hérna, getur mögulega sloppið við borðan, ég efa það þó. En þetta er bara mínus 20, hugsa ég. Nei, Guðlaugur Sindri fær, já, 260 fyrir brautina. Hann fekk 90 í refsingu, Guðlaugur Sindri sem fór áðan. En það þýðir 660 samtals. Grímur Helgason að gera þetta vel. Ég held að hann slapp bara við 60 í mínus á þessu stigasvæði. Sjáum að Guðlaugur Sindri komin upp í 5. sætið þarna með 660, 10 stigum eftir Jón Erni. Þetta er fljótt að gerast hérna þegar við förum svo í tímabrautinnar eftir þessa. Óþarfi þarna. Já, bara gerir þetta allt svo vel fram að þessu. Já. Óþarf að keyra á þessu stík. Já, er þá samkvæmt mínum reikningum mögulega með 80 mínus núna. Það væri þá 270 stig farin alla leið. 260 ef hann snertir ekki endahliði eins og margir hafa gert. Hann snertir borðan greinilega. Þannig að það ætti að vera mínus 40 þar. Það er líka spurning að Guðlaugur hafi verið refsað fyrir að snerta borðan. Já. Þess vegna er hann bara að fá þarna 260. Já. Því að þetta er óþarfi þarna í endahliðunum en eiga geta farið lengra til vinstri eða hreinlega reyna bara að fara alveg vinstra með í bakkan. Þegar Jón Vilberg gerir sér kláran að fara í braut
og eftir honum Þór Þormar Pálsson. Hann gerir garðinn frægan í þessu barði hér árið 2019 ef mann rétt, en hann fór fram fyrir sig upp á bakkan hér í lokabarðinu. Hvað gerir hann núna? Þá skulum við heyra bara í Þóri Þormari í hádegishlé. Þór Þormar er búið að ganga ágætlega í morgun. Búin að komast upp í báðum brautum sem búnar eru, það ekki? Jú, það passar. Þetta er búið að vera bara eins og ég ætlaði mér eiginlega. Kannski ein og ein stikkar sem maður mætti sleppa, en þetta er aðeins stikku keppni. Já, virðist vera það allan til að byrja með. Hvernig líst þér eftir brautaskoðun á næstu braut, þriðju torfærubrautina? Já, mér líst ágætlega á hana. Ég er að sjá hvernig hún þróast. Ég er svolítið aftarlega í henni og sjá hvernig endabarið þróast. En það er svona smá hlykkur í henni þar sem maður getur reynt á stikkur og þess áttar. Maður verður að reyna að passa á þeim. Og svo tekum við bara tímabraut og vatni og svona. Það ættir þú nú að vera á sterkur. Ég ætla mér að fara hraðast á vatninu, en það getur allt gerst, þannig að við skulum sjá til. Ég ætla ekki að koma með neinar yfirlýsingar ennþá. Við segjum bara gangi vel með það og takk fyrir skemmtununa hérna sem komið dags. Takk fyrir. Jón Vilberg gerir sig kláran, en jú, Þór að sjálfsögðum yfirlýsingarnar en ekki hvað. Hann ætlar hraðastur allra á vatninu, enda hefur hann einhver 1000 hestöfl í það. Á hraðametið á því. Eða hvað sló Snorri þá hefur Þór ekki slegið það tilbaka? Nei, þetta Snorri Þór reyði. Já, það var þarna 2021 ef mann rétt. Jón Vilberg kominn af stað á Lightfoot. Búið að vera ágætiskeppni hjá Jóni í fyrstu tveimur. Er með 360 stig eftir þær tvær brautir. Og þessi nýsmíði að koma mjög vel út hérna. Liggur vel í brekkunum og ég hef mjög gaman af þessu mótor. Engin hamagangur en nóg af afli og tógið þarna niðri er gigantíst. Þeir bara verið byrjað að elta förinn. Bjarnþór er ánægð að horfa á þetta og hugsa sér gott í glóðurinnar. Þetta hugsa ég verði -40. Og bakkið, það er -40 fyrir bakkið. Þá er það bara lokabeygjan og barðið. En já, þessi bíll lár og virðist liggja mjög vel í brekkunum. Líka bara flottur akstur hjá hann er ekkert að taka kláðastikkurnar neitt. Ekki óþarfastikkurnar og fer vel vinstra meginn, bara ætlar ekkert að snerta borðan og hittir bara í miðjun og hliðinu. Já, það var bara glæsilega gert. Þetta gæti verið bara ykkur 290 stig hérna held ég. Já, jafnvel, þetta tikkaði ekki bara. Já, 290, já. Grímur Helgusson, hann skoraði bara 160 og hann snerti borðan hann í endan. Já. Þá er það Þór Þormar næstur. Já, ég er spenntur að sjá hvað Jón Vilberg var hérna. Hann geti verið að vinna sig vel upp listan. Já, eins og segir 290 stig, væri þarna 650 og það var bara, já, undan Inga Má og bara þarna upp í top 6. En vissulega Bjarnþór og Þór eiga eftir að fara. Finnur sömuleiðis. Finnur skemmti sína keppni svolítið hér í fyrstu brautinni. Skoraði bara 90 stig þar í off-forsinu þarna í hliðarhallanum. Sjáum að fólk er nú þegar byrjað að labba að ánni, vilja vera í besta sætinu þar. Já. Þetta snýst allt það að fórna einni braut fyrir betra útsýni í annari. Já. Ég get ekki beðið eftir að sjá drónamyndirnar af brekkunni í ánni. Út af þá sér maður alla áhörundur á sama stað. Þeir eru búin að vera svo dreifðir úr sér núna. Akkurat. En það verður gaman að heyra miðasölu frá keppnistund eftir keppni. Ég hugsa að þetta verði eitthvað að slá í 5000 mann sem ekki meira. Hér á Sindratorfærinni árið 2025, fyrsta umferð Íslandsmeistaramótsins. Það er Atli Jamil Ásgeirsson sem að leiðir. En hvað gerir Þór Þormar? Komið svona aðeins öðruvísi hljóði þennan bíl eftir að hann smíðaði nýtt pústkerfi í hann í fyrra. Sumir elska það, sumir hata það. Sumir elska að hata það. Já. Næstu, ég missar afturhendanna í stikku en engin svoleiðis mistök frá fyrrum tvöföldum Íslandsmeistara. Hefur líka orðið Bandaríkjameistari, Þór Þormar. Hefur komið mjög sterkur inn í torfæruna undanfarin 10 ár. Byrjaði vissulega að keppa á síðustu öld. Það var lítið og árangurinn eftir því.
Hann ætlaði að freista þess að ná beiginu bara að sleppa við borða, nær hann því? Hann nær því! Þór Þormar! Þetta verða bara annarkvort 20 eða 40 þarna í mínus. Hérna held ég að Þór Þormar geti verið hann á besta árangri í þessari braut, en hann á eftir barðið fræga. Hann verður að fara varlega í það núna. Hann fer léttilega þar, hann flýgur þarna. Já, það er spurning hvernig hann flýgur upp, því að eins og allir eru að fljúa, það er mjög auðvelt að enda á veltibúrinu, sem annarkvort framfyrir því eða á hlið. Ég held bara samt sko, Þór gerir það fyrir frægðina, gerir þetta flott fyrir okkur. En náttúrulega Þór kann ekki að fara tilþrifalaus í gegnum braut, það bara glemtist að kenna honum það. Það var mikið hraði í þjóðfélaginu á þeim tíma og hann er næstu í oltinn hér bara. Þór Þormar. Heyrðu, hvaðan kom skynnseminn? Það er einhver búinn að vera að kenna honum. 350 fyrir lengd, vissulega snerti dekk hann í endahliðina, það var bara -10. Ég held að þetta veri best árangur í braut og tekur eitt sandspyrnurönn fyrir okkur líka bara, af hverju ekki? Ég held að myndi láta hann svífa þarna. Ég held að hann bara gaf í þarna og þetta honum leið svo illa fyrir áhörundur að hafa ekki stokkið og hann náttúrulega flaug upp fyrst og aðra braut. Hann hugsaði bara, heyrðu, ég verð að gera eitthvað, heyrðu, hérna eru 1000 testar, mínur herrar. En það er líka með Þór Þormar, þá hann sé að fara í gegnum brautina kannski með besta árangur, kannski með 300 stig eða 290, þá var það samt vonbrigði fyrir okkur hinn. Hann skildi ekki hafa flogið eitthvað. Hann er alveg stór magnaður Þór Þormar. Það er alveg ástæði fyrir því að hann er einn vinsæla stökumaðurinn í torfærunni. Já. Og nú býðir spenntur eftir orði í eyra frá dómurum hvað þeir ætla að gefa Þóri. Verður þetta 300 stig, er hann að jafna árangur andra, en mögulega meira. Ef þetta eru 20 á styrkunni þarna í erfiðu beigjunni, þá er þetta bara -30, það er -10 endahliði. Það fer bara eftir hvort þetta sé 20 eða 40 þar held ég. Þetta verður annarkvort 300 eða 310. Já, ég get alveg trúið því. Þetta leit mjög vel út á Þór. Eða Dorri að gera sig klára. Já, og bara eins og hann sé að hugsa. Heldur betur. Saknaði þess aðeins að hafa hann ekki eins og hann var. Nei, þetta eru 290, hann fær 60 í mínus þarna. En það er þá næst besti árangur í braut og því þegar Þór fer vel upp töfluna, er komin í 770 stig, er bara jafn Ingvar í öðru sætinu. Þetta verður svakalegu slagur hérna í loka brautunum, maður. Tímabrautin ætlar að gera fullt hérna. Já, og þetta er líka löng tímabraut, það er auðvelt að græða bara 50 stig. Já. Ef þú græðir bara 5 sekúndur og svo náttúrulega áinn líka. Við munum fara tvisvarsinnum eiginlega langsum yfir ána þegar Eðvald Orri Guðmundsson fer af stað í Letson-brautina. Það verður nefnilega áhugavert, við tölum betur um það þegar það kemur. Áinn er keyrð aðeins öðruvísi í ár og í rauninni bara með meiri tilþrifum í rauninni. En sko, bæði Atli og Ingvar er eiginlega síðastir í mýrina. Já, heyrðu, það er þetta frábær punktur. Á meðan að Þór er 50, hann fer mjög framalega. Þessi keppni gæti verið að koma til Þór Þormars. Já. En við erum að fylgjast með Eðvald Orra hér í Letson-brautinni á Pjaknum. Orri situr hérna bara í 18. sæti, bara með 220 stig eftir fyrstu 2. Veltir náttúrulega, já, svona stærstu veltuna í dag í annarri brautinni. Höfum ennþá ekki séð veltu hér í 3. Bara 9 veltur í dag. Var Orri ekki veltukóngur í fyrra? Voru þeir ekki jafnir hann og Valgeir Reynisson? Jó. Mér minnir það að þeir voru... Nei, það var bíllinn, út að Eðvald Orri fer ekki annað bikarmótið, að þá var það bíllinn sem var jafn Valgeir. Ég held að Valgeir hafi unnið þetta af ökumönnunum. En þessi bíll leiddi stórum hluta síðast árs á toppnum, það verður að viðurkennast. Og svo sum, 50% af þessu ári hefur verið eitt á toppnum ef þú telur brautirnar. Spurning hvað hann gerir hérna, leysti þessu uppi ágætlega en snerti stikunum á óþörfu þarna uppi. Nei, hvað, býtu, hvernig getur hann verið að festa sig þarna? Við tölum að, nei, heyrðu, það er bara brotin öxull. Framhjólið brotnað undan Pjaknum. Og samt ekki neinu átaki eða neitt, eða sannst ekki á klöpp eða neitt. Nei. Já, hérna hér. Hvað er að gerast þarna? Ekki fast undir bíluna eða hvað? Jæja, það mun taka eitthvað tíma að fjarlæga þetta.
brautinni, þannig að hann hlýtur nú að hestur 200 stigum. Það er eitthvað að tengja. Það eru 230 stig fyrir lengdina. Við höfum ekkert heyrt að hvað kom hjá Aroni Inga. Nei, hann hefur bara ekkert mætt í dag, eða þess að hann er bara inn í pittirun, hefur ekki mætt í neina braut. Og veit ekki hvað að eða? Nei, það er Eða þá vantarlega ekki sjálfskipting eða velbúnaður. Ekkert annað myndi stoppa þessa kalla. En það er góð dagur. En þá er næstur Daniel Gunnar Ingimundarson í þessa braut. Keppnisdagur í torfærunni. Alltaf gaman að koma á Hellu, fyrsta keppni tímabilsins. En dagurinn er nú svo sem ekki búinn þegar við erum búin með mýrina. Þá er eftir að veita verðlaun, þið eftir að kíkja í pittin og hitta fólk. Þá þarf að fjarlæga pjakkinn, já það sem eftir er af honum. Svo áfram í dag af því að Áfram skröltir hann þó, segir í kvæðinu. aðrir aðilar hér á svæðinu eru að taka þátt og eru með í leiknum. Til dæmis verður torfæruball á Valhalla á Hvolsvelli í kvöld. Þetta er að stefna í svakalegan slag hérna fyrsta sætið, farandi inn í Garmin-brautina sem verður 4. brautin sem er tímabraut. Reglur í tímabrautum er þannig að fyrir hverja sekundu sem þú ert hraðari græður 10 stig. Og með svona langar tímabrautir þú getur leikandi grætt 5 sekundur á grimmum akstri. Hvenær er Bjarnþór í þessari braut? Hann er bara með þeim síðustu, hann er næst síðastur í braut. Já, hann er næst síðastur. Finnur Aðalbjörnsson er á undan honum, við fáum núna Daniel G. Ingimundarson, vonandi kemur Jón Arnar líka á Venom, hann misti af annari brautinni. Þetta er ítalskur veitingastaður sem við vorum að opna á gamla Mosfelli sem heitir núna Strakta Mosfell sem er hérna Ólís á Hellu. Já, þetta er ég get ekki hægt að horfa á stiga systemið. Þetta er svo spennandi. Já, heldur betur, þetta er að stefna í algjöra veislu inn í loka brautunum. Já. Sko, þeir hafa verið að rúlla þetta á svona, já. Þætti það ekkert ólíklegt þó að Bjarnþór tæki efstasæti hérna í sinni ferð. Ekki nema bara hann verði klaufi. Miðað við hvernig brautin er að þróast, að þá ætti hann að taka toppsæti og svo er bara spurningum með hversu miklu. Fara hann enda á 300 stigum, þá getur hann verið komið með hérna 50 stiga fórskot fyrir tímabraut og það er mjög dýrmætt á Hellu. Já. Finnur Aðalbjörnsson sem við leiðum eftir að fara, er þarna með 370, hann getur heldur betur unnið sig upp listan. Það var Danni, okkar besti maður. Já, Daniel Gunnar Ingimundarson á leið í braut. Daniel ekki í topp 20 eins og staðan er núna eftir fyrstu 2. Fekk þar samanlagt á fyrstu 170 stig, 100 í annari 70 í þeirri fyrstu. Fór léttan Kottnís hér í annari brautinni. Sjáum hvað hann gerir hérna. Fáum við fleiri veltur. Svo er nú alltaf, það er búið að vera síðustu 2 ára allavega veltur ykkur í tímabrautinni. Svo fengum við náttúrulega veltu í ánni í fyrra sem er náttúrulega galið. Já. Vissulega velti hann Skúli ekki ofan í ána, heldur eftir endalið. Daniel kom með ofurbeigurnar sem að hann saknaði mikið hér fyrir það bil 5 árum síðan. Og núna er kominn. Það er spá í svo hvernig hann ætlar að gera þetta. Já. Ætlar hann að gefa í snemma hérna. Svo bara grípa förinn og ég meina það er ekkert slæmt. Svo ef maður gefur í bara þarna. Ég er mjög spenntur að sjá hvernig Finnur og Bjarnþór gera þetta. Hvort þið gerir þetta eins og Þór, að sleppa við borðan hérna og sleppa við bakkið. Rektar að bakka þarna. Það var bara stika sem var dottinn en Daniel að gera þetta vel. Danni bara að gera þetta nokkuð vel. Já. Klárar þetta, þá er hann bara að fá fín stig. Og þetta er svona dæmi braut á Hellu sem verður betri. Þar að segja, ef þú ferð aftalinn í hana þá græður á því. Já. Út af þessum förum sem að koma hérna. Ég hugsa reyndar að þetta hlið sig orðið verra. Því að förin er ekki á réttum stað eins og Daniel er að komast á núna. En slapp þá við stíkuna, vel gert.
hjá Danna Thunder eins og hann kallaður. Danni. Svipaður hann upp. Kemi! Kemur svakalega seint inn og nær að klóra sér upp á. Ég var tilbúinn að segja að það þýðir að hann kemst ekki upp á, en Daniel Gunnar Ingimundarson. Það er gert hjá hann. Hér er þetta bara með sinni aðferð. Hann ætlar ekki að vera minni maður en Þór. Ég sá ekki marga stikur sem hann Danni fór utan í þessari braut. Þetta verða væntanlega einhver 250 stig myndi ég halda. Mögulega, rúmlega það. Þá er komið að finni Albissinni á refnum. Hann kaupir hennan bíl af Ólafi Braga Jónssoni á Egilsstöðum. Já. Þá ætlum við að heyra í Ingvari Jóhannesinni eftir þessa þriðju braut. Ingvar Jóhannsson, þú varst að þú heldur efstur eftir fyrstu tvær. Hvernig gekk þessi þriðja? Hún gekk nú ekki alveg nógu vel. Ég var reyndar að sjá hvað kemur út úr því nákvæmlega. En já, við skulum bara bíða og sjá hvernig það verður næst. Já, með borðan þá. Þetta með borðan þá? Já, hún er lúmsk þessi beygja þarna uppi sem maður var í basli með, sko. Já, hún er virkilega þröng. Já, það verður að koma í ljós hvernig það verður dæmt, en við óskum bara góðs gengi þar sem eftir lifu dags. Já, takk fyrir það. Venom er ekki að láta sjá sig. Jæja. Finnur að gera sig kláran í Letson brautina. Kórdrengurinn skráði sig til keppni. Allir Venom sé bara alveg úti. Hefur eitthvað heyrt það? Já, hann er allavega ekki mættur hér. Jón Arnar átti að vera hér á milli og meðan við hann mætti ekki aðra brautina og mættir heldur ekki eftir hlið, þá held ég að þetta sé eitthvað sem þið geta ekki gert við. Því annars væri þetta eitthvað sem þið getur græðið á hátíðishlíði. Leiðilegt fyrir Jón Arnar að ná bara einni braut hérna. Hann þarf á reynsluna að halda. Bara hans önnur torfærakeppni og náttúrulega búinn að breyta bílnum talsvert í vetur. Alltaf sér ekki að hörku bílstöðu, strákur. Já, hann lítur út fyrir það, hann er órægur. Hvað gerir Finnur í Letson brautinni? Finnur þarf engin tattoo til að vera töff. Ó nei. Gaman að sjá hvað hann gerir hérna. Já, hann tekur ekki stóra hringinn svona eins og aðrir, ætlar að fara svolítið ská í þetta hérna. Og ég held að Bjarnþór sé sérstaklega að fylgjast með núna hvernig Finnur taklar þetta. Hvort hann fari á gjöfina hérna í barðinu. Finnur veit að þyngdarpunkturinn er mjög lágur í bílnum, sennilega lægsti þyngdarpunktur í torfærunni. Þannig að hann getur botnað bílinn og treysta að hann fari ekki á hliðina. Gerir það þó ekki. En ef hann botnar hann hér, þá getur hann sloppið við bakkið. Má ekki láta hann renna alveg niður með förunum. Svona já, nei, samt gengur það ekki. Þetta er mjög skemmtileg og krefjandi beygja sem er að valda þessum ökumönnum vandamálum. Þetta er flottur bíl hjá Finn. Geggjaður og frábær smíði hjá Ólafi Braga og félögum á Egilsstöðum. Þetta er bara tölvuhandaður bíl í rauninni. Þetta er ekki gamli skólinn að bara byrja með ykkur rör og sjóðu þau saman. Það var allt hannað í AutoCAD og slíkum forritum. Þetta verða svo mikil för og þetta verður bara eins og jafnbreytanlegt. Þú nánast kemst ekki upp úr þeim þó þú sért á topparbíl. Þú nánast verður að fara þau. Já, það er út af þetta lítur ekki út fyrir að vera mikið héðan, en ef þú myndir labbi í þessu, þetta nærður upp á hné. Já, loka barðið. Finnur Albjörnsson á refnum, passa sig á borðanum og upp á 2 hjólum, 350 fyrir lengt. Það er glæsilegt. Glæsilegur akstur. Já, Finni, spurning hvað hann fær af stigum fyrir þetta. Ég myndi halda þarna 280. Svona samkvæmt mínum reikningum. Daniel Gunnar Ingimundarson og Green Thunder, hann fekk 270 stig. Það er vel að sér vikið. Já, Daniel í þessari erfiðu braut. Og þá er næstur braut Bjarnþór Elíasson. Það sem við erum pínulítið búin að vera að bíða eftir. Já, heldur betur. Hér, ef hann skorar eins og við segir, 300 stig. Ef hann jafnar árangur andra. Og það ætti að vera auðveldara núna, brautin er að verða auðveldari, en vissulega gerði Andri þetta snilldarlega hérna snemma í brautinni. En
þá geti Bjarnþór farið með 50 stiga forskot inn í tímabrautirnar og það svo þægileg tilfinning að vera með smá forskot þar. Ég líka bara horfir inn í sumar þegar Bjarnþór myndi vinna Hellu. Já, miðað við hvernig hann var að keyra í fyrra. Ég meina, sigur á Hellu í fyrra við Bjarnþór hefði þýtt að hann hefði verið bara í slagnum eða mögulega bara orðið Íslandsmeistari. Bjarnþór hörku ökumaður aðeins á sínu 3. tímabilinu í torfærunni. Og eins og ég segi, magnað að sjá þetta að þeir félagarnir sem smíðuðu þessum bíla að það reynslu minni ökumaðurinn sem ná betri árangri hérna á þessum árum sem þeir hafa verið með bíluna. Já. Hann var Guðlaugur Sindri í liðsfélaginn sem hafði keppt í torfærunni í mörg ár fyrir þetta. En vissulega á allt öðru sem bíl, hann var svona gamaldags bíl með mjög háum þyngdarpunkti, galdrakulur hét hann. Það ekki hérna. Það nú að gera líka hann á þessum köllum hann á. Ég veist það með ekki Gulli og Guðlaugur nýkom með barn og... Já, það er nóg að gera þarna í Fellabæ, þetta ekki Egilsstaðir. Fellabæ fyrir ekki. Já, þeir munu senda brjálu skilaboð. Já, herður, nei, þetta var ekki sniðugt. Það slapp mögulega á -20 en sleppur alveg, nei, ég held að hann snertaði báðar á -20. Hvað gera hann núna? Og þarf að bakka. Já. Þetta er fljótt að gerast. Þetta voru 280 stig sem Finnur Albjörnsson fekk, hann með 650 alls. Þannig að þetta eru báðar stigurnar og bakk. Þetta eru 80 mínus hérna. Hann er ekki að fara með neitt forskot inn í tímabrautirnar, það er víst. Og þetta er ekki búið. Hér þarf hann að passa sig. Engar óþarfa refsingar og svo þetta þarf að klára þetta. Það er aðeins meira en bara formsatriði. Og helst að reyna að sleppa við auka 10 stigin þarna fyrir að snerta dekkið. Sjáum Finnur komin upp í 7. með 650 en Bjarnþór er hérna að klára. Þú hefur ekkert orðið neitt val hvernig það þarna, þú bara verður að vera og róla. Fer beint í þetta bara og sleppur refsinguna. Þetta var greinilega bara vitleysa hjá öllum hinnum að fara svona mikið hægra megin í þetta. Bjarnþór Elíasson 350 fyrir lengt en væntanlega 80 mínus. Ég held að þetta verið 270 svona eins og ég túlka þetta. Setur hann samt efstan ekki. Þá er það Marino. Haldið ykkur nú, kæru áhorfendur. Bjarnþór Elíasson tók 350 stig fyrir lengdina og bara 40 refsistig. 40 refsistig, segir Bessi í mækinum. Við sáum nú mun meir en það. Já. Hann snerti báðar stikunar og bakkaði, ég meina bara bakkið. Þá er það Marino Jónsson sem fyrir síðastur hér í Lettsson-brautin af sérubúnubílunum. Þetta er skemmtilegur bíl, eins og ég segi. Þetta er fyrsta skipti sem við sjáum hennar bíl í keppni. Grindin sjálf var smíðuð fyrir einhverjum 10 árum síðan. Var aldrei notuð. Þannig svona, þetta er mitt á milli þess að vera breiður bíl og mjór. Þetta er mjög mjór breiður bíl. Já, Geir hefur náttúrulega búin að vera með puttana mikið í þessum bíl. Jú. Marino að gera þetta ágætlega. Þessi bíl, er hann með ofurbeigur? Já, mér sýnist það nú, eða svona mitt á milli eitthvað. Já, eitthvað svona mitt á milli. Rétt skal vera rétt. Bjarnþór tók víst 80 refsistig. Já, þarna er Bessi að leiðrétta sig. Það er eins og ég held 270. Hann ætlar að bakka bara í öll skiptin, hann Marino. En hann er í sin ennari keppni. Hér snýst þetta bara að fara eins langt og hægt er. Nei, hér er Billeri. Það er ekkert afl. Húsbílamótorinn að gefa upp öndina eða hvað? Trúið því ekki. Nei. Það er allavega vantar eitthvað nýtró til að sparka honum upp á snúning. Spurning hvort að kúturinn sé tómur. Gæti verið. Maður er nú allavega ekki að fara lengra hér í Lettsson-brautinni. Þá er það bara sérubúnu göttubílarnir og þar verður áhugavert að sjá. Þetta er ekta braut sem á eftir að gjörbreyta stöðinu þar, hugsa ég. Já, alveg. Því að hún er leikandi fær, hérna snýst þetta bara refsistígin. Þetta verður ekki svona einhver þvæla eins og fyrstu tvær sem snýst bara hvar þú vilt hætta. Já. Heldur, þú getur alveg klára þetta erfiða svæði og svo börðin ætti ekki að stoppa þig þó þú sért með minna grip. Þeir eiga að komast þetta, eða eru dálítið grimmir. Já, Bjarki Reynisson, hann fyrir fyrstur, hann leiðir hennar flokk, hann er með 150 stig, 40 stigum á undan Finni Barðarsinni.
og Finnur svo með 60 stig á forskot á Sævar Pál. Sævar Pál náttúrulega bara með 50 stig eftir að hafa fengið 0 stig í annarri brautinni. Já, Bjarki farin af stað í Landsson-brautina, fyrstur af 3 sérútbúnum göttubílum. Virðist nú ekkert hafa tjónast þarna framann eftir aðra brautina nema þeir hafa bara gert við það. Hérna snýst þetta aðalum að ekki að fá óþarfa refsingarnar því að þetta er svo mikill stikuleikur í þessum flokk. Það er nú eins gott að áhorfendur og starfsfólk eru með nóga sólavörn. Það er búið að skína sól á það í allan dag. Hérna verður Bjarki að vera sniður, hann verður að vita það fyrirfram að hann mun þurfa að bakka því að hann er ekki með beygjarnar og hann er með minna grip. Hann er nú farin að beygja í hináttina, bara ætlar hann að hætta hérna, er hann komin í starffræðina? Já, sjáu þið, veifar þarna. Bjarki Reynisson, starffræðingur mikill. Þetta verður gaman, nú verður mjög gaman að sjá hvort einhver ná að toppa þetta því að það á að vera hægt. Þú getur farið þarna í gegn á svona bíl á kannski 100 í mínus. En svo ef þú klárar brautina, þá farið 250. Þannig er hann bara að fá 250 eitthvað svo leiðis. Já. En þetta er náttúrulega agalegt þegar að svona er komið fyrir þessum flokk, sko. Því að þetta er ekkert, það er engin gaman að þessu. Ó nei. Þetta er bara vitleysa. Og ég minni ykkur á það að það er ekkert sem bannar það í þessum flokk að vera með 1000 testöfl og allan pakkan. Þetta er bara dekk og beygjur. Jep. Er búið að taka þá reglu úr að þeir verða að vera breiðir? Ég man að það var í umræðinni. Já, þú þurfur ekki að vera með sætið lengur, eins og það var alltaf þannig. Já, mér minnir að þetta sé orðið núna, núna mætti Flugan keppi í þessum flokki til dæmis. Já. Þó að hann sé rauninu mjór bíl, ekki í lagin eins og einhver annar. Já. Finnur að gera þetta vel, engi refsing hér. Nú verður Finnur, ætla sér að vinna þessa keppni, nú verður hann að reyna við þetta. Það ætla ég svo sannarlega að vona. En eins og ég segi, hann getur fíblast þarna og alveg fengið þó hann fái 100 refsistig þarna. Hann verður bara að passa snert ekki borðan því að hann er dýrastur. Að þá ætti hann að geta klárað þetta og fengið 250 stig. Það þarf að segja 350 mínus 100. Bara ef maðurinn reynir, þá fær hann bara plús frá okkur öllum fyrir að reyna, sko. Nei, þetta er allt starffræðingar. Þetta er allt starffræðingar. Sævar reyndi í annarri brautinu og fekk 0 uppi kraftsjónu þar. Spurning hvað hann gerir núna. En mest munur hérna vera að þessi braut er fær. Ég var sammálaðum í annarri brautinni bara sem að safna stigum. En þetta er náttúrulega bara fíblagangur. Þeir geta alltaf sleppt þessu. Ég vona svo Sævar reynir hana. Þá fær hann alltaf 1000 stig frá mér. Já, getum við ekki bara tekið hérna, bara brettið af dómurum og bara gefið okkar stig? Já. Hver er gaman að þessu? Já, þetta er vandamálið við hennan flokk núna að það er hann verðlunar ökumönnum fyrir að reyna ekki, að fara ekki í torfærur og þá veit ég nú ekki hvert torfæran er komin ef að það mengar sens á pappír að reyna ekki. Já, Sævar. Járnkarlinn, það er æsingur í Tony Stark og félögum. Beygðu núna, já, svona já. Og svo er allt í lagi að bakka, þú mátt alveg fá svona 100 refsistig hér. Bara svo lengi sem þú kemst út úr þessum pitt hérna, heyrðu, hann er nú bara að gera þetta lista vel. Ég held að það sé refsilaus, já, mínus 20 hérna. Svo bara taka bakkið á sig, ekkert vandamál, og klára. Röraður svo druslinu. Þú mátt bakka alveg eins og þú vilt, svona já. Þetta líst mér á. Sævar, hann getur mögulega tekið fórustu hér, en hann þarf aflið og það er horfið. Það gerist líka í annarri brautin, það er bara, þegar hann er búin að keyra viss lengi, þá er eins og að sé bara ekkert nýtró eða eitthvað. Það er eitthvað, hvort það sé bara nýtró lekir hinnlega einhvers staðar. En þarna náttúrulega tapar hann ennþá meir út að hann næri ekki, hann var komin í stöðu til að klára þessa braut. Bara með hvað, 60 refsistig? Já. En það fór í vaskinn þarna. Þannig að það er Bjarki Reynisson sem leiðir ennþá þennan flokk en þetta er ekki það sem að við áhorfendur viljum sjá allavega í torfærunni. Það er eitt sem víst er, þannig að það þarf nú eitthvað að ráðast í einhverja breytingar þarna. Já. Spurning hvort það væri hægt að hafa þetta sömu brautir nema bara sleppa ákveðnum hindrunum eða eitthvað svoleiðis. Já. Við erum ekki kallandi til að ræða þetta, við lefum sniðuga fólkinu að vera í því, en þá ætlum við undirbúa okkur fyrir Garmin-brautina sem er 4. brautin. Það er Bjarnþór Elíasson sem heldur fórustu sinni í þessari keppni en þó bara með 20 stiga forskot á Atla Jamil sem er komin upp í annarsendið. Svo er Ingvar Jóhannesson í því 3. á undan Þóri Þormari.
En væri ekki alveg hægt að vera með bara annan flokk eins og götubílaflokkurum var? Skilurðu, bara ákveðum öðrum, þú veist, daginn eftir eða eitthvað, bara aðra brautir, það er fullt af fólki sem hefur áhuga á því, sko. Já. Ef að fólk leggur í það, við skulum sjá það helsta sem gerðist í Letson-brautinni, 3. braut af 6. Það var Gunnlaugur Gunnlaugsson sem fór fyrstur og flaug upp loka barðiðan vissulega á mikið af refsingum. Við sáum það allir þessi fyrstu ökumenn þó þeir hafi farið alla leið, þá voru refsingarnar miklar. Og hann var nú Sævar, já, þetta er þungt tök, hann við sáum að þurfti að draga bílinn í burtu. En það var þessi maður hér, þrátt fyrir hann hafi farið 3. braut, Andri Már Sveinsson sem náði besta árangrinum, þrátt fyrir að brautin var alltaf að verða auðveldari og auðveldari, allavega þannig að okkur fannst, og er því Andri kominn aftur í toppslaginn. Og þá var komið að Batman. Vandamálinn halda áfram að elta Valgeir Reynisson og sömuleiðis Guðmund Elíasson, hann átti frábæran séns hér á að koma sér í toppslaginn með Andra eftir að hafa ekki farið upp í annari brautinni, en það bilaði hjá hann sjálfskiptingi, allavega að leita þannig út hjá okkur. Sjáuð þið svo lúmska Jón Örn Ingilefsson var ekkert að fara á hratt í þetta, hann var næstu í farin á hliðina í Eddabarðinu. Páll Jónsson mista af annari braut, bætt upp fyrir það í þriðju. Gísli Gunnar Jónsson sýndi okkur það að hann hefur engu gleymt á steranum. Flýgur hérna upp eins og árið sem 1993. Ingvar Jóhannesson, ríkjandi Íslandsmeistarinn, hann var pressa á honum að standa sig í þessari braut og skoraði hann 230 stig með þessum tilþrifum í lokin, sem var nú langt frá því að vera bestaskori í þessari braut, en slapp til. Hann situr í 3. sæti. Atli Jamil komst upp í 1. sætið á tímabili með þessum akstri, skoraði 290 stig. Og draumurinn, Sigurður, mátaði bara í þetta. Var ekkert að fórna bílnum í neitt hér. Og var held í einu ökumaður sem var komin svona langt í brautina án þess að fara alla leið. Ragnar Skúlason, það gekk ekkert hjá honum í fyrstu 2, en hann sýndi að hann er margfaldur Íslandsmeistari í þessari grein með þessum akstri. Þá var það bomban. Ingi Már kláraði þetta með stæl, var ekkert að fara allt og langt til hægri í þessu og hitti nokkuð vel á hliðið. Þá var það Guðlaugur Sindri á Olsen, fer upp á 2, voru margir að fara vel hægra með inn í þetta og margir að snerta borðan þar og fá refsingar á því. Nú Jón Vilberg, hann kom sér líka alveg í topp 10 slaginn, situr í 10. sæti eftir þennan akstur. Tiltölulega auðveld brautin á 3. brautin, var ekki ein einasta velta, vistu menn þá á 9 eftir 3 brautir og þetta var kannski stærsta sjokkið að Þór Þormar fór bara varlega í þetta. Svo er það þetta. Ég skil ennþá ekki hvað gerðist hérna því að hann var ekkert höggið en eitt þarna bara bútast öxullinn í sundur og dekkið hrynur undan pjaknum. Eðvald Orri fór ekki langt hér og er alveg dottinn út úr slagnum með 1. sætið. Daniel Gunnar Ingimundarson, ég hélt í smá stund að hann var ekki að fara að koma sér upp en klóra sér upp á Green Thunder í Letson-brautinni. Finnur Albjörnsson, hann er ennþá í sjensinum eitthvað toppsæti, allavega topp 5 mögulega velunasæti. Situr í því 8. eftir þessi 280 stig sem hann skoraði hér. Svo kom Bjartur Elíasson, hann skorar 270 stig hér og það er nóg til að hrifsa 1. sætið af Atla Jamil, og réttar að sagt halda 1. sætinu. Og er það Bjartur Olsen sem að leiðir leigutíkinn, fór ekki langt að þessu sinni og svo var sérúbunni götubílaflokkurinn bara fíblagangur. Veifa sig út til þess að fá fleiri stig. Og að mínum að þetta ekki torfara en við leifum öðrum sérfræðingum að rökræða það. Þegar við færum okkur yfir í Garmin-brautina, 4. braut af 6 og það er tímabraut. Förum aðeins yfir reglur í tímabrautum. Það fórst 350 stig fyrir besta tíman. Fyrir hverja sekundu sem þú tapar á þann besta tíma, tapar 10 stigum. Það er að segja 1 stig fyrir hvernig 10. hluta úr sekundu. Fyrir að snerta stigu fást -10 og alveg sama hversu gróflega þú snertir stiguna. Þannig að þó að þú bara réttert neitt ekki inn í braut, þá er það samt bara -10. Engin refsistig fyrir að stoppa eða bakka. Fyrir utan þetta bara tíman sem að tapast við það að stoppa og bakka. Við sjáum hann á 25%, 50% og 75%. Ef þú klárar ekki braut, þá færðu bara 25, 50 eða 75 stig eftir í hversu langt þú fórst. Og sjáum þessa erfiðu uppeyju þarna við þar sem 50% eru. Þar er alltaf ykkur veltaðar, búin að velta þar síðastliðin 2 ár og mörg ár þar á undan. Þannig að við bíðum að sjáum og það er Guðmundur Elíasson sem fer fyrstur. Hann misti allan séns á 1. sætinu í brautinni hér áðan, 3. brautinni.
En hvað gera hann hér í Garmin-brautinni? Getur vantarlega nýtt til fjórhjólastýrið í uppeyjunni þarna, en sögulega alltaf gott að fara aftarlega þú vilt hafa för til að elda. Fylgjumst með. Það byrja bara vel hjá Guðmundi. Vel gert hjá honum. Vel gert. Það var bara vel gert hjá Guðmundi. Alveg sæmilegsta tími. Það var gaman að sjá þetta náttúrulega fyrsti bíll í brautinni svo að hann leggur línunar. Já, og það náttúrulega nú getum við ekki uppfært stöðutöfluna eftir hvert bíl því að við náttúrulega vitum ekkert stíginn fyrir en allir bílar hafa farið. Já, já. En þá vonandi getum við allan að sagt ykkur tíma. En þessi braut býður upp á þann möguleika að einhver muni svífa þarna fram af þessum grasbakka þarna. Þannig kemur hérna neðst áður og fer hérna í löngubeginum. Já, það getur verið hættulegt, þannig höfum við nú séð drifrásir brotna. Já. En stóru strákarnir vilja nú stundum fara hratt. Jú, og til þess að nú leikurinn gerður í tímabrautum í torfæru. Já, já. Jón Örn er næstur. En tímabrautin er samt minnst þetta bara skemmtileg tímabraut. Hún er tiltölulega einföld. Já, ekkert of löng. Ekkert of löng, bara skemmtileg. Sjáum hvernig Jón Örn gerir þetta á útlaganum hérna, allt gefið í botn. Já, erfiður skurður þarna, auðvelt að fara á frætt í hann og missa stjórn. Svo er þessi uppeyja. Ótrúlega auðvelt að missa sig í gleðinni þarna og velta. Svo þarf að fara varlega yfir grasbakkan hérna, þarna höfum við síðan harkalegar veltur. Og svo er það bara svona loka skálinn hérna. Þessari framstæðu á útlaganum langar mjög lítið að vera á bílnum. Þegar Jón Örn klárar þetta með stæl. Já, það er eins og hún sé spennt fyrir að fara eitthvað annað. Já, hann braut þetta af í fyrstu brautinni. Slíkt er magnið af sandi sem þessi bíl, framdekkin ryðja frá sér að hann bara rýfur framstæðan af sér. Nú tími Guðmundur Elíassonar sem fór fyrstur 38,3. 38,4 réttar að satt, námyndast upp í það. Við býðum eftir tíma frá Jón Erni. 39,32. Já, Guðmundur með betri tíma þrátt fyrir að fara fyrstur. Ég kalla það mjög vel gert. Jón Örn örlítið hægari, allavega samkvæmt Bessa þarna í hátalarakerfinu. 39 réttur rúmlega frá Jón Erni þegar að Páll Skjöldal Jónsson gerir sig kláran. Þessi keppni að ganga ansi hratt fyrir sig. Klukkan bara 2. Já. Það var vel gert hjá Palla. Ég er býðið til fyrsta bíl sem hann lætur sig svífa þarna í gegn Bragi. Ég held að þú þurfa að bíða svolítið lengi eftir því. Já, ég veit það ekki. En Páll er að gera þetta vel. Já. Og svo er auðvelt að missa af þessu endahliði. Ég sá mann eftir að Þór Þormar gerði það hérna fyrir nokkrum árum síðan. Er það ekki bara hirða eða fyrra? Hreinlega í fyrra held ég, jú. Já, eða hitti fyrra. Páll gerir þetta vel. Ég er alveg vissum að Palli með betri tíma heldur en Gummi og Þetta leit þannig út. Já. Nú Gísli Gunnar Jónsson, hann var algjör sérfræðingur í tímabrautunum hér í den. Og ég miðað aksturinn í dag að þá hefur hann nú engu gleymt. Það verður spennandi að sjá Gísla fara henni í tímabrautina. Ó já.
Stafsökunnur á þessum hljóðtruflunum, náum að kippa því í liðin hvað á hverju þegar að Gísli fer af stað á steranum í Garmin-brautina. Fer varlega í skurðin hérna og svo bara botna dótið. Er hann strax farin að hyggst eitthvað eftir þessa smá sprænu þarna? Nei. Býðu nú við, jú, fara í uppeyjuna. Nei, hann var dött á steranum. Gömul tækni. Svona var torfaran fyrir 20 árum fyrir þau ykkar sem að, eða nei, 25 árum, það er komin 2025. Fyrir þau ykkar sem er að velta fyrir ykkur hvernig það var hér í gömlu góðu dagana. Gísli kann reglurnar, hann veit, hann hefur mínútu, hann hefur ekki veifað til einsni neins. Gísla líður vel í bílnum að sér það er bara önnur hendin út gluggan en það þarf að fjarlæga steran, hann er ekki að fara langt hérna, svekkjandi, vonandi ná að græja þetta fyrir ána því að það er nú færri betri í að fleyta á vatni heldur en Gísli G. Já. Það er einhver leki í gangi, segir Bessi. Já, hann er náttúrulega bifvél að virki mikill. Já. En, jú, það er spurning hvort eitthvað vassósa eða eitthvað hefur farið úr sambandi við Sáman allavega að gufa úr honum þegar áhorfendur halda áfram að koma sér að ánni. Það er náttúrulega, þú ert alveg hérna við enda brekkunar, sérðu náttúrulega bæði. Já. Svo er náttúrulega ennþá, miðasalinn er ennþá full af fólki, það er ennþá fólk að koma inn. Gísli líka ennþá í gamla góða rauða gallanum sko, ég man eftir viðtölum á honum í þessum galla árið 97. Já. En svo kom með nýjan hjálm, nýjan stól og allt svoleiðis. Eitthvað komið upp á hana hjá Gísla, vonandi að þau komið hann í lag svo hann getur verið með í. Já, hann verður að fljóta sko. Já. Það er bara svoleiðis. Já. En þeir fjarlæga steran á nú leitni hér úr Garmin-brautinni, 4. braut af 6. Þetta er tímabrauti eins og áður sagði, áin er það líka, en svo er mýrin keyrð eftir bara venjulegum reglum. Næstur í þessa tímabraut er Íslandsmeistarinn. Það er ekkert annað, Ingvar Jóhannesson næstur á Víkingnum. Ingvar dottinn í 3. sæti núna, en þetta er svo tæft þarna á toppnum. Þetta eru þessi 4 sem eru í raunverulegum slagnum. Andri og Jón Örn eiga mögulega séns. Jón Örn náttúrulega búinn að fara hérna en var ekkert með frábæran tíma, er með lakasta tíma hingað til. Talsvert mikið lakari. Páll Jónsson fór þetta 34,8. Ingvar fer þetta á svona 32. Já, þú ætlar að henda því út í kosmosin. Já, þú ert mikill bettari, viltu með þér á það? Ég er alveg viss um það. Það er ykkur sem er að fara að fljúga niður yfir hennan bakka þarna. Já, þú bíður ennþá spenntur, sko. Já, hvort það verður Finnur eða hvernig á ég að giska á Finn. En hérna sjáum við tímana upp á skjánum, 34,8 frá Páli, frábær tími. Það er að taka tíman að tvenna fjarlæga steran hérna úr brekkunni. Þú ert hissa á tímanum að Sjónsöld. Já, lakasti tíminn hingað til út að hann leita ekkert illa út, en þarna sér maður hvað þú tapar 5 sekúndum fljótt. Já. Og það eru 50 stig. Já. En já, Ingvar búinn að vera stór magnaður í tímabrautunum. Við sáum þetta fyrst, ég man sérstaklega eftir þessu, þetta var á Hellu hérna fyrir 2 árum. Þá var hann búinn að vera fikt í fjörunni alveg eins og óður maður. Já. Og bara grindin sem ég sá frá honum þar var eitthvað sem ég hafði bara aldrei séð. Og þetta er það sem að Ingvar
býður okkur upp á. Hann liggur svoleiðis og nördar yfir hverjum dempara að láta bílinn liggja bara alveg eins og tyggigúmmí. Og fyrir vikið getur hann keyrt þessa tímabrautir bara eins og hann sé á go-kart-bíl. Svo hann bara svo grimmar hann einhver. Hann virkar alltaf og hittir hann eins og hann sé saklýsingi. Já, þeir allir þessi kallar. Sest inn í bíl þá. Hefur hitt Gísla Gunnar Jónsson? Já. Það bara þetta mest rólegindis maður sem við veitum. Og svo horfum maður á eitthvað svona highlight-vídeó af ferlinum hjá honum. Og maðurinn alveg stöppu farinn í höfðinu. Já. En það bara, þetta eins með flest alla þessi torfærakallúst. Skúli Kristjáns fyrir Íslandsmeistari, fullkomið dæmi þetta. Bara fámall, segir lítið og bara kórdrengur. Svo bara setur hann á sig hjálminn og bara missir vitið. Já. Skúlinn svo slagur sko, ég efast að hjarta hann og það hefur örugglega aldrei farið upp fyrir neitt sem Nei, þetta eru 3 slöga mínútu eða eitthvað. Já, Finnur, mættur. Nei, Ingvar. Ingvar segi ég. Já, þetta eru ljós. Heyrðu, hann með blikk, ég held að þetta væri eldur. Passa sig á stikkorum hérna, Finnur. Ingvar. Af hverju segi ég Finnur? Ég veit það ekki. Bara töff. Já, hann með ljós út allan bíl. Þetta vinnuvél hjá Ingvar Jóhannesinni. Þetta vinnur hún vel. Hann tekur ekki stökkið þitt. Nei. En þetta stefnir í fína stökkið. Rétt snöggt í stikkum, -10. Þetta held ég hafi verið príð. Er þetta 32? Það stóra spurningin. Ég held að það sé 32. Ég held að það væri kveiknað í hann. Já. Þetta ljósann, það var svo spenntur. Þetta bara vinnuvél. Það er gott, við vorum ekki á staðnum bara við höfum hlaupið og slökkt í honum. Og ég hefði öskrað, heyrðu það kveiknaði Finn. Já. Alveg farinn. Já. Við bíðum eftir 32. Sigurður Nostradamus. 32-90 eitthvað. Já, ég held það. Þetta voru tæpar 33 ári, en samt 32. Ég minna, við þurfum ekki að horfa á útsendinguna. Segðu okkur bara hvað gerist, Sigurður, og við getum farið heim. Ingvar keyrði þetta mjög grimt. Já, það er spurning hver eitthvað á að toppa þennan tíma, hvort að þessi tími verði 350 stigin. Atli Jamil, hann er nú oft segur í tímabrautunum. Sjáum þarna. Tíminn byrjar ekki fyrir gegnum fyrsta liðið sem er hér. Missir aftur þetta aðeins hérna. Allir verður á 32 eitthvað. Já, spurning hvernig hann tekur upp beiguna hérna. Það er að byrja í neðra hliðinu. Það er oft misjafnt hérna á hellu hvort að uppeyjan sé tekin upp í móti eða niður í móti. Þetta lítur mjög vel út. Ekki alltaf hann að stökka. Nei, ég held að það sé líka bara að fara að brjóta bein og vitleysu. Svo þarf að standa hann hérna. Atli er óhræddur við það. Já, ætli þetta hafi ekki verið eitthvað nálægt 32. Nei, Ingvar var 33-9, skilst mér. Já, Bessi sagði 32. Ingvar? Já, það er okkar tímaskjár að segja. 33-9. Já, við býðum að sjá að fá tíma frá Atla Jamil þegar að næsti bíl er að gera sig kláran. Það er Sigurður Gýmir á Drömnum í Garmin-brautina. Hans fyrsta tímabraut á ferlinum. Hann á ennþá eftir að klára braut. Og hér sjáum við Þór Þormar lengst til vinstri. Það er nýtt útlit á bílnum. Hann ætlar að mæta hvítur í þessa braut. Ég hef nú ekki séð hann bíl hvítan áður. Ekki ég. Þór er meistari. Jú, kláraði ekki Sigurður brautina á það? Á Drömnum? Nei, hann mátaði bara í barðið. Já, hann tímdi hann ekki. Jæja, Sigurður, ég spái nú ekki góðum tíma hérna, það er bara svo erfitt að keyra þessa bíla hratt og ég tala nú ekki þau ert að gera það í fyrsta skipti. Hérna snýst þetta bara að safna reynslunni, en Draumurinn hefur nú sjaldan verið fallegri á hann ennir í dag. Þetta snýst tímabrautirnar er að keyra þetta á fullu en án þess að það sé allt út um allt. Já, bara ekki þetta endalausu offorsi. Það sé allt í einhverju ruglinu, sko. Þessi besta dæmi þetta er Ragnar Róbertsson í gamlanda á sínum Willis. Það leit alltaf út eins og hann væri hann á lélegasta tímanum, svo var hann yfirleitt hraðastur. Já. Það er bara svona ekki þessi óþarfa hopp og skopp. Já, þú ert bara að tapa tíma. Já.
En Sigurður að klára sína fyrstu braut á ferlinum. Vissulega tímabraut. Á ennþá eftir að klára torfærubraut. Hann mun þurfa að bíða þangað til í Stangarhylinn í lok mánaðar að gera það. Já. En ég hugsa að það hlakki nú í honum fyrir ána og mýrina á nýleganum sjálfum að fara að keyra ofan á vatni. Það ekki margir á þessari plánetu sem fá tækifæri að keyra ofan á vatni. En Sigurður að fara að gera það hér eftir örfáar mínútur þegar Ragnar Skúlason stillir sér upp í Garmin hliðinu. Spennandi að sjá á hvaða tíma Mjallhvít nær hann. Já, Ragnar Skúlason, ég man nú, hann velti Kölska hér fyrir nokkrum árum í þessari braut, þannig að hann er grimmur ökumaður. Já. Já, þetta er bara fínast akstur hérna framan af hvernig taklar hann upp eiguna. Nei. Jú. Þarna kemur bakkinn, ég held að hann hafi verið að fara að villast þarna. Ég held að bakkinn hafi verið fyrr. Heyrðist nú eitthvað vantað aflið þarna eða hvað? Spurning hvað hann gerur ofan á vatninu, það er alltaf besta prófið við hversu mikið aflir í bílunum. Það er hversu vel er fljóta ofan á vatninu. En ágætis akstur hjá Ragnari Skúla, hann er náttúrulega ekki neinum toppslag hér í dag. Eftir slæmt gengi í fyrstu brautunum, Ingi Már Björnsson, hann gæti nú unnið sig upp sæti hérna og ef þú ert þarna nálægt topp 10 þá snýst þetta hvert einasta sæti því að það eru stig til Íslandsmeistara. Já, Ingi líka svaka grimmur ökumaður í tímabrautum. Já, hann er með þeim betri. Já. Og núna náttúrulega er hann að prófa þessa nýju afturförin í fyrsta skiptið og hann er nú búinn að vera að prófa þetta á svörtu söndunum fyrir utan Vík. Og þetta er bara einn svartur sandar, þannig að það er bara upp og áfram hér fyrir Inga Má Björnsson. Já. Búinn að vera oft mjög nálægt í að vinna keppni núna í endurkomu sinni á bombunni. En mun þurfa að bíða allavega í nokkra vikur viðbót. Hann er ekki að fara að vinna þessa keppni, þori ég að fullyrða. Þannig að bara slagurinn á toppnum, það er ekki 8 ökumenn að fara að gera mistök. En meðan að meðan Ingvar ætlar að dúlla sér í uppeyjunni hérna velta nú í fyrra, þá var þetta endahliðið hér. Þannig að hann fyrir þetta örugglega varlega. Þá er ég með slæmar fréttir, Sigurður. Stimpill út úr blokk hjá Gísla G. Jónssoni, hann er úr leik. Þarna fékkstu stökkið þitt, maður. Já, þá var ég akkurat að horfa á blaðið. Ingi Már Björnsson, það klikkar ekki. Hann tekur þetta með stæl hérna í lokin og hann treysti bara afturförinu þarna og hún bara greip hann eins og engill. Já. Já, það er okkar maður á svæðinu, Brynjar Sjött, sem kemur fréttur úr pitnum. Það er stimpill út, það er þá ónýtt vél. Það er alls ekki gott. Þannig að við sjáum Gísla ekki á vatninu. En þetta var hörku akstur hjá Inga Má þarna. Ragnar Skúlason kerði þetta 37 sléttum, en þá er besti tíminn 33.9 frá Ingvari Jóhannesinni. Atli Janur fór þetta 35.9, þannig að það munar hérna 2 sekúndum, það eru 20 stig. Þá er það Olsen. Guðlaugur Sindri, þetta er ekki Bjarn Þór. Guðlaugur situr hann í 7. Við munum ekki uppfara stíginn fyrir en eftir braut því að við náttúrulega vitum það ekki fyrir allir hafa keyrt. Þetta er hörku akstur hjá Guðlaugi Sindra. Já, hér er verið að taka á því að passa hitt enda hliðið, já, Sigur. Vel gert. Þetta var hörkutími, þetta getur verið einhverja 33 ára, en við sjáum í toppslagnum þarna, þetta eru 2 sekúndur á milli, þannig Ingvar er að græða 20 stig, þeir eru bara jafnir.
Já, nefnum þetta er náttúrulega námundast, jú, þeir eru nánast í jafnir. Þetta mun muna einu stíi til eða frá. Atli, Jamil og Ingvar. Ingvar er að vinna sig upp í annarsettið hérna, fyrir Anna, með þessum tíma. Og loksins mun Ingvar hafa aflið sem hann vill yfir Anna. Hann hefur alltaf þurft að gefa upp tíma þar, sem hann græðir yfirleitt bara á grasinu. Því að áin snýst ekki bara það að keyra hratt ofan á vatninu, það þarf að keyra hratt alla brautina. Svo er líka spurning hvað er fáið refsingu. Heyrðum þarna að hann var að næla sér í 20. Þá var það brjála 2. Grímur Helgusson. Hann er ennþá að reyna að ná fullri stjórn á þessum bíl í tímabrautum. Þessi bíl er sennilega með svona ýktustu beygjurnar, þannig að það er mjög erfitt að reyna að keyra bíl hratt. Svo sjáum það bara, ef þú rétt snerti stýrið þá ertu búinn að snúa líka við 180 gráður. Þessi bíl smíðaður á Ljónsstöðum. Nei, það er gamla góða veltan þarna og þetta er það sem ég segi, rétt snerti stýrið á beinum kafla út úr beygju, komin á toppinn. Grímur Helgusson, döðu mínir og herrar. Aflið í þessu alveg sturlað. Þetta er galið og þetta var ekki í beigjuna, hann er að fara út úr beigjunu, bara rétt snerti stýrið. Þarna, þú veist, ég man Þór Þormar þegar hann kaupi kórtringin fyrst, það fyrsta sem hann gerði var að kaupa doblara í stýrið, þannig að þetta væri bara tvisvarsinnum, hann beygir ennþá jafn mikið en þú þarf bara að beygja honum meira, skilurðu. Já, sko, þetta heiti stýris rótorarnir í þessu 330, 350 og 370. En svona bíl, það er nánast vonlaust að keyra þetta með mjög dobla stýri. Þetta er galið! En já, þú ert með þarna rúmlega 1000 hestöfl og svona stýri, þetta er bara eins og go-kart-bíl nema dekkin fara þarna bara 90 gráður í báðar áttirleiku við. Ég setti prófaði þetta eins og bílni hjá mér. Já. Og ég var að keyra bara út bílskúrshurðina. Þá stoppaði ég tækið og ég spyr Sævar, er öll dekkin skrúfuð undir? Já. Hann bara, hvað meinarðu? Já, sjálfsögðu. Ok, það var eins og var að keyra orm. Já, og þetta var bara við að hugsa það að stýra að þá fór hann bara eitthvað. Þetta var klaufalegt hjá Grími. Ekki búinn að vera hans dagur, hann ætlaði þessi stóra hluti af þessu keppnistímabili. Þetta var 10. velta dagsins. Býttu nú við, er hann bilaður? Hann var náttúrulega svolítið lengi á toppnum bara, ég held að sé aðalega það. Já. En við skulum heyra í Sævari Benóni sinni hérna eftir þriðjubraut. Jæja, Sævar, á Móra, hvernig hefur gengið? Það er bara þokkalega, sko. Og ánægður með daginn þar sem komið er? Já, þetta er mjög gaman, sko. Þetta er alltaf gaman, sko. Já, hvernig hefur fundist að vera svona rið í þér í morgun? Lengi í gang? Nei, það var fínt í gang. Já. Og bara stálinu var hörðilegt, bara að hafa það í stálinu. Það er svona svolítið bara afið á að hitta á að rétta punkt að komast upp á. Það er bara svolítið þannig, sko. Bara fullgjöfið ekki neitt, sko. Algjörlega. Og spenntur fyrir þessu sem að framöndan er tímabrundir á áin og... Áin og mýrin, þetta er alltaf gaman, sko. Ég segi bara gangið vel. Takk fyrir það. Já, Sævar situr í 12. sæti fyrir þessa braut og getur leikandi alveg farið að vinna sig upp í stigasettin í endurtek. Já, þetta er brotið framdrift, sérðu það, lafir hann undan. En já, Sævar situr hérna í 12. sætinu og það eru topp 10 sem að gefa stig til Íslandsmeistara. Það er að segja 20 stig fyrir fyrsta sætið og niður í 1 stig fyrir 10. sætið. Fekk ég engan penna hérna í sætinu okkar? Já, það er þú getur fengið minn lánaðan. Ég fengi kannski sér penna. En þarna sjáum við hverjir af toppunum eftir að fara í brautina. Það er Bjarn Þór, Þór Þormar og Andri. En þarna sjáum við líka að Ingvar er búinn að jafna alla að stigum. En þá næstur í Garmin brautina er engin annar en Jón Vilberg Gunnarsson á Lightfoot. Sjáum að Jón Vilberg situr hérna í 10. sætinu og er að miða við þennan tíma Inga Más, 35 sléttar. En Ingi tók 2 stigur, þannig að hann er með mínus 20. Við munum aftur í endurtek og munum fá lokastiginn bara þegar allir eru búin að keyra úr þessari braut. Þannig Jón Vilberg, hann getur leikandi komist upp fyrir Inga Má þarna upp í 9. og mögulega fara að setja pressu á Finn Aðalbjörnsson sem situr í 8. sætinu. Já, Grímur eitthvað að reyna að lóðsa tækjónum þarna.
ljónið orðið nánast óþekkjandi í þessu nýja útliti, komið alveg nýtt veltibúr á bílinn. Þannig að hann er svona ekki jafn töff og hann var með langa húddið. Þannig komin önnur hlutföll á hann, en mér finnst hann nú samt langt fyrir að vera eitthvað ljótur. Mér finnst hann mjög töff. Mjög flottur. Og kúft þak. Já, það er náttúrulega meira öryggisatriði, bara þessi lengra frá efsta parti hjálmsins í veltibúrið. Já. Já, það er bara verið skipt tæki. Já, það er betra að fara með skopbómiliftaranum ef þú ætlar alla leið upp í pit. Hittæki er meira að nota bara ef þú ert að fara í biðröðina aftur. Og sjáum hérna þó að næstum helmingur áhorfenda er búinn að fara rölt að ánni, þá er ennþá smekkfull brekkan þarna fyrir ofan Garmin-hliðið. Enda er þetta príði skemmtun. Getur lofað ykkur áhorfendur góðir að mæta á svona keppni. Fínt að horfa á í sjónvarpi ef maður getur ekki mætt. Já, það er fátt skemmtilega hægt að gera. Ég get svona látið mig hugsa að láta þetta eitt hlut í hug. Skulum ekki draga það nánar. En það er náttúrulega næsta keppni, 31. maí við Stangarhyl. Þetta er bara þarna hjá Laugarvatni og þar. Það köllum við torfærukeppni. Það er engin tímabraut. Já, það er bara torfærubraut. Það er bara brekkur. Já, þetta er svona andstæðan við þetta sem við erum með, þannig að það fer náttúrulega bara eftir hvað fólki líkar við. En það er oft, það er alltaf að byrja á hellu, að byrja á eitthvað svona rólegu. Það mætti halda að þú hafir strangar skoðanir. Ég velti fyrir mér af hverju. Já, og það er mjög gaman í Stangarhyl. Já. Heldur betur Jón Vilberg að bíða með að fá rásheimild hér í Garmin-brautina. Gaman að vita hvað þessi bílar er léttur hjá hann. Já, mér minnir nú að þeir hafi viktað á feðgarnir. Nú er það? Já. Horfa á hann einhvern veginn finnst mér eins og hann gæti verið alveg verulega léttur. Nú ég er að fá fréttir úr miðasölunni. Það eru vel rúmlega 5.000 miðar seldir og fólk ennþá að koma inn. Áhverjandi tölur, já. Já. Þá er það Jón Vilberg á Lightfoot. Allt öðru sem fylgjast með þessum bíl, einfallega vegna þess að mótorinn snýst svo lágt. En það vantar ekki orkuna, get ég sagt ykkur. Virkilega skemmtilegu bíl. Og Jón Vilberg náttúrulega frábær ökumaður, margfaldur Íslandsmeistari í götubílaflokki. Og hefur verið nálægt í að vinna á gamla Lightfoot. Þetta er náttúrulega nýsmíði. Þetta er skemmtilegt sjónvarp. Ó já, gamli góði tölvuleikurinn hérna bara. Sitja fyrir aftan bílinn. Svo er það bara hliðarallinn. Maður sér hvað þetta er mikið átök inn í bílnum en maður horfir bara inn í bílinn á Jón Vilberg. Að berjast við stýrið. Já. En þetta hefur verið hörku tími. Ég held að þetta sé mögulega betri en hjá Inga Má. Ingi Már þarna með 35 sléttar. Þetta er þá allavega á pari við það. Ingi náttúrulega tók stökkið. Megum ekki taka það af honum. Þetta er náttúrulega aukastig fyrir stökkið. Og það er nú, við höfum eftir að fá Þór og við höfum eftir að fá Andra og Bjarnþór náttúrulega sem leiðir þessa keppni. Og Bjarnþór og leigutíkina, það er fullt eftir í þessari braut. Já. Garmin-brautin er rétt að byrja. Já, hún er eftir að skila okkur margfalt. Það er svoleiðis og þriðja árið í röð og þá fengum við veltu í fjórðubrautin á Hellu. Það er alltaf einhverjum sem tekst að velta í tímabrautinni hérna. Þannig að það eru komin 10 veltur samtals í dag. Er Þór Þormar næstur? Já, Þór Þormar næstur. Já, á hvítum Þór. Hérna sjáum við áhorfendaskaran. Rúmlega 5.000 miðar seldir. Það var hægt að kaupa miða í Þórsölu. Og svo náttúrulega bara við hlið. Og þá er Þór mættur. Og hér snýst þetta allt góðan tíma. Full rólegur hérna en sleppur við stikkuna. Við sáum Jón Vilberg taka þessa stikku. Jón Vilberg með örlítið betri tíma. Hann er að græða örfá stig á Inga Má. En þetta er ekki svo hraður tími hjá Þór. Hann þarf að bæta þetta allt upp á loka sprettinum. En svo sem ekkert agalegt. Hann er komið sírena á toppinn. Komið ný lögga í bæinn hér. Það er bersýnilegt. Það er Þór Þormar Pálsson. En þetta gæti verið einn af þessum tímum sem að það var ekki mikill hamagangur en skeikklukkan gæti sagt annað.
Heyrðu, hann hefur rænt bara sjúkrabíl, þetta er allt út í síranum hann. Allan ef það koma fréttir af því að einhver rendi sjúkrabíl, þá vitum við allan hver það var. Já, ekki myndi ég vilja að Þór kemur myndi bjarga mér allan. Kemurlega meira slasaður út úr því heldur út að fóðast inn í sjúkrabílinn. Já. En þetta var fínast akstur af Þór. Ég átta mig bara ekki á tímanum. Ég er mjög spenntur að sjá hvað klukkan segir, því að klukkan lígur ekki í motorsporti. Nei, getur verið þinn versti óvinnur. Eða besti vinnur, það er spurning hvað hann verður fyrir Þór, því að Þór þarf að minnka bilið í Ingvar hérna, þannig kemst hann á undan. Og mögulega, ef hann nær þarna, ef hann nær besta tíma hérna, 33.5 eitthvað svo leiðis, að þá er hann kominn upp í annarsæti í raun, hann kominn fram úr alla og svo er Bjarnþór náttúrulega eftir að fara. Ef Bjarnþór gerir ykkur mistök, þá er bara Þór að leiða hérna fyrir vatnið. Já. Og þá held ég að hugsi sér nú gott í glóðurinnar þar. Og vatnið er nefnilega pingu flókið, eða slungið núna, þú verður. Já, það er út að þetta eru 2 langar ferðir. Ég get staðfest tíma Þór Þormars Pálssonar, 36,19. Þannig að, já, sjáum þarna staðfestingu af því. Þannig að Þór að tapa á þá báða fyrir framann sig. Þannig að hann er að tapa, hann er allavega ekki að fara að vinna þessu upp nema Bjarnþór gerir einhver stór mistök þegar Eðvald Orri Guðmundsson er kominn í braut. Hann er bara í tómum basli með beygjapjaknum þarna, en það er allavega 4 dekk undir honum sem er betra enn í síðustu braut. Nei, Orri, ekki láta sig vaða. Nei, hann hefur rústað inn Willis á nákvæmlega þessum stað. Hann fór fram fyrir sig hérna þegar hann var á göttubíl og rústaði veltibúrun á bílnum. Og hitti, hvað er hann að gera? Hann er að hætta. Hann beygði vísvitandi frá endahliðinu. Ha? Hann fór ekki í gegnum endahliðið. Hann beygði frá því, hann var á leiðinni í mitt hliðið og hann beygði frá. Hann þá í tím. Já, hann getur svo sem snúið við, einhver bendur honum vinsamlegast á það að hann er ekki búinn með brautina. Það er ekki svo regla í tímabrautum með að þurfa að fara stystu leið milli liða. Bessi er að skemmta sér konunglega við þetta. Ó, já. Hvað var maðurinn að spá? Ingvar er farin að prófa bara í brekkunum. Það er gaman að því. Hvað var Orri? Ég þarf að sjá bara endisum hvað þessu. Hvað var maðurinn að spá? Hann var á leiðinni í mitt liðið, beygir frá. Já, bara snarbeygir. Ég segi það bara, heyrðu, allan fram við að beygja. Ég segi það, þetta er svona eins og þetta væri bara. Er hann kominn í starffræðidæmi með þeim göttubílastrákum? Vil ekki fara í gegnum neinn hlið. Jæja, Daniel Gunnar Ingimundarson mættur á Green Thunder. Sjáum að það eru tómar hliðar á þessum bíl. Ef það er eitthvað fyrirtæki sem hafa áhuga á að mæti torfæruna. Já, ég myndi að hugsa það. Þetta er eitthvað hörkuakstur á Danna, vissulega svolítið duglegur á stikonum. En, nei, svo er, hann er ákveðið sin líka. Já. Hann er kominn, fóru þeir Orri saman yfir brautina? Ég veit það. Þetta er mjög grimmur og flottur akstur hjá honum og jú, hittir á endanlið. Það telst nú bara sem afrek í torfærinu í dag. Já, já. Ég er bara ennþá ekki að náða þessu hvað Orri var að spá þarna. Sjáum þetta hérna. Já. Hann á leiðinni í mitt endalið, það eru dekkin hann. Nei, heyrðu, beygjum frá, ég tek ekki þátt í þessu rugli. Hann leggur sér. Og hann spólar frá. Til að komast frá. Ef hann hefði rétt nælt í dekkið, þá hafði þetta dugið, þannig að hann hefði bara fengið -10. En hann lagði þessu svo mikið fram í að sleppa hliðinu að hann rétt slappið að fá tíma í þessari braut. Það er ekki aðtöku hvort að maðurinn hafa fengið heilablóð. Þetta er eitthvað bara svona, bara Karius í meistaradeildinni hérna. Bara, heyrðu, hann var augljóslega með heilarhristing maður. Já, það er eitthvað mikið af. Já, hérna hér, já, það væri gaman að fá bara viðtal við Orra, bara setja hann í augntest og allan pakkan. Þetta er einbeittur brotavilji þarna frá Eðvald Orra Guðmundsson. Hvað er í gangi? Akkur vildi hann ekki fara í gegnum hliðið? Það eru bara svona straight gæjarnir sem fara í gegnum hliðið. Orri er með sína eigin reglur. Jæja, Finnur Albjörnsson, hann er 8. getur heldur betur unnið sig upp listan hérna en ekki með svona akstri, hann er hálf stopp hérna, Finnur. Þetta er að verða brasað. Já, þú verður að fara svolítið vinstra megin í þetta. Finnur fór hægra megin og þurfti því bara að stoppa til að vernda framhjólabúnað refsins. Finnur, hann er með lágan þyngdarpunkt, hann getur verið miklu grimmari hérna. Hann er með reynslu úr vélsleðum og motocrossi og öllum pakkanum. Og er óragur. Þarna! Þetta er ekkert. Nei! Það er ennþá tími, það er klukkan var Finnur Albjörnsson bjarga þessu snildalega frá veldu þarna og upp og áfram. Og gegn endalið.
Þetta var rosalegt, það Finnur vissi það enginn búinn að leggja sig almennilega fram fyrir að fá tilþrifavillun. Ég ætla að taka þann bikar bara núna því hann veit að hann fær ekki bikar fyrir fyrsta seti og þessu. Þetta var svakalegt. Hvað var í gangi þarna? Hann beygir bara mikið, þetta aftur þessi svakalegi beigiradís og svo beygir hann bara móti. Þvílíkir taktar frá Finni. Þessi bíl var náttúrulega, þegar Óli Bragi var síðast á hann, mannst ekki eftir því þegar hann var allt í tímabreytinu, ekki þarna heldur hann í... Hann treysti of mikið á lága þyngdarpunktinn, þá getur Ísak Newton sagði bara nei, þú brýtur ekki mín lögmál. Það var rosalegt atriði líka, sko. Sjáum þetta hérna, þetta alveg sama prógram gerist fyrir Grím, nema Finnur eins og köttur á stýrinu og hægri fætinum, bjarga sig frá þessu og þetta tilþrifavillinu hús, takk fyrir takk. Ó, já. En við vissulega ráun og mýrin eftir, heyrðu Bjarnþór, þetta mikilvægt. Hér verður hann að fá þarna eitthvað svona í kringum 35 sekúndurnar. Þetta barð orðið erfitt, hann að tapa tíma hér. Já, já. Hann flýgur hérna fram af og svo í uppeyjuna. Það að passa sig líka á stikonum. Passaði sig kannski á svo mikið á þeim, lagði bílinn of snemma og tapaði á því. Hann vildi bara skera beyjuna þarna. Leggur ekki í stökkið þarna fram af. Þetta full rólegt, ég held að þetta verið 36-37, eitthvað svoleiðis. Nei, missir endaliðinu! Hann missir af endaliðinu! Bjarnþór Elíasson að kasta frá sér fyrsta sætuna en hann átti að segja á því að hvað? Nei! Jú, hann átti að segja á því hver aftur braut en þetta eru 150 stig farundur klukkan. Hvað voru þetta marga sekúndur? Hvað stekkur hann svona mikið þannig? Þeir bara sjá þetta ekki, þeir sitja bara það neðarlega í bílnum. Þetta auðvelt fyrir okkur að vera hérna að gera grín að þeim. Bjarnþór Elíasson að kasta frá sér fyrsta sætinu og þá eru þeir jafnir á toppnum fyrir vatnið. Atli Emil Ásgeirsson og Íslandsmeistarin Ingvar Jóhannesson. Já, hérna hér. Vá. En það er sko að ef Andri kemst að þessu, Andri þarf að keyra þessa braut náttúrulega bara... Já, nú getur Andri heldur betur fara að pressa á það þarna. Hann er bara 40 stigum á eftir Þór. Og með góðum tíma hérna, Þór er ekkert með neitt spes tíma. Nei. Andri er núna leikandi komin í slaginn á toppnum. En Þór, hann fer fyrstur af þeim í toppslagnum í mýrina. Já, það er eftir að taka hann að vassvöllið allt saman, sko. Já, og það Andri var smeykur við því þarna við heyrðum í honum í hádeginu. Andri er náttúrulega bara með rúðuþurrkumótor. Já, hliðin á þessum. Þá er það leigutíkinn mætt í brautina. Hún er eitthvað aðeins reitt þarna upp á kantinum. Já, Marino 50 síðasti sérubúni bílinn í þessa braut. Það er að segja allir mæta sem fara þar á eftir. En það eru senur hér. Já, þau viðlíkar. En mér langar að sjá þetta aftur. Það er eins og stökkvi framhjá. Já, það er bara, hann sá ekki endalið, hann sér ábygglega annað dekki og heldur að það sé bara vinstrimerkingin en ekki hægri. Já, eins og akkurat þannig þá er eins og hann hafi lifst. Já. Og hann hafi ekki náð að stýra honum. En vel gert hjá Bjarnþór að átta sig á þessu, tími Bjarnþórs 46,0. Þannig að hann er bara að tapa 100 stigum á Þór, til dæmis. En, þannig að hann er þá 60 eftir Þór fyrir vatnið, það er alveg geranlegt. Og náttúrulega mýrin og allt þetta, ég meina það geta allir gert mistök í mýrinni en Þór hefur forskotið þar að fara fyrstur af toppunum. En það dramatíkin stoppar ekki hérna í Sindratorfærinni, í Garmin-brautinni. Menn veltandi, menn að bjarga sig frá veltu, sleppandi hliðum. Ég held meiri sem við séum ekki búin að fá besta tíma. Já, það geti verið, þessi maður hér er vanur að keyra hratt í spyrnugrunum. Hérna sjáum við þetta aftur, Bjarnþór Elíasson. Nei, hann heldur að hann á að fara þarna. Sérðu það ekki? Jú, en hann hafði leikandi geta beygt. Ég held að hann... Þú beygir ekki þegar hjólinn snert ekki í jörðina. Nei, fyrir það. Ég held að séu ökumanns mistök frekar en gripleysi í loftinu. Við þurfum að spyrja hann að þessu. En Gunnlaugur Gunnlaugsson mættur í braut. Hann er í sinni fyrstu keppni. Þetta er mjög aflmikill bíll og hann er vanur aflinu en það er á sléttum albyggi í kvartmílu eða sléttum sandi í sandspyrnu. Þannig að hann tekur sér rólega hér. Þetta er tómt vesen og þurfa að vera að beygja þegar maður er að keyra hratt. Ó já. Það er ekki séns að þú sért að taka þátt í fyrstu tófarkefninu og taki hraðast. Það er engin tímabreytt. Já, það er... En ég meina, hann sýndi okkur það þegar hann var að prófa þennan bíl á keppnisvæði Bílaklúbbs Akureyrar að hann er óragur. Já, já. Hann klárar þetta allavega. Ég get lofað honum því að þetta er betri tími heldur fórustusöðurinn fyrir þessa braut.
En mjög mikilvægt fyrir Bjarnþór að átta sig á þessum mistökum og eins og segja, þá hann bara að tapa 10 sekúndum, þetta hefði getað verið mun verra. Já. Gunnlaugur að klára þetta hérna fagmannlega þegar Sævar Benónísson næstur í braut á Móra. Hvaða tíma náði Finnur eftir öll þessar æfingar? Já, það var nú væntanlega ekki gott. 43 ár. Já, þannig að já, Finnur bara þarna 3 sekúndum hægari en Bjarnþór og Bjarnþór mista hliði. Þrýr bílar sem ekki hafa klárað. Hann nændi sér reyndar líka í 10 stig í refsingu. Já, svo náttúrulega eftir að fara refsingarnar á toppökumennina líka það á eftir að gjörbreyta stöðinni. Við erum bara með tímana. Eins og ég segi, við munum uppfæra stöðutöfluna eftir braut þegar allir hafa lokið sér af í sérubúnaflokknum. Svo náttúrulega sér stigagjöf í sérubúnum göttubílum. Þar fær aftur hraðasti tími 350. Þá maður getur alltaf beðið. Já, það í tímabrautinu, þar ætti nú starffræðiblað að vera á kantinum. Sævar, hann að gera þetta vel hér á Móra. Tekur uppeyjuna flott. Eftirminnilega þá mist hann framhjólið undan þessum bíl hér árið. Sævar búinn að keyra vel í dag. Já, eins og segja, við sjáum að hann setur inn 12. seti fyrir þetta. Hann getur leikandi nælt sér í stig til Íslandsmeistara hér. Og með 29 bíla í keppni þá er það nú afrek. Já. Það þýðir að þú ert betri helmingurinn á ökumennunum. Akkurat. Ef við viljum skipta svo þannig, ef það eru bara góðir og lélegir ökumenn, þá ef þú ert í topp 10 þá ertu góður ökumæður. Alltaf ykkur sé búin að ná orra á hvort það sé... Hvaða dekk Heyrðu, er þetta? Þetta er aftur Móri. Þetta er dekkið á Móra. Heyrðu, þetta er bara, hann er með ofnæmi fyrir þessari braut. Hvað er að frétta? Hann er búinn með brautina og fyrir að grefa sig halva leið til Ástralíu, maðurinn. Já, ég sem alltaf út á hann bara jafnvel að setja bílinn í gang, þetta væri að vera að koma hjá okkur bara heim. Þetta er hérna í gangi. Hann er bara Þannig er hann. drónin akkurat yfir og svo bara byrja dekkið að losna og þetta er bara árás á Guðmund Elíasson og Jón Vilberg hérna. Hann er að kasta í það dekki þegar að Andri er komin í braut. Ég vil nú freka að fylgjast með honum því að hann er í hörkuslag bara fyrsta setið hérna eftir þessa dramatíka toppnum. Takist Andri að keyra þetta á einhverjum 33 sekúndum. Nei, þetta er búið. Andri Már Sveinsson að kasta frá sér öllum möguleikum sem hann var búinn að búa til fyrir sjálfan sig aftur með geggjuðum akstri í 3. braut. Þá er þessi keppni, já, og hann er að detta út úr stigum hérna. Þetta getur verið bara Íslandsmótið, hann er að koma sér í mjög erfiða stöðu hérna með veltu í 4. brautinni. Auðlalegt augnablik hjá Andra. Ég trúi þess ekki, sjáum þetta hérna aftur, gamla góða uppeyjan, þetta er alltaf eftir einhver að velta þarna, Grímur velta á leiðin út úr henni og Andri tekur gömlu góðu dífuna, þarna eru bara sporin orðið þetta djúp, hann vildi fara hraðar, hann var að taka á því, hann vissi að tækifæri væri þarna og það endar svona, Andri Már Sveinsson á toppnum á Kúrekanum. Hefði geta verið á toppnum í stöðutöflunni. Sjáuð Andra hérna, hvíti hálmurinn næstur í mynd. Hann er frjálaður. Það er að reyna að sína okkur ekki. Æjæjæjæjæj. Hvílíkur... Þetta er klaufalegt. Já. Virkilega reynir að stýra á móti, brýtur framvöxul við það að reyna að stýra á móti, sýnist mér. Æ. Ég var svona vona að Andra myndi ganga vel, mann þykir vænt hann. Mér þykir nú bara vænt alla þessa kalla sem að mæta hérna, er það ekki rétt að mér þegar hann stýrar á móti? Jú, það er brotinn vinstri framvöxul. Sérútbúnaflokki í tímaþrautinni hér á Sindratorfarinni. Andri, hann hafði leikandi geta verið kominn upp að hlið þessara þriggja sem að leiða. Já. Með góðum tíma hérna, og hann vitandi það, þá tók hann nú mikið á því og þetta er náttúrulega svo svakalega dýrt þegar aðrir eru að fá 350 niður í 250 stiga, þá er hann að fá 50 stig. Hann er að tapa hérna 300 stigum. Hann er bara heppinn ef hann verður í topp 10. Já. Heppinn? Já, eins og ég held að hann skori 0 stig í þessari keppni og það náttúrulega fyrir Íslandsmótið, það eru bara 5 keppnir. Þetta er allt of dýr mistök. Já. Það munar svo mikið það, þú ert alltaf að tikkin 3., 4., 5. seti, þá ert allavega í samtalinu eftir í lok tímabils. Ef það er 0 í fyrstu keppni, þá er þetta bara brekka. Jep.
Já, bara mikil brekka, það þarf svo mikið að koma fyrir hjá hinum. Já, og það bara gerist ekki. Ef það eru 5 til 10 ökumenn í toppslagnum, það að þeir lendi allir í einhverjum vinstökum, það bara gerist ekki lengur í Íslandi torfæri. Nei, nú sér líka bara, þú veist, Skúli, Ingvar, þetta eru menn, þú veist, voru alltaf með sitt á tæru. Já. Það var ekkert svona, þú varst ekkert, já, hann áttur að klúðra þessu. Það var aldrei neitt þannig, sko. Nei, þú veist, maður sá þetta mjög vel í fyrra, að það Þór Þormar átti frábært tímabil, eitt besta tímabil á ferlinum. Hann átti valla séns í síðustu keppninni. Bara út af því að Ingvar var bara alltaf á palli. Já. Og magnað hvað slagurinn harður í Íslandsmótinu að í lokakeppninni þetta yfirleitt orðiráðið eða svo gott sem ráðið. Já. Sem í rauninu meikar engan sens með að við erum með hérna 10-15 bíla sem allir eiga möguleika á sigri. Við erum með 15 ökumenn í þessari keppni, 16 ökumenn í þessari keppni sem unnið það var keppni. Þar á meðal þessi maður hér. Já. Það eru senur í Sindratorfærinni. Við höfum eftir sérubúna göttubílaflokkinn hér í Garmin-brautinni og svo það náttúrulega frægasta braut í íslensku torfærinni. Það Blåklatter, Áin. Ég held að þessi tímabraut, þetta ekkert ves. Það myndi bara allir rúla þessa tímabraut. Já. Nei, það heldur betur ekki. Við erum búin að fá tilþrifavelun, við erum búin að fá veltur, við erum búin að fá orra hérna missandi hliðum, fórustu sauðin missandi hliðum, drama á toppnum. Já, Grímur velti, Finnur velti næstu því. Já, ef að Finnur fær ekki til því að það náttúrulega Áin eftir, sko. Það ég segja að tilþrifavelun sé eitthvað staðfest núna, þú veist, hefur þið séð annað eða? Þetta alveg pínu skemmtilegt. Já. Og það alveg pínu tilþrifaðna. Já. Men ef að Þór ætlar að fara að bæta þetta hraðamet, ég menna hann mun stökkva út í mýrina. Bara, þú veist, þegar hann kemur yfir endamarkið, skilur, og hann mun enda bara, mýrin verður svona lendingapallur. Já. Þór, Ingvar er komið stærri vel, hann er með tvöfalt gas, hann er með aukagas. Jón Örn er með, sko, truflaða vel, sko. Já, er Jón Örn með gas? Er Jón Örn með gas til vara eða eitthvað? Ég held ekki. En náttúrulega brjála ætti að rústa þessu hraðameti, sko. Vélinn í því apparati er sturluð. Já. En vélinn hjá Jón Örn líka, hún er alveg sturluð. Og Ingvari, og náttúrulega allar þessar vélar. Já. Og þess vegna vorum við að grínast með það að mótorinn í þessum bíl hérna sem verið að draga í burtu kúrekarnum, að þetta er bara eins og hraðsuðuketil hliðin á hinnu. Já, þetta er bara rúðuþurrkumótor. Já, þetta er rúðuþurrkumótor bara. Þó að þessi mótor í torfærunni fyrir 5 árum væri bara mjög góður, sko. Já. Nú erum við bara að horfa á torfærubíl í böndum hérna allt. Móri hana, veitu, hvað gerðist hana hjá Móra? Hann datt undan hann dekkið. Nú er hann bara á leiðin upp í pit. Já, það þarf að skipta öxul væntanlega. Hefur þetta gefilegt öxullin sem að gefa sig þegar að dekkin detta af þessum bílum. Já, ef ég á að segja alveg svo þá hélt ég að Garmin-brautin yrði svona formsatriði bara. Það bara keyri í gegnum þetta og svo bara bíðum við eftir ánni, en heldur betur ekki. Þetta er búin að vera brautin sem að hefur mest snúið keppninni. Já. Fyrir utan kannski fyrstu. Fyrsta er náttúrulega alltaf þannig á Hellu. Það er bara þeir sem komast þar upp og þeir sem komast ekki upp. Það eru þeir sem eru að fara að berast sigur. Og það hefur alveg reynst. En svo Bjarnþór hérna að kasta frá sér fyrsta sætinu og hann hefur heldur betur verk að vinna ætla hann sér bara enda á velunapalli hér, því að þeir eru 3 þarna jafnir á toppnum, Atli Jamil, Ingvar, Þór Þormar. Svo náttúrulega Andri búinn að kasta sínum möguleikum út, þannig að Jón Örn geti verið í slagnum, en hans tím er náttúrulega ekki góður hér í tímabrautinni. Já. Það spá fyrir sigurvegara núna úr þessu. Nei, heyrðu, Batman, hann ætlar aftur fyrir. Nei, hann var síðastur. Hvernig læt ég? Valgeir Einarsson á Batman. Þetta er ekki búið með þessa tímabraut og svo náttúrulega eru sjálfsögðu sérútbúinu göttubílunum eftir. Já, þeir eru 3 þar og þetta er einmitt ekta braut sem á eftir að ráða þeirri keppnisóldi því að ég var reynda Bjarki að rólsegur á vatninu, hann geti unnið þetta þar. En síðan náttúrulega í mýrinni held ég að enginn fari yfir, sko. Við þurfum eitthvað að reikna þetta, ætli sé eitthvað möguleiki að vinna þessa keppni ef við mútið stoppa í vatninu. Já, heyrðu, þeir eru örugglega mættir með reiknivélina þarna strákarnir. Já, þá var það Batman. Talandi að velta í tímabrautum. Ef ég hefði átt að giska á fyrir ef einhver myndi velta hérna, þá væri það sennilega Valgeir Einarsson því að hann ætlar að vera veltukóngurinn í ár. Já, þar er ég samanlegaður. En þessi bíl, sko, þetta er smíðað upp úr sömu uppskrift og eins og Raptorinn. Hann er bara stærri á alla kanta. En Raptorinn er einhvern veginn miklu lægri og svona, mér finnst þessi ennþá svolítið hár og klunalegur. Greinilega, ég veit nú ekki hvernig drifhlutvellir í þessu, en það er eins og afturdekkin snúist meira. Torfæri viltu hafa það öfugt.
Já, stekkur vel fram að þarna. Valgeir Einiss hefur ennþá ekki komist að vatninu. Hann allavega komið með séns núna á að fara að fleyta. Hann var með allt í skrúinni hér í fyrra. Og bara í gegnum endalið eins og ekkert sé. Já, það er nú ekki allir sem er í þeim pakkanum. Nei. Við myndumst á þetta áðan, manstu það. Ég myndust á að Þór hafi ekki hitt á það í fyrra. Já. Þá hélt ég að það væri bara búið. Fólk vissi það af að passa sig, sko. Já. En nei. En þá eru það sérubúnu götubílarnir. Þar er það Bjarki Reynisson sem að leiðir eftir sína útreikninga í síðustu braut. Er með 270 stig, 40 stigum á undan Finni Barðarsinni. Þannig að það er nú lítið í þessu. Sævar Páll sem er sá ökumaður sem hefur svona verið duglegast að reyna að fara í torfærurnar. Honum er velunað fyrir það með langsíðasta sætinu. Er 120 stigum eftir Finni Barðarsinni í öðru sætinu. En það er Finnur sem fer fyrstur hér. Rásiröður náttúrulega skiptir ekki miklu máli í þessum flokki því að förin eru komin. Finnur komin á stað, menn geta að fara varlega á stað því að tíminn byrjar ekki fyrir en hér. En Finnur er nú ekkert að drífa sig neitt of mikið hér. En hérna snýst þetta líka að klára. En ég hugsa að þetta er nú, þeir munu nú allir klára. Þetta er tímabraut. Það er ekki gera óþarfa mistök hérna. Mínus 20, mínus 10 þarna segi ég. Snýst þetta ekki alltaf að klára? Jú, það er annars áttu engan sens að fá tíma. Það er nú fyrsta regla í motorsporti. Finnur að koma sér í mark í tímabrautinni og setur það með pressuna á Bjarka Reynis. Það eru bara 40 stig þarna á milli, þannig að við bíðum eftir að sjá tíman hjá Finni Barðarsinni og þá hefur Bjarki eitthvað viðmið en í millitíðinni fer Sævar Páll Stefánsson í braut. Svo er að Bjarki sem fer síðastur. Í endurtek Bjarki leiðir flokkinn með 270 stig eftir 3 brautir. Þetta er tæplega 100 stig per braut. Tími á Finn Bárðarsson er 49 sekundur,1. Þannig að ef að Bjarki fer þetta 53 að þá eru þeir öllni jafnir. Það þarf að athuga öryggisbúnað þarna. Það er hjálmur, galli, hanskar, undirföt og hansbúnaðurinn. Það er svona nýja hálskrægin í þessu. Þetta er búnaður sem að setur á axlirnar og setur svo beltin yfir og þetta tengist síðan hjálminum og verndar hálsinn. Og sokkar og skór. Og sokkar og skór. Þarna er aðal dómarinn, já það er hann að skipta talstöð. Mér finnst þetta að vera Gunni Trúður sjálfur, Gunnar Gunnarsson. Góðsögn í íslensku torfærunni. Það er aðeins einn ökumann með fleiri titla heldur en Gunni og það er Gísli Gunnar Jónsson sem var að stimpla sig út hér áðan í orðsins viðstöðum merkingu. Fórum hjá honum vélinn, Gísla G hér í tímabrautinni. Og fyrir viki verður hann ekki meira með í dag. Fór stimpill út blokkina sem er svona stærsta tjón sem við getum gert á hreyfli. Já, eitthvað svo þetta sé eitthvað tæknivesen hjá starfsfólki hér. Ég held að brautin sé klár. En það þarf alltaf eitthvað svoleiðis. Þetta er heljarna batteri, heilsona torfærukeppni. Og ætla Danni Þönder bara að fara aftur. Já, síðan það. Hann er að koma sér að ánni. Nú fer spennan að magnast fyrir ána. Þar er það líka Ingvar Jóhannesson sem fer fyrstur. Það er nú ekki gott að fara fyrstur í tímabraut. En við erum hér ennþá í Garmin-brautinni og Sævar Páll Stefánsson ætlar að sýna okkur hvað hann getur gert á járnkarlinum. Hann rörar í barðið þarna, já, tekur stóra stökkið bara. Og svo bara á Hvolsvöll og aftur tilbaka. Ég ætla alltaf að svinna hann niður alveg. Þetta ekki treysta á hversu löng fjörunin er í Suzuki-bifreiðinni. Nei. En hann var
Alvöru kraftur í þessu þarna framan af, en svo aftur heyrum við núna mótorinn farin að heksta og þó, nei, ekkert svo mikið hér. Þetta bara príðiskott. Hann ætlar ennþá afl þó hann sé hekstandi mótorinn. Þetta það sem við heyrðum í fyrstu 3 brautunum líka. Eftir ákveðin tíma þá er hann alveg aflið, en það ennþá aflið. Það mikla sprengingar. Já, það svona aðeins fretandi, en Sævar klárar þetta. Og ég hugsa að tíminn sé nú bara svipaður og hjá Finni. Finnur var 49,1. Þannig endurtek, ef að Bjarki fer þetta á 53 eða meira, þá er Finnur komin upp í fyrsta sætið í þessum flokk. Og það náttúrulega getur allt gerst í vatninu þar. Þar held ég að útreikningurinn sé svoleiðis að bara ekki fleyta, bara lulla yfir og klára. Því að ef að hinur bleyta sig, þá ertu búinn að vinna. En ekki segja þeim þá, það gengur ekki sko. Bjarki náttúrulega mun ekki taka það í mál að lulla þarna yfir, hann vill fleyta. En spurningum er hinna tvo, en við erum nú ennþá í Garmin-brautinni, þó að drónaflugmaðurinn er spenntur fyrir að fara í Blockletter-brautina og Bjarki heyrist mér komin að stað í Garmin-brautina og hérna verður hann bara að vera hraðar en Finnur og halda forskotinu. Sævar var umtalsvert hægari, 55,6 gegn 49,1 hjá Finni Bárða. Sævar gerði þetta samt skemmtilega. Algjörlega, hann fór með miklu offorsið þannig fyrsta barðið og ef að Sigurður, ef að þú væri dómari, þá var hann nú bara að gefa honum hérna stílpunta. Já. Þá yrði nú torfaran loksins komin í alvöru þrótt ef að Sigurður eru dómari. Já. En Bjarki, mér sýnist þetta að vera betri tími. Svona á að horfa allavega heldur en hjá Finni. Þá þurfum við að myndatökum en okkar heldur betur að hlaupa að ánni. Því að það styttist í að Finnur leggja á stað þar. Þór aftur kominn með rauðapottið, hann var hvítur bara í eina braut, Þór Þormar, enda var tíminn bara ekki nægilega góður. Já. 36,1, hann getur gert betur með rauða. Já. Já, það allavega er hann að segja sjálfum sér. Býtu nú við, er Finnur eftir? Nei, það er allir búinir í Garmin-brautin núna. Nú erum við bara að fara yfir í Blockletter-brautina. Blockletter-brautina? Já, 5. braut í Sindratorfærunni. Er ég að segja þetta rétt? Blockletter? Já, þetta eru frábæra spurningar. Það ekki? Bláklæði. En ertu með eitthvað tengilega hann á svæðinu, hvort að Orri sé ennþá meðalás? Já, hann hlýtur að vera það. Við býðum að sjá hvort hann ræsi hér í 5. brautina, en þetta, já, Gísli G ætti að ræsa fyrstur hér, en hann er búinn að stimpla sig út, þannig að það er Ingvar Jóhannesson og svo náttúrulega Atli Jamil strax þar á eftir. Og nú náttúrulega þurfa okkar stigaverði líka að sitja sveittir og reikna út stöðuna eftir þessa 4. braut sem var heldur betur. Já, afdrifarík í þessari keppni. Já. Það verður smá færsla hérna yfir í 5. brautina skiljanlega, áhorfendur en þá að tína sér til, já, á sitt svæði. En Sigurður, já, svo náttúrulega þurfa björgunarsundabílar að fara yfir. Þannig að sjáum við bara á, er þetta ekki eitthvað hælúks þarna, og sjáum hvað þetta er djúpt. Engin dýft í þessu þarna. Svo verður þetta dýpra þarna í meðri á. En á er náttúrulega búin að breykka svolítið, þau eru búin að gera sitt besta að fjarlæga allar eyjurnar úr henni, en fyrir viki er hún kannski ekki alveg af djúp og hún var. Það er þá líka spurning hvort við fáum bara brautarkort af 5. brautinni, getum farið yfir þetta því að þetta er önnur leið í ár heldur en hefur verið farin undanfarin ár. Já. Í fyrra breyttu aðeins til með að hafa svona auka lykkju á grasbakkanum. Já. En núna erum við í rauninni tvisvar að fara alveg endilangt, ekki alveg alla leið, við sjáum hvað Ingvar er staðsettur þarna vinstra megin í mynd. En nú á hann að fara alveg að í rauninni gegnum það sem endalleiðin hefur alltaf verið og er svo sem ennþá núna. Svo tekur hann lykkju þar og fer tilbaka. Það er bara í þó nokkur vel, þú sérð það þegar þú horfir þarna yfir. Þá er þetta bara smá stubbur. Já, þetta er rétt auka ykkur 50 metrar í langa rönninu. Þannig að hérna sjáum við greinilega að þeir byrja að fara ekkert með svo miklu, þeir ráða svo sem hversu mikið tilhlaup þeir fá.
fara þarna, já, í gegnum bara þar sem að endahliðið þar aukahlið, taka smá snúning þar, svo yfir alveg dýfsta part áarinnar þar. Þar hugsa ég mögulega að þeir bílar sem hafa ekki hraðan gætu drukknað svolítið. Svo bara röra yfir grasið þar sem 50% hliðið taka uppeyjun í endan og svo bara upp og áfram í gegnum endahliðið. Grasið, það dálítið galdurinn að röra grasið. Já, heldur betur. Og það hefur alltaf verið þannig og uppeyjan hérna á 25% hliðinu, það heldur líka lykilatriði þar að hérna... Það margir staðir sem geta tafið þig, einhverju dóli. Já, þó að þú setur hraðamynd ofan á vatninu, ef þú ert að dóla í uppeyjunni þarna, þá það nú ekki sniðugt. En svo bíðum við bara eftir stigum úr tímabrautinni, það verið að rekna þau núna. Verið að sjá, en það þá Ingvar sem að fær 350 stiginn þar, hann var með besta tíman. En spurning hvort hann fái 350 eða hvort hann var með einhver refsistig. En af öllum tímabrautum til að fara fyrstur í þá hugsa ég nú áinn sé svo best því að það náttúrulega stór hluti tímabrautarinnar, það engin för hvað sem fyrir það elda. Þannig ég held að Ingvar tapir nú eitthvað svakalega á því að þurfa að fara fyrstur hérna en hefði sennilega verið fínt fyrir hann að sjá Gísla fara fyrst. Samkvæmt Rásfjörð og Gísli Gunnar Jónsson að fara fyrstur en hann auðvitað dottinn úr leik hér. Sprengdi mótor í fjórðubrautinni, bara það sem gerist ekki í þessari fjórðubraut, Sigurður. Þetta var rosalegt. Já, hún var eiginlega alveg ótrúleg. Það var svona brautin sem maður held að myndi sigla svona auðveldast í gegn, sko. Já, en þá bara gerist allt. Já. Keppnin réðist bara. Já, bara gaman að henni. Heldur betur. Já. En já, ef við förum létt yfir rásröðina hérna í blokklætturbrautina, þá þetta Ingvar sem fyrir fyrstur, Atli Jamil hann strax á eftir, þannig að við munum strax fá góða vísbendingu það hvernig þessi keppni mun fara hérna því að þeir eru í efstu tveimur sætunum eftir mistök Bjarni Þórs í tímabrautinni áðan fjórðubrautinni. Svo það Draumurinn og Raggi Skúla og næsti svona í toppslagnum, já, Ingi Már fyrir svo sem þar á eftir. En já, svo þurfum við að bíða svolítið eftir Þóri Þormari sem fer þarna það bil 10. í brautina. En Bjarni Þór, já, hann fer tiltölulega aftarlega. Hann samt svona nær miðjum pakkanum frekar en alveg aftast. Já, björgunarsveitar fólk ennþá að koma sér á sína staði og við náttúrulega koma upp okkar myndavélum. Enn og aftur áminning til ykkar, kæru áhorfendur, að halda sig innan merktra svæða. Það auðvelt að missa stjórna á bíl í vatni. Þannig að verið í... Hörðu á, menn eru veltandi hérna í beinni útsendingu bara fyrir framan okkur. Það ekki bara veltur í brautunum. Við viljum að ekki neitt staðfesting hér, en við ætlum að reyna að taka hraðamælingu. Já. Af hverju ekki? Klukkan að slá 3, þetta gengur bara prýðisvel hjá þeim á Hellu miðað við keppnisfjöldan, keppnistækjafjöldan, 29 bílar skráðu til leiks. Og hérna gildir það sama og í tímabrautinni áðan, tíminn byrjar ekki fyrir nú fer í gegnum blokklættir hliðið þarna, þú mátt taka tilhlaup. Þetta svo kallar fljúgandi start. Komna 10 veltur í dag. Verða væntanlega ekki fleiri úr þessu en við sáum svo sem veltu hér í ánni í fyrra. Það var Skúlinn sem velti þegar hann var komin í gegnum endahlið. Svo býðum við eftir stigum líka úr fjórðubrautinni til að fá stöðutöflun upp eftir það því að stöðutöflan hefur breyst. Þetta eru Atli Jamil og Ingvar eru bara nánast á jöfnu, þetta munar 2 stigum til eða frá, hvor á undan. Og svo þetta væntanlega, já, Þór Þormar þar fyrir aftan og Bjarni Þór dottinn niður í 4. sætið úr því fyrsta, samkvæmt svona mínum reikningum. Það best að hafa þetta allt saman á hreinu. Þau eru enn að reikna þetta? Já, þetta tekur alltaf þenn tíma og þetta verður að bíða þá getur allir búin að fara til að vita hver fær 350 stig en ef að síðasti bíll setur hraðasta tíma þá þýðir ekkert að vera búin að reikna þetta fyrir það. Já.
Akkurat. Þannig að þetta allt eins og það á að vera. Og svo endum við náttúrulega á Freyðingabrautinni. Það Mýrin 7. og síðasta brautin. Og þar skiptir öllu að fara fyrstur og þar Þór Þormar fremstur af þeim í toppslagnum. Ingimar Björnsson, hann fer fyrstur í Mýrina. Það gæti alveg ennþá verið séns fyrir hann en tíma hans í tímabrautinu var þó ekkert sérstakur en heldur ekkert eitthvað sérstaklega slæmur, 35 sekúndur sléttar. Þannig að Ingimar að fara að vinna sig eitthvað upp listan. Býðum nú við Ingvar að fara í bremsutest þarna strax. Þá þurfum við að fá dróna á loft og gera og græja. Það er alltaf að fara að keyra þetta. Alltaf svolítil færsla hérna frá 4. brautinni yfir í þá 5. Nei, það er ennþá aðal björgunarsveitabíllinn með heilan skara fólki að fara yfir. Starfsfólk náttúrulega verða að vera við öll hlið og það er náttúrulega eitt hlið þarna. Það er nokkur hlið innum einn og eitt alveg þarna út í anda. Það er að koma starfsfólki á sinn stað. Já, þvílík keppni hérna framan af á Hellu, Sindratorfaran. Allar brautir búin að vera dásamleg skemmtun. Það var mjög fínt hjá okkur í dag. Og fullt eftir. Fullt eftir, já, svona 2 skemmtilegustu brautir í torfærunni, mætti segja. Háinn og Mýrin allavega svona þær frægustu. Já. Það var nú hér árið voru þær keyrðar samtengdar. Þú rauraðir yfir ána og fórst svo beint í Mýrina. Það er svolítið erfitt fyrir áhörundur því að þá verður að velja bara, þú sér bara helming brautarinnar. Getur ekki séð bæði. Já. Þannig að þeir sem betur fer snar hættuður því. Ég veit allavega að Mýrin ekkert mest skemmtilegast það sem ökumenn gera. Nei, þú hefur nú upplifað hann allavega tvisvar, er það ekki? Já. Og hérna, slæmt fyrir mann og tæki í rauninni. Þú stútaðir hann inn í sjálfskiptingu og meira. Já. Þannig að, en hvenær ætlar nú að hægt að sitja fyrir aftan mikrofónu og fara í brekkurnar aftur, Sigurður minn? Ég er nú vonast til að vera bara á Höll á þessum tíma á næsta ári. Já, þetta líst mér á. Eina vitið. Það var allir að verða svo leiðilegir þarna. En allir hefni með veður, það hreyfist alltaf vindur þarna. Nei, það er bara, þetta er nokkur strá sem að hreyfast þarna. Þetta er bara 13-14 stiga hitti, sól og blíða, ekki ský á himni. Eins og ég segi, þetta er bara svekkjandi fyrir þau okkar sem að heima sitjum. Já. Það er alltaf jafn mikið föndur að fara þarna niður því að það er harður, hart undir, þetta er lausamul ofan á hörðu, það er betra í sandinum. Já, svo finnst mér finnst alltaf, veistu hvað mér finnst best þegar að fara svona, niður svona, ef ég þarf að fara aftur upp. Já. Þá er ég að hugsa allan tíman að leiði niður, annarskot, ég þarf að lappa aftur upp. Já, það er þess vegna bara tek ég ekki, ef ég veit að ég þarf að fara aftur upp, þá fer ég náttúrulega bara ekki niður til að byrja með. Já, ég er vísu þekktur fyrir það líka. En já, við erum búin að vera með einhverja, 5 eða 6 mismunandi forystusauði hér í sérubunaflokknum í dag. Byrjuðu náttúrulega 3 jafnir þarna framan af. Svo eru þeir 2. Svo kom Atli Jamil í partíið í 3. brautinni. Og spurning hvort hann verður hreinlega að leiða. Við erum byrjaðar að fá stig í hús. Eigum engin viðtöl. Er ekkert verið að taka viðtöl núna? Mér langar svo að vita. Svo margt. Já, við bíðum að sjá hvort það heyrum eitthvað í þeim. En ég byrjaði að fá stig í hús í fyrsta sætinu í þessari keppni svo staðan er núna Ingvar Jóhannesson með 1 stig í forskot á Atla Jamil Ásgeirsson. Það er 1 stig á milli þeirra. Þetta er galið. Í 3. sætinu Þór Þormar Pálsson, hann er 23 stigum þarna á eftir. Það er ekkert í þessu, þetta er 1 stiga. Og svo fallið niður í 4. sætið er Bjartur Elíasson á Olsen og hann er orðinn 82 stigum eftir sýnist mér. Það er heill hellingur.
Það var sárt hjá hann að fara fram í hana. Já, en ef hann er besta tíma hér, Björn Þór, og svo náttúrulega þetta er alltaf mikill stikuleikur í mýrinni, þó er klára allir mýrina, þá það er mjög erfitt að klára hana refsilaust. Já. Og þessi mýri, hún er eins og hún hefur verið eftir 4-5 mann. Já, þá er þetta orðið bara strempið. Nei, þú veist, kannski eitthvað af þessum hérna 1200 hestafla bílum, en það er samt ekkert gefið í því. Nei. Þá verður líka að taka sjensa að röra yfir svæðið og þá ert að snerta stikurnar og allt þetta. Þetta er strempið verk að vinna að fara yfir þessa mýri. Það er eitt sem víst er. Sem að þetta er að gefa 100.000 krónur fyrir mesta hraðan eða besta tíman. Sjáum hvort að lögreglan hafi... Heyrðu, já, það verða peningavelun hér fyrir sá sem fer hraðast yfir. Ég held að það miðist ekki við tíma. Heyrðu, þá er hann bara að fara af stað. Ingvar Jóhannesson. Mun vantarlega að fara í... Nei, þarna kemur hann. Sko, þetta er ekki smá begalengt að fara yfir. Já, og ekki mikið tilhlaup. Hann er komin yfir hérna. Og svo er það uppeyja þarna og fara fyrir þetta hér. Og svo beint yfir stuttaspölinn. Kemur svo í mynd hérna eftir örskama stund. Nema hann drukkni þarna. Nei, þarna kemur hann. Og svo þarf bara að röra hérna upp grasið. Fara bara í hámarshraða. Eins og druslan dregur. Og svo er það yfir langa kaflan. Og fylgjumst nú vel með. Þetta er geggjað. Ekki viðnám þegar fyrir að vatnið. Hann er að beygja á miðri ánni. Hann tók bara góðan sveig þarna miðja á, en það skiptir ekki máli. Þetta er hörku tími, það voru engin mistök þarna, Sigurður. Það var glæsilegt. Glæsilegt, hann var veifandi fólkinu bara. Já, önnur hönd á stýri í miðri beygju ofan á vatni. Sjáu þið líka fólksfjöldan hérna. Rúmlega 5.000 manns. Og það eru bara seldir miðar. Svo náttúrulega er eitthvað bara í kringum 1.000 manns, bara keppendur og starfsfólk. Já, ekki 1.000. Já, en svo krakkarnir. Og svo krakkarnir, það er náttúrulega frýttinn fyrir börn. Já, getur Atli Jamil toppað þetta? Það er stóra spurningin. Styttist í að hann fái Rásheimild hér. Það er nú yfirleitt ekki neinn vandamál með stikur hérna. Þá fer Atli Jamil af stað. Og þetta er ekkert tilfelli sem hann er að taka hérna. Það þarf að segja seinna á gjöfina, en það skiptir bara engu máli. Nægt er aflið í Raptornum. Og sjáu þið hvernig grimmur hérna. Hérna græða minn tíma. Svo bara niður veginn. Þarna mega menn ekkert verið of grimmir onni, því að þá náttúrulega fyrir vatnið allt bara beint uppi og þannig getur þú drekt mótorum og öðru. Svo yfir stökkinn, hérna eftirminnilega misti pappans afturdekk undan villiseppanum sínum, Nesquik villisnum. Heyrðu, þetta eru gangtruflanir, Sigurður. Hann þarf að snúa honum aðeins hérna, hann getur ekki farið úti með þetta svona. Nei, hann gengur ekki hálfan snúning. Atli Jamil Ásgeirsson að kasta frá sér sigurmöguleikum hérna. Þó hann klári þetta þá er hann að tapa. Klukkan tifar, þetta verður einhverja 10 sekúndur sem hann tapar hérna. Atli Jamil Ásgeirsson. Það er svo erfitt að reyna að taka þessu ákvörðun. Ættur að tapa tíma þarna til að reyna að þurrka mótorinn eða bara rör í þetta. Hann ætlar að reyna að komast upp úr ánni bara hið snarasta. Og klára þetta, passa snert ekki dekkin og í gegn, en þetta eru, ég meina, hvað er þetta margar sekundur sem tapast þarna? Margar. Æ. Það var vont fyrir alla. Þetta setur okkur alveg út allt. Já, þetta eru sigurmöguleikarnir vantarlega úr sögunni bara. Já, það breytir stöðunni heilmikið. Já, algjörlega. Þetta var, við munum uppfara stöðunum leið og við getum, það er ennþá verið að rekna stig úr síðustu braut. En Atli, já, hann var í slagnum, hann var bara einu stíu eftir fyrsta sætinu, en Ingvar er með miklu betur tíma þarna, það er alveg bersýnilegt. Já. Þegar Sigurður Gýmir fer af stað í þessa braut. Blokklættir brautina, 5. braut af 6 í Sindratorfærunni. Nú, Atli Jamil tók 1 mínútu í þetta. Mínútu? 0,9 sekúndur og 22 sekúndur brot. Jæja, nýliðin Sigurður, hvað gerir hann á þessu ofurtrölli sem draumurinn er? Mjúk fjöðrun, við sáum hvernig framásingin er að hoppandi og skoppandi út í bílnum. Móti litlu buna þarna. Hoppa mikið. Já, en mótorinn virðist sleppa. Með gott lok þarna yfir loftrænsaranum. Vatn á vitlausum stöðum.
Ég held að ykkur mun fara of hratt þarna ofan í og gæti bleikt. Gerði allir það ekki? Það er mögulega. Mér fannst hann ekki fara en hann var augljóslega fretandi eftir það. Já. Þetta er svo erfitt þegar þú ert að fara svona með svona miklum bratta ofan í. Já. Það var eftirminnilegt hér í Hellutorfæri 1997 þegar að einn ökumaðurinn fór þarna á villiseppanum sínum onni og sprengdi loftíuboxið svoleiðis af mótornum og fór 5 metra upp í loftið. Jæja, Sigurður yfir langa kaflan. Já, hann er allt og mikið að hoppa og skoppa hérna. Og sekkur og þannig tapast tíminn. En sleppur við að bleita mótor þannig að hann ætti allavega að klára sem skiptir svo miklu máli. Þetta er bara venjuleg tímabraut. Þetta er ábyggilega ekki verri tíma en ég Atla Jamil, þannig að við erum bara góður. Já, Bessi heldur hann sé góður. Já. Ég hugsa að það geti verið bara eitthvað í kringum mínútuna. Já. Næstur í braut. Og næstur í blokklættubrautina er Ragnar Skúlason á Mjallhvít. Hefur hann aflið í að fara hérna yfir? Ég held ekki, en við bíðum að sjá hann. Næstur í braut, eins og ég sagði, Ragnar Skúlason á Mjallhvíti. Eftir að bleita sig þarna. Já, þú heldur það, að komi vatnin á mótor eða eitthvað slíkt? Já. Þá var Raggi í 15. sæti með 520 stig. Ragnar byrjaði þennan dag hræðilega en það sjáum við það eftir 4 brautir er hann með 300 stig. Nei, hann er náttúrulega tímabrautinu ekki inn í þessu. Við erum ennþá að fara upp stöðuna, hún er alveg að fara að koma núna. Hann er að reyna að gefa í, Hvar er hann? Jú, heyrðu, hann er nú tómur basli bara með fyrsta hlutan. Þannig að þetta getur verið brekka hérna lokakablinn. Ætlar hann að skella sig bara beinustilega út í. Þetta er nefnilega, þarna er mesta dýftunni. Sjáum hvað hann verður græn á hann í miðjunni. Þó Jens er nú ekki mikill veiðimaður, ég þekki þetta ekki nægilega vel, en þetta verður nú ekki frábær tími hjá Ragnari Skúlasyni, en nær hann að klára, það er nú fyrir öllu. Jæja, og svo bara yfir. Nei, vantar allar hraða hér. Uss. Þetta mun taka sinn tíma held ég hjá Ragnari Skúlasyni. Tími Ingvars á Víkingnum hérna í ánni 43.97 á meðan Atli Jamil var 1 mínúta og 9 sekúndur. Það eru bara þau 200 stig sem hún getur tapað í svona braut. Lægsti árangur sem hún getur fengið fyrir að klára brautur 150, sérst tímabraut. Og það náttúrulega eru 20 sekúndur. Þetta er meira en það, þannig að já, hann er bara Atli að fá versta árangur fyrir að klára þessa braut 150 stig. En Ragnar Skúlason vantarlega að fara að fá eitthvað svipað hér. Þannig að þetta eru 200 stig sem Atli tapar hér og þar með er sínum möguleika á fyrsta seti. Það er bara þannig. Og hérna sjáum við fara stöðu eftir fjórðu brautina. Ingvar leitið þarna með 1 stigi. Og núna á Þór Þormar heldur betur tækifæri á sigri hér í dag. Ef hann verður bara með svipaðan tíma á Ingvar mögulega, ef hann bara örlítið betri, sekundur hraðar eitthvað slíkt. Hissa hvað Bjartur er ofalega. Já, dettur niður í 4. úr því fyrsta, en sjáum Inga Má hérna. Hann mun fara fyrstur í mýrina, ná hann góðum tíma hér, þá er hann í draumastöðu að fara að pressa þessa kalla fyrir framann sig. En þá verður hann að ná bara besta tímanum hér. Opnar glerið á hjálminum, sér ekki neitt í bleitunni og tapar hérna. Sáum Atli var mun hraðari þarna, en Atli tapaði svo náttúrulega öllu hérna með að bleita mótor. Já, Ingvar hefur engar ágjör því, hann er langkraðastur þarna yfir. Lítur vel út hjá Ingar. Já. En hefur hann aflið. Setti nýjan mótor í hann bíl í fyrra, hefur hann aflið til að fleita alla leiðin yfir. Já, sjáu þið hvað hann er grimmur þarna. Bara Formule 1 beygja og úti. Já, hefur hann hraðan svo sannarlega. Og í gegnum alla ána.
geggjaður akstur hjá Inga Má Björnssoni og hérna er hann að fara að setja pressuna á þá sem að eftir koma því að hann, eins og ég segi, fer fyrstur í mýruna og það er besti ráðstaður. Og eftir 4. braut var hann í 5. sæti. Nú er ég spenntur að sjá tíman, þeir voru báðir yfir mínútunni, bæði Ragnar Skúlason og Sigurður Gýmir, þannig að þeir fá báðir bara 150 stig hér fyrir þessa tilraun og svo er hann bara mættur hér, Guðlaugur Sindri og hann er eins og við sjáum í 5. sæti, hann er bara eins og Ingi Már, getur farið að pressa á kallarinn fyrir ofan og er annar í mýruna, bara strax eftir Inga Már þar, þannig að hérna er alveg séns fyrir hinn Olsen bílinn, þeir eru núna orðnir hlið við hlið þarna, Olsen bræður. Já, hann er að koma hérna aftan að okkur, sér það. Það er bara 50 stigum þarna eftir linsfélaganum. Hann getur leikandi á því hér, það eru bara 5 sekundur yfir vatnið. Þetta á eftir að verða mjög áhugaverður lokaslagur. Atli Jamil búinn að detta út úr þessum lokaslag eftir vélabilun eða svona, já, vélartruflanir hérna, hann kláraði nú þessa braut. Við sjá hvernig Gulli ætlar að takla þetta. Jæja. Hann vantar ekki aflið. Það var þurft meira tilhlaup. Hann byrjar að missa hraða. Nei, sleppur. Það skiptingin farin að hrjá hann þarna. Mér heyrðist það einhvern veginn eins og hann var að snuða. Við munum þá alveg örugglega að koma standi á eftir. Hér yfir það sem er litla sprænan í ár en nú alveg dágóð spræna. Þeyttist þarna yfir. Já, hérna snýst þetta bara að tapa ekki tíma. Skiptir engu að fara hratt yfir vatnið og tapar öllum tímanum á grasinu. Það teipir stikun, þetta er klaufalegt. Athuga í hvaða gír hann er. Já, þetta er bara þægilegt. Þægilegt hjá Guðlaugi Sindra Helgasyni á Olsen. Og tíminn sennilega bara mjög góður. Ég er ennþá að bíða eftir tíma frá Inga Má. Það var glæsilegt. Já, ég hugsi að þetta sé bara pari við Inga Má og þá væntanlega bara Ingvar. Erfitt að metast þetta hér. Ingvar var á 43,9. Það var spurning þegar við sjáum tímana af þessum þeim. Þetta er líka spenntur að sjá Brjálu 2 hérna yfir. Þarna sprautar hann nítróun út, aðtóa hvort að kerfið sig gjöruglega í gangi og sem sagt að sé að koma nýtró en ekki eitthvað annað. Og hann tók þetta á 42, rétt rúmlega. 42, það er hraðar en Ingvar. Guðlaugur Sindri með betri tíma en Ingvar. Við Grím Helgason í braut. Og eftir 4. þraut að þá var Grímur í 21. sæti. Hérna sjáum við tímana þar sem við erum komið með hingað til. Þegar að Grímur undirbýr sig að fara af stað hér. Grímur Helgason. Gulli fór á 52,34 í yfirána. Nei, hann var að 52, já. Grímur. Já, fylgjast með Grím. Sjáu þið aflið í þessu. Hann er að auka hraðan þegar hann kemur yfir. Það voru bara litla sprænan, passa bleita ekki þar því ég vil sjá hann fara yfir allt heila klappið og sjá hversu hratt hann gerir það. Já, kemst þarna yfir. Birtist hjá okkur hér. Jæja, þá er það öll áin niður eftir. Sýnd okkur hvað í Brjálu býr. Hann er að auka hraðan alla leið. Þetta var nú ábygglega eitthvað hátt í 100 km hraði, hugsa ég. Náðu hliðinu. Góður. Já, hliðið er þarna, er þetta? Nei, þetta er ekki endahliðið það. Ég held að endahliðið sé bara sína einstað. Þetta er hitt hliðið. Þvílíkur akstur þarna hjá Grími Helgasyni. Þetta var rosalegt. Keggjaður akstur.
var vissulega ekkert það góður tími, var að taka þið svolítið rólega þarna, en hann vildi líka bara sína hvað hann getur ofan á vatninu þegar Jón Vilberg setur sig í stöðu. En já, tímarnir frá þeim þarna, Inga Má og Guðlaugur Sindra, þetta var sérst já Bessi að fara tugavilt þarna. Guðlaugur Sindri var á 52 á meðan að Ingi Már var þarna á 47,9, þannig að það er Ingvar ennþá með talsvert besta tíma. Þetta er næstu í 100 stig hann sem að Guðlaugur er að tapa 10 sekundum eftir. Jón Vilberg, hann hefur ekki orkuna til að fara alla leið hérna yfir. Það kemur óvart með hvernig þessi bíl er búinn að haga sér í dag. Já. Og hér er hann bara, hann er greinilega ekki búinn að vassverja nægilega mikið. Þetta er náttúrulega, þeir voru bara að klára að smíða bílinn í morgun í rauninni. Er þetta fyrsti bíl sem þarf að pikka upp úr ánni að Jón Vilberg. Ég minn ykkur síðan á það, næsti bíl í blokklæðarbrautina, Þór Þormar Pálsson. Það verður eitthvað. Já. Hann er að berast sigur hér. Já, mér sýnist, hann þurfa að fá aðstoð hérna, Jón Vilberg, hann er ekkert að koma Lightfoot af stað aftur. Var í 8. sæti fyrir þessa þraut. Það hefði verið sjúklega næs ef hann hefði náð að klára þetta. Við höldum bara ótrauð áfram. Ég sé það að Þór Þormar er búinn að fara úr löggubúningnum og er núna klár í ána á Hellu í Blockwater ánni. Þór aftur orðin rauður. En eftir 4. braut fyrir ána þá er Þór Þormar það verður spennandi að sjá Þór fara hann yfir. Sæti. Það er spurningu sem mikið Atli Jamil dettur niður fyrir þá félag Ingvar og Þormar. Svo er Bjarnþór fast á hæla þeirra. Það er mikið fjör í stiga útreikningum núna, skal ég segja ykkur. Jæja, nú hljóta nú vera búin að fjarlægja Lightfoot úr ánni. Og já, þetta tekur allt sinn tíma að þurfa að fara út í ána að pekka bílinn upp. Já. En Þór Þormar, nái hann betri tíma en Ingvar, hann þarf bara að ná, já, 30 sekúndna tími myndi setja hann í fyrsta sæti eða 30 sekúndna betri, en bara ef hann nær örlítið betri, þá er pressan hann fyrir mýrina. Já, akkurat. En Ingvar enn og aftur að sanna af hverju hann er ríkjandi Íslandsmeistari. Það er alltaf hann sem er verið að elta í keppnunum. Já, og er einhvern veginn bara góður í öllu. Já, og er alltaf í, þú veist, ef hann vinnur ekki, þá er hann annar 3. eða 4. Já. Það er nefnilega, þú veist, og þannig verður Íslandsmeistari. Já, og sennilega bara í öllum brautum. Hann er alltaf, þú veist, 1., 2., 3., 4. Já. Hann er bara alltaf. Ef maður horfir á skorinn bara eftir daginn, þetta er frábær punktur. Og svo náttúrulega minnust líka þetta sem þú myndist á það, Sigurður, að bara þegar þú mætir til keppni þá er hálfvorustan unnin og það er það sem þeir gera svo vel þarna, allt lið, þetta er ekki bara ökumaðurinn. Nei. Það snýst undirbúa bílinn og við sjáum að Ingvar, hann hefur bara ekki lent í neitt alvarlegri bílun undanfarin ár. Fylgjast með Þór. Minn eini. Þurft að bremsa hann í lokina, tapar hérna, er þetta að fara að gefa Ingvari sigurinn í dag? Gufustrókurinn hérna upp úr mótornum. Ekki vantar orkuna, nú get ég ekki beðið eftir að sjá hann í bakaleiðinni. En þetta er tímabraut, má engum tíma missa hérna Þór. Og svo bara yfir. Vá! Þetta er bara galið dæmi. Þór Þormar Pálsson. Ef þetta var ekki hraðamet, þá veit ég ekki hvað, þvílík tilþrif frá Þór. En nú býður spenntur eftir að sjá tíman, því að hann tapaði miklu þarna í upp á brautar, hann misti afturöndan aðeins út. Já, lendi bara að segja hann kemur upp á bakkan. Já. 59,16 er tíminn hjá Þór Þormari. 59?
Þarna held ég að Bessi sé aftur að fara í sekundu vill. Þetta hlýtur að vera 49. 49-16. Já, það er... Ég sé að leiðrétta minn mann bara hérna. 49, en ég meina þá er hann að tapa hérna 50 stigum rúmum á Ingvar. Ingvar er komin í kjörstöðu fyrir Mýruna. En Ingvar fer 4. síðastur í Mýruna. Það munar það. Það er auðvelt að missa 50 stig bara 1 stig og þar. Minnstamúli heimi. Þá var okkar allar besti mættur, Eðvald Orri Guðmundsson. Einbeittur brotavilji hjá honum í síðustu braut að vilja ekki fara í gegnum endamarkið. Það er að grínast þar, hann bara sá, eða hélt að hliðið væri að hægra megin. Alveg aflið hérna, maður átt að sig á því hvað þetta er langt hérna, þetta er nánast alveg jafn langt og semst langa leiðin. Akkurat. En það er líka bara, Kári og félagar á Hellu áttu þess á því að það þarf meira áskorun til að stoppa þessa græjur í dag. Þannig hefur torfæran alltaf verið, alveg frá 1965, það er þróun á bílum sem að verður að þróun brauta. Þetta er aldrei þannig að brautirnar eru erfiðar og þá fara allir að smíða betri bíla, það er alltaf öfugt. Torfæran byrjaði í Mosfellsdal 1965 þegar ökumenn voru nú bara brölt yfir einhverja þúfur á 4 cylindra Willysum. Það hefur aðeins breyst á 60 árum. Jæja, Orri nær hann að fleyta pjaknum alla leið í blokklættir brautinni, fylgjast með. Vantar ekki að bílinn liggi vel ofan á vatninu en mögulega vantar meira afl og kannski að stífari fjörun. Hann er nú allan ofan í nú. Alveg. Jú, hann er að vaskusast þarna, Eðvald Orri. Vantar ekki bara afl í þann bíl. Ég sagði það strax í fyrstu braut þegar hann fór ekki þar upp að mér leiði eins og hann væri nýtralaus og ég held að það sé bara málið, vanti bara örlítið meira afl. Og þannig er bara torfæran orðinu í dag, þú verður bara að vera með þessi 1000 testöfl. Er ekki endalhlið þarna eða? Nei, þetta er ekki, jú það er endalhlið bara mjög breytt bara með 2 dekkjum. Við valla sjáum dekkin, það er hliðið sem hann fór fram hjá þarna er ekki endalhlið. Nei, er það hlið sem þú þarf að fara í gegn og þú kemur yfir fyrst? Já. Já. Það er þannig sem það virkar. Endahliðið er alveg bara einhverjar 10 bílbreytir eða eitthvað. Já. Og eru bara dekk hérna sem er búið svo mikið að sandi, við erum að valla að sjá það lengur. En það er í rauninni, það þyrfti mjög einbeittan brotavilja að missa því. Daniel Gunnar Ingimundarson í ánni. Daniel hefur oft þurft að stoppa í vatninu, ekki í dag. Hann fer svo hratt á dróninu búin á tínunum. Jæja, hann er fundinn. Og yfir stuttaspölinn, ekkert drama þar. En þá fýrar hann á öllum sílendurum. Næstur í braut Finnur Aðalbjörnsson á repnum. En sjáum hvað Daniel gerir hérna. Hann er með aflið. Hann er með getuna. Þetta er svona næstum því. Og jú, bara alla leið yfir, ekki vandamálið. Og ætlar aftur í gegnum hliðið, af hverju ekki? Danni vill vera öruggur á því. Já. Og Finnur, sjáum hann situr hann í 9. sæti, getur heldur betur unnið sig upp listan hérna með einhverjum svipuðum tíma og Ingvar sýnt okkur. Og Finnur er nú alveg líklegur til þess. Sjáum að þeir voru byrjað að taka húttið af og meira af Víkingnum enda fyrir Mýruna. Það er alltaf, liðin er alltaf mismunandi taktík í Mýrunni. Sjáum hvað Finnur gerir. Já, mögulega bara hraðast í millitími hér. Allavega pari við Ingvar. Og yfir. Já, þetta stefnir mjög góðan tíma hérna hjá Finni Aðalbjörnsinni. Getum farið að vinna sig vel upp listan. Tökum eftir því, situr í 9. sæti og það er rauninni bara ein braut sem hann klúðraði eitthvað. En þannig er bara torfæran í dag. Fylgjumst nú vel með.
ekki alveg sami hraði og hjá Svendungi sínum Þóri Þormari. Hann hljómaði líka ekki alveg heill þarna þegar hann fór út í það. Það verður eitthvað. Ljúka verkefninu. Það verður eitthvað gerst. Já. Mér allavega fannst að hljóma þannig því að Finnur leikandi með mótorinn til að fara alla leið hérna yfir en augljóslega ekki. Stekkur náttúrulega hann fram af kantinu, hvort hann hafi eitthvað brugðið eða eitthvað við það. Já, þannig að tíminn er ekki góður hjá Finni, þannig að hann verður nú vantarlega bara fastur þarna í eitthvað í kringum 9. sætið. Þá er mættur í braut Bjarnþór Elíasson, maðurinn sem var í 1. sæti fyrir 4. brautina, kastaði því frá sér með mistökum, fór ekki í gegnum endamarkið í fyrstu tilraun í tímabrautinni, Garmin-brautinni, en getur unnið sér aftur upp listan hér. Hann getur komist fram úr Þóri Þormari hérna leikandi ef hann nær einhverjum tíma. Ef hann nær besta tímanum hér, þá er hann komin upp að hlið Þór Þormars fyrir mýrina. Þetta er svo fljótt að gerast hérna í Sindratorfærunni. Gaman að sjá hvað hann gerir. Guðlaugur Sindri sýndi það alveg að þessi bílar fljóta vel ofan á vatninu. Ég er bara spenntur, ég hættur ekki að tala. Guðlaugur Sindri með tíman 52, það er þó ekki neitt frábær tími meðan við topparna. Hvað gerir Bjarnþór? Þeir eru ekki með alveg sama afl og til dæmis Þór Þormar og Ingvar, maður heyrir það bara, er að tapa ábygglega sekundu þarna bara á lokakaflanum yfir þennan hluta af vatninu. Og hægjast alltaf á þeim þegar þeir eru að koma í lokakaflan. Já, ég segi það, það fer sekunda þarna á lokaköflunum alltaf. Og svo þegar hann fyrir við langakafla núna geti 1 eða 2 farið til viðbótar og þetta er ekki hjálpunum þarna, villist aðeins. Náttúrulega gleri fullt af vatni. Þetta kom bara í útslátt. Jæja. Bjarnþór Elíasson á Olsen. Já, er hann bara í fyrsta gír, hann þorir ekki að fara í annan. Engin, er eitthvað sem er að fara niður í öðrum? Ég er ekki Þóri í því, allavega Bjarnþór fer alla leið. Hefur náttúrulega ekki aflið í að gera þetta í öðrum gír og alveg skiljanlega hugsa hann hefði nú tapað tíma á því en fyrir viki er endarhæðin ekki mikill. Og þessi tími verður vantarlega ekki nóg. Já, spurning hvernig hann verður í samanborið við Þór Þormar. Þór Þormar hann bara 49. Ingvar á 43, magnaði tími hjá Ingvari, var með besta tíma í 4. brautinu og stefnir allt í að verði það sama hér. Það er bara parið við Þór, þetta munar 1 stig á þeim hér. Þannig að Þór er að græða 1 stig á Bjarnþór. Það var að spurning hvað leigutíkin gerir hér í höndunum á Marino. Þetta er gamli húsbílamótorinn. Já. Geirs, sem Geir keyrði með í sleggjunni þannig áður en hann fekk nýju vél. Já, var það ekki 2020 þarna, hann fór alveg heilt tímabil með hann þannig. Og aflið ekki til staðar. Eins og við sjáum hér. Við getum staðfest að Bjarnþór Elíasson 49,2, þannig hann allavega er eikur bílinn í liðsfélagann. Eftir byrjunin á deginum, það gengur ekki að Bjarnþór fara að tapa fyrir Guðlaugi, hann myndi ekki setja sig við það. En aftur, þetta er náttúrulega mikilvægt, þó hann sé kannski ekki að fara að ná sigri, að þá er þetta allt stig í Íslandsmótinu. Já, svo skrítið, ef hann þessu Guðlaug, fór þetta svo hratt. Já, en svo eitthvað, en hann bara hefur tapað tíma sem við sáum ekki til. En Marino hér í braut. Það er erfitt að lesa í þetta. Já, tímabrautinnar er oft þannig, við tölum um þetta áðan, þegar að æslagangurinn er minni, að þá er það eiginlega betri tími. Hvað gerir leigutíkin hér í höndunum á Marino? Nei, ekki flaut hún langt. En áfram skröltir hann þó. Já. Þetta er bara vel gert hjá hann. Það er svo sem ekkert annað hægt að gera. Hann ætla nú að klára þetta samt. Hann kemst. Gaman að því að fá Þegar hann er á kantinn. sjónræna hvatningu. En nú að nálgast enda liðið sínst mér. Þetta er nú við. Gunnlaugur næstur svo. Hann komst þetta alveg á leigutíkin. Já. Bara átt alveg skínandi dag að maðurinn á. Já, ég hugsa að honum hefur allavega ekki leiðist. Nei. Ég held að við getum staðfest það, en nú er ég spenntur að sjá hvað Gunnlaugur Gunnlaugsson gerir á Two Insane, því að það vantar ekki afl í þennan bíl. Nei. Hér fær hann líka að fara meira beint, hann er vanur því í spyrnungarjónunum. Algjör óþarf að vera að vafrast með þessa beigjur þarna út kvippin og kvappin eins og í tímabrautin áðan.
Gunnlaugur búinn að sýna flotta takta hér í sinni fyrstu torfærukeppni. Kemur frá Akureyri. Næstur í braut listdansarinn Gunnlaugur Gunnlaugsson á Two Insane. Og fyrir þessa En hann hefur unnið fjöldaveluna í spyrnugreinunum. Jú, hann fær hann rásheimildina. Ég heyrðu, hann fer bara á 2 hjólum úti í líku við. Aftur, það vantar ekki orkuna, en spurning hvort hann hefði þurft að gefa eins fyrr inn. En nær allan að fleita alla leið á þessu sinni. Rjónað úti. Já. Var allavega á 3 hjólum, ef ekki bara 2. Já, aftur hann að gefa svolítið seint inn. Og vonandi hann kveikja á því og gefa eins fyrr inn fyrir lokakablan. Svo freistandi fyrir það að fara bara aftur yfir þarna, vera að takast með hægri beygju og fylgja grasbakkanum. Hér er hann svo bara að undirbúa sig, hann er ekki í neinum slag stig hérna, þannig að tíminn skiptir litlu máli. Þessi skiptir máli er að fleita alla leið. Halda uppi heiðri í Akureyringana. Lendir í smá svona viðnámi þarna og það er að sökkunum eða hvað neini, hann beygir bara og svo aftur. Já, þetta verður nú ekki besti tíminn en nei, hann sekkur að lokum. Inn í gegnum endalið. Merja. Gunnlaugs klárar þetta bara með stakri príði. Þá var það mestur Móri, Sævar Benónísson. Og hann á séns á stigum hér í dag til Íslandsmeistara. Sævar þarna í 11. sætinu. Þannig að það er ennþá allt undir hérna. Á 1 mínútu 0-3. Já, Sævar er búinn að standa sig vel í dag. Já. Og verið bara í topp 10 í þessum hóp er bara frábært. Ég heldur betur, það er bara merki frábæran dag. Þá er næstur Sævar Benónísson á Móra. Og fyrir þessa þraut, þá var Sævar í 11. sæti. Sævar var á stað. Já, Mórin er ekki að fletta hérna yfir, vantar meira afl í Hellcatin. Hellcat mótorinn þessum bíl og bara tiltölulega standard þannig, bara úr Vestmiðjunni, kemur einhver 600 hestaafl eitthvað svoleiðis. Ég held samt að hann ætti að hafa þetta hann yfir. Já. Þetta er alltaf stutt tillöp. Já, kannski gengur þetta betur hjá honum í seinni tilrauninu og sjáuð bara vegginn af vatni sem tekur á mótið þeim þarna. En upp úr fer hann. Að skoða sefið. Jæja, Sævar Benónísson á Móra, fylgjumst með. Það er aftur, það er bara veggur af vatni sem að snar stoppar Móra. Þú veist oft vera hvernig þú kemur úti. Já, bara fyrsta höggið þegar bílinn kemur úti. Það er bara viðnámið sem að kemur þar, að það getur hægt svo svakalega á þér. Það er vísið sko, þú keyrir út í vatna á svona bíl, þetta er eins og að keyra á vegg. Já, já. Þú hlýtur að finna þetta bara í beltónum. Já, maður fikk bara dauðbrá í fyrsta skipti. Já. Maður heldur þetta sé svo allt svo bara smooth, bara næs. Rúlla bara yfir. Þetta er já. ekkert smá högg sem kemur á bílinn sko. Sævar klárar þetta þó, fekk ekkert vatnin á mótor, þannig að þetta var ekkert vandamál. Kláraði brautina. Og þá er hann að setja pressu á þá, já, Guðmund Elíasson og fleiri að verða að klára, en þetta er svo sem lagur tími hjá Móra, þannig að hann er, já, mögulega að missa tækifæri á stigum hér. Þetta mun samt alltaf ráðast í mýrin í endurtök. Mýrin er náttúrulega keyrð eftir bara venjulegum reglum, þannig að það er ekkert mál að fá bara 80 refsingu á einu hliði. Heyrðu, Batman bara komið rúðuna í núna, venjulega bíða menn þangað til í mýrinni. En Batman, hann á ekkert að vera núna. Nú, hver á að vera núna? Andri Már á að vera núna. Ég býtu, er hann bara svo reiður eftir veltuna hann hættinni? Hann braut náttúrulega öxu. Það er náttúrulega með þessa nýju fínu öxla að þá er orðið tómt vesen að skipta það. Þegar hann var að reyna að bjarga sér, Andri Már á að vera næstur, þannig hér er bara mættur Valgeir Reynisson á Batman og hann gerði þetta glæsilega. Hann er að fleita yfir þessa á í fyrsta skipti. Keppti hér í fyrra en var í miklu vandræðum í bílinn og mætti ekki ána. Þetta lítur vel út hér.
Svo bara standa dótið á grasinu. Það alveg nóg afl í þessum bíl. Já. Svo hár og svona. Já, enda sáum við það þarna í fyrstu atrinu að hann fór létt með þetta og ætti að gera það sama hérna. Fylgjumst með Batman hérna. Koma svo, Valgeir. Já, eins og að drekka vatn. Sjáu þið þetta, dömminnur og herrar. Valgeir Reynisson á Batman. Valgeir Reynisson. Geggjaður. Þetta var flott. Þetta var bara mjög flott hjá Valla. Hann vantar ekki aflið í Batman. Nei. Og ég held að hann verði skæður í framtíðin í torfærunni. Hvernig þeir feðgar að mæta hér til leiks. Með allt upp á 10. Þá er komið að Guðmund Elíasinni. Hann er í síðasta stigasættinu til Íslandsmeistara. 10. sæti. Og þetta eru þarna 49, 47. Jón Vilberg náttúrulega klárar ekki, þannig að teknilegur Sævar komin upp í þessu stigasætti bara við að klára. Gummi er nú næstu var Guðmundur Elíasson, já. Hann var að kaupa nýja vél í þennan. Jú, það kom nýr mótor í vetur. Tveir eða ekki? Jú, þetta er eitthvað risastórt alltaf. Það vantar ekki að enda sér það að hálfur mótorinn er upp úr húttinu þarna. Og bara sorglegt hvernig þetta fór allt hjá honum hann í þriðju brautinni. Þetta var þá vantarlega ekki skiptingin sjálf sem að fór nema þeir séu búin að skipta. Hann mætti í tímabrautina, jú. Og flýgur hérna yfir með risa mótorinn sinn, það var ekki vandamálið. En sigur möguleikar hans fóru í ruslið í þriðju brautinni. Þegar hann náði ekki að bakka þarna og fekk hans 80 stig. En þetta getur nú bara verið besti tími þarna. Sjáu þér hraðan á drengnum. Þetta er geggjað. Þetta er geggjaður akstur hérna, þetta hlýtur að vera besti tíma. Hann er komið með báðar hendur upp í loft þarna yfir endamannslínuna. Guðmundur Elíasson á ótemjunni. Ef að þetta verður ekki nálægt Ingvari þá veit ég ekki hvað. Þetta var aldrei flott. Hann tók líka graskantinn. Já, bara langstærsta stökkið maður. Þetta var rosalegur akstur. Og ég held að við megum alveg búast við ykkur svipuðu frá þessum manni hér, Jóni Erni Ingileifsinni. Frábær tími. Hvað sagði hann, heyrðu það? Nei, heyrðu það ekki, en við fáum það staðfest eftir önskamma stund. Þá færum við okkur yfir í Jón Örn Ingileifsson. Þetta er stór hættulegt að hlusta á Bessa í þessu, þetta er 50-50 hvort að munar einum tug til eða frá. Og fyrir þessa braut að þá var útlæginn í 6. sæti. Hérna getur Jón Örn nefnilega að fara að vinna sig svolítið upp listan. Þetta er ekkert frábæri tímar þarna fyrir ofan hann og hann hefur aflið. Þetta rönn. Hann þarf bara að byrja að hægja á þarna og hitta á hliðið svona, já. Það er óheyrlug kraftur í þessu bíl. Já, þetta eru vel rúmlega 1000 test-up. Staðfyrstu tími á Guðmund Elíasson 44,8. Það er hörku tímið þarna. Það er betur en, já, það er bara næst besti tími hinga til hjá Guðmund Elíassoni, en getur þessi maður toppa það? Svona hljóma rúmlega 1000 test-up lögun á vatni. Sittum og njótum og hækkum í sjónvarpunum heima. Þetta er náttúrulega bara vitleysa, döfum mínir og herrar. Frábær akstur. Ingvar var náttúrulega bara annar plánetu en ég hugsa að þetta verði þarna 43-44 eitthvað þar í kring. Þetta voru 44 hjá Guðmund Elíassyni, 1,8. Og hérna, 44,90, þetta er bara sami tíma og Guðmundur Elíasson hjá Jón Erni. Þannig að hann er að græða þarna hvað, einhver 60 stig tæplega á Guðlaug Sindra. Og hann er að fara upp fyrir hann. Og mögulega upp fyrir Bjarnþór líka, það er mjög lítið í þessu. Það var komið Páll Skjóldal Jónsson. Bíllinn hjá honum bilaði í fyrstu brautina, mista á annari, þannig að hann er ekkert á blaði hérna hjá okkur. Ég er vissulega hann í 14. sæti, en á ekki sjans á sigri. Geti mögulega með einhverjum kraftaverkjum komist upp í stigasæti í Íslandsmótinu, upp í topp 10. Spurning hver hámarkshraðinn á sé. Þetta var mjög grimmur og flottur akstur hjá Páli þarna.
Bíllinn í loftköstum. Hann er að hugsa tíman hérna. Sá aðra svona nýleðan að fara varlega þarna. Hann þarf að vinna sig upp töfluna og veit það alveg. En þarna aftur kemur þetta högg á hann í byrjunin á vatninu. Svo er hann að fulla á stýrinu að leiðrétta. En nær alla leið. Þetta verður þarna einhverjar rúmlega 50 hugsa ég. Eitthvað í kringum 50 sekúndurnar. Jón Örn Árna staðfesti tími 44,9. Örlítið hægari en Guðmundur Elíasson sem er með næst besta tíma, en besta tíman er ennþá með Ingvar Jóhannesson. Það er ekkert sem að stoppar mannin. Og Páll Jónsson var síðast í sérubúni bílinn, nú er það bara 3 göttubílarnir. Já, allir Andri hafi ekki eins og náða að fara aftur fyrir. Nei, hann var náttúrulega það aftarlega, það eru bara örfár mínútur sem hann græðir þar. Þá er náttúrulega Andri endalega dett út í stigum hérna, var 12. Hefði alveg haft sjans á að klifra eitthvað upp, sérstaklega út að Jón Vilberg kláraði ekki. Jón Vilberg er náttúrulega hrynja niður listan eftir þessa braut. En þá er Andri endalega bara staðfesta það, 0 stig eftir fyrstu keppni, sem er náttúrulega dauðadómur í Íslandsmótinu. Sævar Páll Stefánsson. Ekkert á 90 neitt þarna sko. Já, áhorfendur að koma sér yfir í mýrina, ekki veitir af. Það þarf að fara yfir 2 hóla þarna. Þetta er þvílíki fjöldin af fólki hérna. Hvað segir Sævar? Við sjáum hann ekkert þarna. Hann verður að færa myndavélarnar yfir í næstu braut. Já, hann er stopp, heyrum við. Sævar Páll, hann fær þá bara þarna einhver 25-50 stig upp úr krafsinu. Hann fær eingöngu 25% af brautinni. Hann þarf að komast í hliðið upp á bakkanum til að fá 50% sín. En Moggin er á með leiðinni að kippa honum upp og þetta var nú þannig að eftir 4. braut og þá var Jarkallinn í 3. sæti og var þá 260 stigum á eftir þeim sem er efstur. En það verður nú að teljast honum Bjarka Páli til tekna að hann hefur reynt, frekar en hinni 2 hefur reynt við þrautirnar. Já, hann er nú sammálunum Bessa að Sævar búinn að vera svona litríkasti keppendinn í þessum sérubúna göttubílaflokki, en ekki fór að langt hér. Næstur í braut. Það er stýrið, Bjarki Reynisson. Og eftir 4. braut fyrir Anna, þá var Bjarki efstur. 610 stig. Eins og við heyrum á Bessa þarna, Bjarki var efstur í þessum flokki. Eins og við sjáum, er bara í 15. sæti yfir heildina með sín stig. 610 stig, Finnur Barðarsson rúmi með 100 stigum eftir tímabrautina. En hérna getur allt breyst, því að ef annar hver þeirra klárar ekki, að þá er hinn að tryggja sér sigurinn. Bjarki, hann nú frægur fyrir að fleyta vel hérna. Já, nær að fleyta vel yfir fyrri helmingin hérna. Bjarki er að gera þetta vel hérna. Ég ætla bara að þora að fullera það að takist honum að klára þessa braut, þá held ég hann sé komið langleiðina með að tryggja sig. En Finnur á eftir að fara. Jæja, Bjarki Reynisson.
Bjarki að gera þetta listavél, nær svo ekki að fleita alla leiðin, ætti að geta lullað upp á kantinn þarna og setur það alla pressuna á Finn Barðarsson. En ef að Finnur nær að fleita alla leiða þá nær hann mun betri tíma. Ofarlega á sætið. En við höfum eftir að fá einn segulgóðan götubíl. Og Bjarki á 1 mínútu og 0,3 sekúndubrótum. 1 mínútu og 0,3 sekúndum. Síðastur í 5. braut. Þá það Finnur Barðarsson, getur hann sett pressu á Bjarka hérna, ná hann betri tíma hér, þá ennþá pressa í mýrinni. Finnur var annar fyrir þessa braut. Hann fer úti á 51 km hraða. Þetta að fara að líta ansi vel út fyrir Bjarka Reynis hér, því að bara núna Finnur búinn að tapa einhverjum 5 sekúndum. Hann var 100 stiga munur á þeim fyrir þetta og ég ætla að leyfa mér að giska á að Bjarki sé að fara að græða önnur 200 hér. Ég held að það verði meir en 20 sekúndur á milli þeirra hér ef að Finnur klárar, því hann ekki að fleita nálægt í nógu vel yfir vatnið eins og Bjarki gerði. Og þá eru komið 300 stiga á milli þeirra fyrir mýrina og þeir fara náttúrulega aftastir þar, þannig að það stóri ef að hvorugur klárið, þó að Bjarki nú reyndar ólsegur í mýrinni hefur verið. Þannig að Bjarki komið með svona 9 fingur á byggarinn, en sjáum hvað Finnur gerir hérna. Á hann eitthvað upp í pokahotninu, var hann bara með slögt á 19 í allan dag. Sýnir okkur hvað hann getur núna. Nei, hann var ekki svo leiðis. Nei. Það má vona samt. Já, en hann vel búinn að vassverja vel klettinn, því að hann bara að lulla hér í gegn. Þá hann á 32 km hraða. Já, þetta allt að koma. Hann mun allavega að klára, sýnist mér. En við munum væntanlega að tapa hér 200 stigum. Þetta síðasti bíll í Blockhólater-brautinni. Heldur betur, 5. braut loki og þá það bara 7. og síðasta brautin mýrin sjálf þegar fólksfjöldin fer að færa sig þarna yfir. Og þar fyrstur í braut Ingi Már Björnsson og það mun taka smá tíma fyrir stigaverði að reikna út stig. En Ingi Már á bestan sénsinn í vatninu. Það stemming á Hellu, það vantar ekki, hefur alltaf verið dásamleg fyrsta keppni tímabilsins. Talningu þegar veðurblíðan svona. Þá það Freyðingarbrautin, lokabraut Sindratorfarinnar. Ingi Már kominn í starthólurnar. Það alveg augljóst hvar hefur verið keyrt í mýrin undanfarin ár. Það hægt að sjá þetta bara úr gerfinhattamyndum hér. Jep. Freyðingarbrautin, hvað? Já, það eru Freyðingar sem að bjóða okkur upp á þessa braut. Verður áhugavert að sjá hvernig slagurinn hérna því að þróast í að aftur. Þetta bara keyrð eins og venjuleg braut, þó þetta sé ekki hefðbundin torfærubraut, en þá það þannig bara ef þú ferðir við stiku við miðjan bíl þá það 40 stig og snertir á 20, en engin tími, þú mátt alveg dúllaðir eins og þú vilt. En þetta verður að fara hratt yfir ákveðna kafla. Og ef við fáum bara upp brautartekningu að þarf nú valla í þessu tilfelli því að það er svo augljóst hvar þeir keyra. En þetta eins og í fyrra og hefur verið undanfarin ár í rauninu öfugt með hvernig það var þar á undan. Venjulega kláraðist, byrjum við brautina sem við klárum núna. En það er mun þægilega að gera þetta svona og meira krefjandi því að þannig að sem 200 stiga hliðið til dæmis sápittur verður alltaf mjög erfiður. Svona fram að 150 stiga hliðið þetta tiltölulega þægilegt. Vinstri beygjan þar getur verið erfið, en svo slaufan þarna og fara síðan aftur að krossa yfir það aftur. Eftir bara 4-5 bíla þetta orðið mjög erfitt. Já, þetta samt betra svona heldur en áður þegar var við að taka hana við 200 stiga hlið beygjuna þar, skilur komandi úr þessum hlikk. Já, að þurfa að taka hægri beygju í rauninni hana á milli 200 og 180 stiga hliðsins í rauninni. Nú krossum við brautina. Það hægja svo mikið á þér. Já, og það stoppaði marga. Eða margir, já, ekki allir. En
Já, hvað er helsta áskorun við að keyra í mýri? Þú ert nú... Sérð ekki neitt. Já, er það ekki málið? Þú bara... ekkert. Þetta snýst bara að reyna að giska hvað hliðið er. Já, svona og svo bara að reyna að vera að opna og loka glerun eitthvað eins og þú getur og reyna að taka þetta rullun út úr augunum og bara með að blikka hana inn í augun að þér. Já, og reyna að keyra svo alveg eins hratt og lífsins kemst. Á 1000 tesla bíl. Já. Þetta er mjög einfalt allt saman. Ekkert viti í svona neynuleiti, sko. En það er samt til fólk sem heldur að þetta sé raunverulega gaman. Já, ég minna það, við erum að horfa á 29 þeirra núna í dag. Já. Það er svoleiðis. Það var gaman fyrsta skipti, sko. Bara svona legend er ég að prófa að hafa keyrt mýrina. Já, sko. Ég minna það, og nú ertu mættur sem sérfræðingur í setti. Sérfræðingur í setti. Það er svoleiðis og þú getur sagt okkur hvernig þetta er allt saman og þú ert í raunin að segja að þetta sé bara allt agalegt. Já, það er ekki spennandi við þetta, sko. og þú veist, við erum náttúrulega að horfa á drauma aðstæður þarna. Ég hef verið þarna bara í 5 stiga hitta, já, sko, það er enda rétt. Og komið svo drullur upp fyrir haus á bílnum upp og þar stendur bara svona slökkviliðskall að hósa þig niður. Þetta er svona svo, mætti bara í fangelsi, fyrsta dagur í fangelsi. Já, og þar stendur bara í öllum gallanum og skelfur, náttúrulega bara svo hrísla og hann er að reyna að skóla þig allan, sko. Alveg eins og fyrsta dagur þið var í fangelsi, eða ekki? Jú. Já, það er 7. og síðasta brautin hér. Við erum að fullu að fara að uppfæra stöðutöflu en ég get staðfest að það er Ingvar Jóhannesson sem að leiða þessa keppni. Atli Jamil, hans möguleikur að sigri fóru út gluggan svolítið í ánni. Hann tapar 200 stigum þar á gangtruflunum. Þannig að það er Þór Þormar sem er komin upp í annarsætið en hann var með lakari tíma, talsveit mikið lakari. Hann er að tapa einhverjum 23 stigum á Ingvar í ánni. Þannig að bilið það er þá núna komið í það bil 50 stig. Myndi ég áætla áður en við fáum staðfesta stöðuna hérna fyrir friðingabrautina. En Bjarn Þór ætti svo að hanga á 4. sætinu. Svo náttúrulega Jón Örn og Guðmundur Elías voru öskufljótir yfir vatnið, þannig að Jón Örn er komin fram úr guðlega Sindra, getið staðfest, og er bara komin hansi nálagt Bjarn Þóri. Þá mögulega, já, sem er það væntanlega upp í 4. sæti, því Atli Jamil tapar svo svakalega. Atli Jamil skora bara 150 stig á meðan Ingvar er að skora 350. Já, við erum að bíða hann eftir uppfærði stöðu. Já, þetta er ennþá staðan eftir 4. braut. En það er náttúrulega tiltölulega auðvelt að sjá þetta út af náttúrulega menn voru ekki að skora mikið refsingum í vatninu, þó einhverjir gerðu það. Já. Og rásröðin, hún er svo mikilvæg hérna því að mýrin verður erfiðar og erfiðari því meira sem búin spóluð upp. Samt virðist hún vera vel blautt hérna þrátt fyrir sólina og blíðuna. Það er náttúrulega búið að rigna svolítið í vikunni og það er Ingimar Björnsson sem fer fyrstur í þessa braut og er því með kjörið tækifæri til að setja alvöru pressu á aðra. Og ef hún verður alslæm, ef að Ingvar klárar þetta bara 300-350, svo verður hún bara ófær. Þá náttúrulega Ingvar bara að fara að hoppa upp í 1. sæti jafnvel. Nei, Ingi Már segir, sem fer hérna fyrstur. Já. Þú veist, hann er ekkert langt á eftir. Þetta eru bara eitthvað 200 stig sem hann þarf. Ég meina ef allir stoppa síðan bara í 150 stiganliðinu með einhverju refsingar. Akkurat. Þetta er svo fljótt að gerast í mýrinni og aftur, það er mjög auðvelt að tapa bara 120-50 stigum í mýrinni. Út af stikurnar eru bara eins og venjulegri braut. Þetta er ekki, í gamla daga var mýrin alltaf keyrð þannig að það var keyrð, hún var keyrð eftir reglum tímabrautar án þess að tíminn væri tekinn. Það er að segja að allar stikur voru bara -10 alveg saman hvernig hún keyrðir yfir þær. En samt þurftir ekki að vera að drífa þig. Það er núna búið að breyta því að það er bara þurft að gera þetta erfiðara og búið að vera þannig undanfarin ár. Og þykir mér það bara algjör snilld. Svo er þetta eins og að fylgjast með maurabúi hérna. Fólkið að fara í grasbrekkuna. Fínt að enda í grasbrekku. Maður er komið með hérna, brekkvarnar fullar af sandi eftir daginn og þá enda maður í huggulegu grasi. Já. Ingimar Björnsson. Það er eins gustur núna. Já, það er alltaf á þessu svæði. Þetta er náttúrulega bara svo opið þarna. Það er alltaf pínu. Enda mann ég nú alveg eftir torfærum hérna sem er búið að vera rigning og þá endar í svona góðum gatti, sko. Að fá vindinn til að góða vindkælingu í lokin. Það er nú ekkert svoleiðis hér. Það er nú ennþá bara fínasti hitti á svæðinu. Já, ég get staðfest það að Ingvar Jóhannesson er kominn með 75 stiga forskot á Þór Þormar Pálsson. Þór í öðru sætinu. Það er verið að uppfæra stíginn hérna, við fáum þetta upp á skjá eftir svona það bil 3 mínútur. Þetta er vandamáli við tímabrautinnar, það þarf alltaf að rekna þetta eftir á. Og svo náttúrulega þarf að gefa áhorfendum færi á að komast í brekkuna. Brautin er alveg klár og allt slíkt, en svo náttúrulega líka starfsfólk, það þarf að færa það. Jón Örn Ingileifsson
Hann er að fara upp fyrir Guðlaug Sindra og er bara 29 stigum á eftir Bjarnþór Elíasinni. Ok. Á meðan og svo er Atli Jamil að hrynja fyrir neðan þá alla sko. Þannig að Jónörd fyrir þessa braut er komin upp í 4. sætið. Og er bara örfáum stigum á eftir 3. sætinu. Bjarnþór er í 3. Þannig að hér er verið að berjast á velunarpall. Það er verið að berjast á öllum vingstum. Ingvar er að fara að keyra hérna þessa mýri með þeim síðustu mönnum. Já, Ingvar og Atli Það er ekki Jamil. víst hann komist í fyrstu beygju. Efstu 2 eru 4. síðasti og 3. síðasti bíll í þessa braut. Þannig að þetta er allt galopið, eins og ég segi, ef að Ingi Már bara klárar núna, þá er það alveg raunverulegu möguleiki hann sem bara að fara að vinna þessa keppni. Já. Miðað við hvernig þessi braut hefur þróast, en ég meina Ingvar er núna komin með öll heimsins hestöfl, en þú myndist á þetta áðan, þetta snýst ekkert endilega bara hestöfl, þú sérð ekki neitt. Akkurát, sko. Það snýst bara með svo mýri, sko, hvernig hún er stundum... Og bara aðrir máttarvöld, sko. Já, þannig, sko. Þetta snýst ekki dóla mikið hæfileika, sko. Keyra þessa mýri. Nei, þú veist, ég ætla nú ekki að vera alveg samanlægir þar, því að við höfum séð sömu ökumenn að fara þarna yfir aftur og aftur, á meðan aðrir eru í tómu basli með þetta. Það er ekki bílinn. Það er allavega tilgangurinn með þessu blaður okkar er í rauninni sá að það er mjög auðvelt að gera mistök í mýrinni. Já, og mýri bara, það fer svo eftir hvernig hún spólast heim og saman. Já. Þú getur verið á 3. bíl, ertu bara komin í svaka bras í fyrstu beygju, sko. En svo getur vel verið, maður hefur séð bíla að vera að hana yfir nummer 11 og 12 ég man, að hafa farið þetta, sko. Hef ég mann rétt í fyrra var bæði Finnur og Þór Þormar mjög aftarlega og komist báðir yfir. Þetta með mjög kraftmikla mótora. Og svo náttúrulega líka, þetta er alltaf rennandi blautt, ég menna þú getur auðveldlega bleitt mótor eins og við sáum Atli Jamil gera áðan. Já. Það er svo mikið í þessu. Spennan magnast í Sindratorfærinni. Það er menn ennþá bara bólnum, ég er ánægð með það. Þetta er það slappur tími hjá Guðlaugi Sindra yfir Anna að hann er líka að missa þennan mann hér fram úr sér. Ingi Már Björnsson er komin á undan Guðlaugi Sindra og er bara 10 stigum á eftir Atla Jamil. Þannig Ingi Már er í 7. sæti í keppninu núna, 10 stigum á eftir Atla Jamil, en Atli náttúrulega fer í brautina, Atli fer náttúrulega bara síðastur, hann er 3. síðastur. Þannig að aftur, þetta getur vel verið velunarpallur ef ekki bara sigur fyrir Inga Már Björnsson. Já, það er alveg séns. Það er aldrei sem hann kemur þá aftan okkur af því hann er aldrei búinn að vera þarna neitt í toppnum. Nei, og það, Ingi Már, hann hefur gert þetta svo oft. Alveg bara, hann er alltaf þarna bara í topp 10 og svo allt í henni er á mættur bara á velunarpall. Já. En það er líka oft þannig sem að hellukeppnar þróast. Við tölum alltaf þetta fyrir keppna, þetta bara, ef þú ert með 100 stiga fórsköft eftir 3. braut, þá er þetta bara komið. Já. En ég meina, hvað gerði svo í 4. braut? Það fór allt á hvolf. Já. Og svo eru menn að bleita vélar í 5. og svo náttúrulega mýrin eftir. Já. Með 4. braut, sko, einfaldið tímabraut, það sem allt fór orðið. Já. Svo er það Guðlaugur Sindri sem kemur strax á eftir Inga Má hérna. Við endurtek Ingi Már komin á undan Guðlaugur Sindra í heildarstöðunni. Setja þetta á stað. Allt klárt. Já, starfsfólk og ljósmyndarar bíða spennt. Já. Það er allir orðnir spenntir. Hvað sagði þessi braut héti? Freyðingar? Freyðingabrautinn, síðasta braut keppninnar
Þreifingar á brautinni, hvað er það? Og starffólk að koma sér fyrir. Áður nú getum farið að stað hérna, verið að klára að reikna út stíginn. Það styttist í að við getum umfært stöðutöfluna. En við getum bara gert það núna hvað á hverju. Þú ert að fara að vera búin að reikna þetta. Já, alltaf smá kunst í þessu. Kringum þessar tímabrautir. Jæja, og mýrin að fara á stað. Ingi Már Björnsson, fylgjumst vel með. Þetta er strax orðið algjört svað þarna. Svo er það spurning, hversu erfið verður þessi beygja þegar nokkri bílar eru búin að spóla þessu upp? Ef hún verður krefjandi, þetta eru bara 100 stig þarna, sko. En Ingi er að gera þetta af stakri snillt hérna. Ausar yfir ljósmyndar, af hverju ekki? Hvar er Ingi? Hann er þarna, hann er fastur! Ingi Már Björnsson, fyrsti bíll í braut, er að festa sig. Akkurat, þetta er það sem við töluðum pínlítum. Æ. Sá það ekki nógu vel, mér fannst það að koma svo hratt þarna. Já, hann slætar allt of mikið. Þetta er það kröppbeygja, þú verður að bremsa fyrir þetta. Og þetta er að verða að falli hér. Sjáum þarna, hann er bara komin í fullt slæt þarna. Og svo er hann bara, situr hann fastur. Æ. Þetta, ég meina, ef fyrsti bíl er að festa sig svona, þá eru nú bara allir að fara að festa sig á þessu. Akkurat. Þetta á að vera auðvelt fyrir fyrsta, sko. Já. En þá allavega þessir spekulanti okkur, já, og þetta er í miðri beygju. Já. Og hliðið er hérna, það er ekkert eins og fólk svona, já, það er bara hinum megin. Nei, það er ekkert, hann er í miðju hliði. Þetta er svakalega krefjandi. Já, Ingi Már er ekki að fara að vinna úr þessu. Nei. Það er víst, en þetta á eftir að gjörbreyta þessari keppni. Ingi Már kominn á hundið, hans degi lokið. Æ, ég kalli þessi fúll. Það var eiginlega alveg... Þetta var svo gott tækifæri, farandi fyrstur í brautina, hann bara fer allt og hratt í þessa beygju. Og líka, þú veist, þegar hann er komin út úr þessu hliði, þá hafði hann geta farið í einhverjar krúsidúllur, sko. Akkurat. Hann bara... Ég held að hann bara ekki átt að sjá því hvað var á miklu ferð þarna. Nei, og þess vegna þú sérð hvernig bílinn snýr. Hann svona tók bara Ken Block beygju á þetta, var komin öfugur inn í hliðirun, spólandi í hinn áttina. Þá eru tækja og tól mætt að lyfta bombun upp. Snjóbílinn gamli góði. Já. Þeir eru búin að húkka í bílinn. Inga Má. Næstur í brautina, Guðlaugur Sindri Helgason. Ég meina þá bara förum við með sömu ræðuhöldin á Guðlaugur Sindri núna. Takist honum að klára þetta. Það getur galopnað þetta. Hérna sjáum við svo loksins staðfesta stöðu eftir 5. brautina. Sjáum þetta að þetta eru 75 stig sem Ingvar Jóhannesson hefur í hendi á Þór Þormar. En tökum aftur eftir því. Þór Þormar er að fara í þessa braut núna eftir bara 4 bíla, að menn Ingvar fer 4. síðastur. Já, akkurat sko. Þetta getur verið búið að gjörbreytast, ekki það, þú veist, ef þetta fer að versna úr þessu, þá náttúrulega fer enginn yfir. En ég held líka að við getum alveg líka skrifað þetta svolítið mikið á Inga Má. Þetta voru svolítið aukumannsmistök hjá honum, hann fer og hratt í þessa beygju, en ég er heldur ekki að segja að þetta sé neitt létt. Nei, það kemur alltaf sterkur að inn, hann kemur alltaf hratt að inn. Já, var aðeins og spenntur. Það virtist vera allavega. Þetta snýst allt að halda hraðan. Já, með leið og hraðin eins og sást þarna bara. Hann missir hraðin í beygjunni og þú ferð ekkert upp úr þessum pitt. Bara ekki neitt. Guðlaugur Sindri Helgason, það er magna hvernig þessar rúður komu sterkar inn. Allir voru með þær, fóru mikla tísku og svo er allir hætti með þetta. Já, margir allavega. Það er allavega ekkert svoleiðis á fellabænum. Já, Guðlaugur Sindri Helgason. Helgason og Olsen. En Freyðing EHF hefur í 30 ár sérsatt sig í frágangi hitaveitu samskipta sem fengið sem grömpur og fröðun. Einn
Einnig eru þeir mikið að vinna með hitt hann á hliðið, hann hittir ekki á hliðið. Hann fór upp úr áður en að koma að hliðinu, þetta útubraut á Guðlaug Sindra. Nú ég bara ekki klára reglum hvort hann megi taka svona sveig. Botni í brautinni. Hann allavega fór í gegnum það þarna held ég. Það erfitt að sjá þetta héðan. Þurftum að fá drónan á loft bara. Og þá það langi pitturinn. Hann fyrir nú ekki á miklum hraða hérna onni, hann skiptir ekki máli. Þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur. Svo þarf hann bara að miða á hvað endahlið því hann þarf að taka smá hægri beygju hérna upp úr pittinum. Þetta bara glæsilega gert, Guðlaugur Sindri Helgason. En ég veit ekki hvort að megi taka svona aðra tilraun ef þetta alveg samkvæmt venjulegum reglum, bara venjulegum braut, og þá það bannað, þú verður að fara að stystu leið milli hliða. Já, ég held að það nokkuð inn í reglum lengur. Nei, geti verið ekki. En ég ekki vissum að ég fannst það bara í seinni umferðinni heldur ekki fara í gegnum hlið. Þarna allavega fer hann alls ekki í gegnum það. Nei. Fer hann í gegnum það hér. Það 350 stig. Ég bara ekkert svo viss. Nei, hann fer ekkert í gegnum það. Ég held að þetta verði bara einhver 150 stig, eitthvað svoleiðis, bara svipað og Ingi Már. Við býðum að sjá hvað dómararnir segja. Næstur í braut. Þá það brjála, Grímur Helgason. Grímur Helgason farin á stað, brjálu 2. Hann glæsir þetta á þegar hann fór yfir ána. Já, hann sýndi okkur það alveg að hann getur keyrt þennan bíl og það nægt afl í honum. Já. Það þarf að hitta hliðin. Nei, heyrðu, þetta eru 300 og... Nei, hvað ég að sjá hérna? Jú, 350 á Guðlaug Sindra, segja dómararnir. Hitti Grímur á hliðið. Ekki ég viss það. Við býðum að sjá hvað dómararnir segja. Staðfest 350 stig á Guðlaug Sindra Helgason. Já. Þannig að hann komin á toppinn. Hvað gerir Grímur hérna í dýfstu drullunni? Sér hann endahlið, það þarna, já. Glæsilegt. Já, nú þurfa bara ljósmyndar að hlaupa í burtu því hann sér ekki neitt maðurinn. Já, fór hann í gegnum hliðið, erum við að horfa á þetta? Já, það donuts. Erum við að horfa eitthvað villast á þetta? Já, verður gaman að sjá endursýningu að þessu, hann alltaf bara auðs yfir áhorfendur hérna, þakka þeim fyrir daginn. Þeir spóli hring í malbiksgreinunum, það erfitt í grasi á auðsútdekkjum. Já. Kannski erum við bara að sjá þetta svona villast í sjónvarpinu þetta hlið, ég átta mig ekki á því. Ég býð spenntur eftir að sjá hvað dómararnir gefa Grími og svo spurning ef við getum séð þetta aftur. En þetta greinilega verður aðal hliðið í þessari braut. Já. Og Grímur Helgason hefur sennilega farið út. Já, Bessi að gefa einhverja slæmar fréttir þarna að Grímur að fara út úr braut. Ég hann þá að býja eftir staðfestum dögum á hann, en ég get staðfest, Guðlaugur Sindri fekk 350 eins og við sjáum, hann komin á toppinn. Þetta sérst næsta beygja, þetta hægri beygjan. 60 stig fyrir lengdina, fyrir aðeins út úr brautinni. Það svo næsta hlið, við sjáum glitta í rauðustikuna lengst til hægri. Hvítastikan þannig núna í miðri mynd og hann fer ekki á hana, hann fer út fyrir hana, greinilega þarna. Þannig þetta út úr braut, þarna hefði Guðlaugur Sindri vita á að taka hringinn þegar að Jón Vilberg fer af stað á Lightfoot. Jón Vilberg Gunnarsson á Lightfoot. Jón Vilberg misti allan séns á stigasæti með að klára ekki ána. Ég segi allan séns, það sjáu þið hvað hann tekur beigjuna snemma þarna, þetta vel gert. Þangað til hann stoppar. Já. En hann hitti miðjun á hliðinu, var það sem ég myndi, en hann þurfti að tapa svo miklum hraða á því. Þetta verður aðal hliðið í þessari braut, það alveg bersýnilegt. Já, og líka bara, þú þarft að fara þannig gegnum þetta hlið. Já. Ég rosalega verið gaman að sjá Gulla aftur
Einn daginn. Einn góðan við þetta, það er þau sem heima sitja geta bara spólað tilbaka í útsendingunni. Já. Við erum ekki svo hefnir. Og þess að skríti hvernig lítur skítur. Þeir náttúrulega bónetta svo svakalega á Höfn. Það er alveg bara, það er sónaks upp allan veggi þar. Það er þessi kótaður. Ég hugsa að það sé ángríns meira bara út að þetta var málað í gærkvöldi. Þetta er bara automatist kótað. Það er ekki ein örrispa á þessari framstæði. Gæti verið. Hvað erum við komnið djúpt inn í þetta? Það er bara Þór Þormar næstur, er það ekki rétt hjá mér? Jú. Og það verður stórt. Takist Þór að næla sér í 350 hérna, þá er komin gríðarleg pressa á Ingvar Jóhannesson. Sjáum að Ingi Már er ennþá fyrir aftan. Ingvar þráttur Ingi Már sem búinn að keyra. Ingi er aftan í snjóbílinn Óla. Þannig að við getum hreinsað brautina fyrir Þór Þormar. Hún er gríðarlega djúsí og skemmtileg núna Mýrin. Já, Ingi Már kom með stíginn úr þessari braut á þessari stöðutöflu. Og er samt bara þriðji. Trygt okkur upp í bytti, komið og spjallið við liðin. Þannig getum við líka reiknað bara 120 stíg til Ingvars. Það er ekki nóg en 120 stíginn eru vel fyrir þennan kafla þannig að það ætti ekki verið neitt vandamál. En það er pressan fyrir aftan sem ætti að gera Ingvar stressaðan. Þór Þormar, Bjarn Þór, Jónörn, hann er ennþá alveg í samtalinu hérna. Já. Ekkert annað að gera fyrir Jón Vilberg heldur bara að slaka á inn í bíl. Já. Ég er svona hissa hvað er lengi þessu eitthvað. Það tekur alltaf tíma að fiska það upp úr Mýrinni. Það er skert hér í Mýrinni. Það getur verið sviftingar, miklar. Það fer aðeins eftir því hvernig Þór gengur í Mýrinni. Þetta er bara stóru atriði hjá Þór, hann þarf bara... Ingvar Jóhannesson, þetta eru svona... Kallt hennar spýt í lófuna. Baráttu kallarnir. Já. Það má ekkert klikka hjá honum, en aftur 350 stig væri gríðarleg pressa á Ingvar. Það er það sem Þór þarf. Já. Og eftir 5. þraut þá er staðan þannig að Ingvar á Víkingnum er efstur með 1460 stig. Þar á eftir í öðru sæti kemur Þór Þormar á Tor. Og Þór er næstur í braut, minnum okkur aftur á það. Við erum í Freyðingarbrautinni, síðustu braut Sindratorfarinnar. Í 4. sæti Jón Örn á útlaganum. Í 5. sæti Atli Jamil á Raftor. Í 6. sæti Ingi Már á bombunni. Og Guðlaugur Sindri Olsen Olsen í 7. sæti. Finnur á Refnum í 8. Og Guðmundur Elíasson á Oldtemjunni í 9. Það er komið enn eitt nýtt body eða Þór. Hann er alltaf blár í Mýrina. Og hann er komið með stóru vangina. Búinn að koma með bretti sem ná alveg yfir dekkina. Spurning hvernig þetta virkar. Guðlaugur Sindra, þá er hann nú ábyggilega komið nær toppnum en hann var. Þetta verður svo áhugavert. En þeir ná honum nú upp úr fyrir næst. Guðlaugur Sindri, hann fór alla leið. Það má gera margar tilraunir hvert hlið. Það er bersýnilegt. Næstu keppendur eftir 5. braut, eftir ána. Þá var Jón Vilberg rauður, blár, hvítur. Já, það eru 3 litir að þessu senni. Engin gulur þó. Nei. Pallir alla í 13. Andri Bíðum með það til betri tíma. Raggi Mjallvík í 15. Þá held ég að brautin fær nú bara að verða klár fyrir Þór Þormar. Gunnar Valgeir á Batman í 17. Sigurður Gýmir í 18. Grímur Helgusson í 19. Gunnlaugur á Túlsein í 20. Orri í 21. Jæja. Auðveldur fyrsti kaflinn, en svo er það þessi hægri beygja, ekki þessi vinstri heldur næsta hægri. Sjáum hvað Þór getur tekið bara rólega þarna, eða hvað, það má nú ekki taka í svona rólega. Svona já, og svo sjáum við hliðið þarna í hægra megin uppi. Hann er alltaf hægur, Þór Þormar, hann er að stoppa! Þór Þormar Pálsson
Hann situr fastur í mýrinni, var allt og varkar hann, hann treysti á aflið, en það ekki nóg og hann hefur ekki hraðan. Þór að kasta frá sig sigurmöguleikum hérna því að það Guðlaugur Sindri sem verður ennþá undan og Þór brjálaður. Þarna var hann bara að taka því rólega eða hvað? Já, allt og rólega. 160 stig fyrir þetta. Þetta eru gömlu góðu 160. Vandamálið þegar þú ferð að vanda þig. Já, Þór búinn að vera að vanda sig allt og mikið í dag og það kemur að bíta hann í rassinn hér. Þarna bara vantar allan hraða, við erum að tala um hann í drullu yfir dekkin og þá skiptir engu máli hvað sem hestum þú ert með. Nei. Þú grefiðu bara lengra, dýpra og dýpra. Þar fór það hjá Þóri Þormari því að þessi 160 stig dugunum ekki einu sinni upp fyrir Guðlaug Sindra held ég. Má við sjá, við getum nú reknað hérna í flýti. Nei, hann núna tæpum 200 eftir, þannig að það Guðlaugur Sindri sem að leiðir Sindratorfæruna eins og staðan núna. Við höfum eftir að fá fullt af bílum hér í Freyðingabrautina. Þessi keppni heldur áfram að fara upp og niður sko. Ég var eiginlega alveg vissum að Þór myndi svinga sér þarna yfir. Já, hann hefur gert það undanfarin ár. Mýrin hefur verið vinnur hans, en svo sem líka óvinnur. En svo hann hefur verið við svo marga. Sér það, bílinn bara að drukna. Það nóg eftir af skemmtilegum bílum og bílstjórum sem eftir að fara í mýrina. Áin áttur núna svo breið í braut. En hún rennur svo djúpa breið eins og segir í kvæðinu. En mér dettur í hug að 160 stig til Þór Þormars. 1555 samtals. Það nóg til að setja hann upp í annarsætið eins og staðan núna. Þeir eru allir eftir að keyra þarna Ingvar, Bjarnþór, Jón Örn. Já, þeir eru líka allir eftir að komast þarna yfir sko. Já, ég meina bara Jón Örn, hann á möguleika á sigri hérna í dag. Bara 350 stig og ef engin annar klárar, þá hann bara að vinna. Þú veist, þetta það fljótt að gerast þetta. Atli Jamil, hann getur bætt upp fyrir mistökin í ánni. En ég meina ef bílinn var fretandi þar þá veit ég nú ekki hvað hann mun gera í þessum pit hérna. En það spurning, ég hugsa að liðið sé á kafi núna að reyna að vassverja meira. Setja vasilín út allt, það var gamla trikkið. Vasilín á kveikjuþræði og svona, það kastar frá sig vatni. Já. Ótrúlega hvað vasilín getur gert. Já. Og þá þarf að fiska Þóru upp. Við verðum hér til miðnættis ef þetta heldur svona áfram, allir bílar að stoppa. Já, þá búið að fara stöðutöfluna Þór Þormar upp í annarsætið á eftir Guðlaugi Sindra Helgasyni og Þór Þormar var í öðru fyrir þetta. Ég meina Guðlaugi Sindri er tæknilega komin upp í annarsætið hérna en ég endurtek, þeir eru allir eftir að fara þarna sem eru mestir dekkri heldur en hinnir á stöðutöflun okkar. Já, svona gaman þegar svona spenna alveg fram á síðustu. Já, þannig á þetta að vera Já. Og það líka þegar það eru 6 brautir í keppni með alla þessa hæfileikar í ökumenn að ef það ekki spenna í síðustu braut þá eitthvað mikið af. Já. Það bara svoleiðis. Svo þetta líka gaman fyrir þig, þetta svona eins og formúlubraut. Enda á góður í, við erum að tala um aksturslínur og svona. Já. Það allar akstursíþróttir á 4 hjólum, það gúmmilegði, það nú bara svoleiðis. Já. Næstur í brautina hins vegar, Eðvald Orri Guðmundsson. Sem að við vorum að fá inn á borð hjá okkur. Það upp á bílastæði svartur Land Cruiser jeppi með skráninganúmerið EBZ98. Ja, náður Þór upp að þessu sinni, nei, þeir eru að binda aftur í, það þarf náttúrulega bara kafara í að sækja þennan bíl. Það er þess að vakna áhyggjur af hundi sem í bílnum. Sem það gæti verið farið að þetta sem sagt bíl sem að þeir smíðuðu fyrir norðan fyrir nokkrum árum síðan enn annar svona klóndrengurinn og þessi bíl sennilega líkist upprunalega bílnum hvað mest. Það ekki hægt að smíða kórdrenginn nákvæmlega eins og hann því að það kross hérna ef við sjáum veltibúrið þar sem ökumaðurinn situr, krossin sem þar fyrir aftan ef við sjáum græna veltibúrið þarna. Það regla í sportinu í dag. Þegar að kórdrengurinn var smíðaður sem Musso árið 1999, þá var þessi regla ekki. Þannig að þessi kross ekki í bílnum, þannig að ökumaðurinn situr mun aftar, þannig að sá bíl getur verið mun styttri. En hvað gerir Orri í mýrinni? Ætlar hann að næla sér í 350 hérna? Við erum búin að kvarta svolítið yfir afleysi hjá honum í dag. Hvernig verður hann hér?
Edvald Orri komur á stað. Já. Þetta gengur bara. Hann undirstýrir þarna út úr beygjunni. Leita bestu leiðinni til að fara. Jæja. Hvaða línu tekur hann að vera að halda ferðinni. Þarna þessi hægri beygja. Já, hann fór í gegn þarna, en þarna hitt hann ekki, sá hann. Hann hitt ekki á hliðið þarna, næði ekki að krækja stikkuna. En af hverju fara menn ekki bara upp úr, taka lykkju og í gegn? Ég menna, Guðlaugur Sindri gerir það. Já. Það er náttúrulega eina vitið, að bara fara og taka auka lykkjuna fyrst það má, en Edvald Orri er út í braut, ég sá ekki betur. En nær hann að klára, er stóra spurningin. Það var fiskan upp úr, það er náttúrulega stolt bara að komast nýrina alveg sama hvort þú hittir á öll hliðið ekki. Hann er að reyna að narta í bakkan þarna, en svo fer hann út í djúpa pittin hér. Hefur hann aflið, hefur hann hraðan, mér sýnist það. Edvald Orri Guðmundsson, nei, kekstar þetta. Já, ekki vandamálið. Einskott, þetta er ekki tímabraut, það hefði ekki verið gott, en hann kláraði mýrina, strákurinn. Já. Og hitt á endaliðið. Já, ég er ekki viss að það hefði verið inn í braut allan tíman, en... Nei, ég hugsa að þetta verið 160 stig, ég sá ekki betur allavega. Við höfum svo sem ekki alltaf að sé það. Sjáum þetta, hann tekur þessa stikundi niðan bíl. Já. Eða hvað? Nei, hún er ennþá flaksandi þetta. Já. Hann missir af þessu og svo næsta. Við sjáum hvítu stikuna núna hægra megin. Ég sýnist það. En þarna, af hverju fara menn ekki gegnum fyrra hlið, taka bara beina línu bara í átt að ánni og taka svo lykkju og, þú veist, það er ekkert mál, þá þarf ekki að taka beiguna. Já, kannski orðið verða kannski eins og við erum að tala með svona sérbúna götubílum. Þetta með svarta landkrúserinn. Kannski ekki alveg endast við að... Það er partur á leiknum í torfæru að fara í brautaskoðun og finna réttu leiðina. Já. En ég held bara að þeir þurft að fara styrstu leið milli hliða, þess að það væru afmörkunar. Það er náttúrulega lengur, sú regla er ekki lengur skrifuð út að við notum núna afmörkun á borða. Og það eru náttúrulega ekki borðar þarna, þannig að það er alveg rétt sem að Guðlaugur gerir. En ég meina, fer hann ekki á móti akstursstefnu, ég meina það er regla. Já, var regla það. Þetta er áhugavert, já, þá er það Daníel Gunnar Ingimundarson á Green Thunder. Hann ætlar ekki að gefa tómmu eftir hér. Fer hratt inn í þessa vinstri beygju. Það er ekkert hlið þarna sem hann er að missa, held ég. Það er erfitt að sjá nokkuð skapaðan hlut í þetta. En hann er ennþá inn í braut, en ekki þarna. Fer hann út fyrir hvítu stikuna, sá hann það greinilega. Og svo festir hann sig. Nei, upp úr. Ekki vandamálið. Áttar hann sig á því að hann hitt ekki á hliðið. Hann er núna bara að reyna að ná áttum, en hann er út úr braut. Brautina. Nei, allavega ekki sem hvað minnum Sjón. Þetta er glæsilega klárað þó. Það var gaman að sjá hann fara. Þannig að hann var 160 stig. Og 60 stig í Edvald Orri, hann fekk bara 100 stig fyrir sína tilraun. Já, þetta hann náttúrulega skeppir hliðinu fyrr. Þetta ætti að vera 160 á Daniel. Þannig að það er til mikils að vinna. Svo komið svo mikið för að það er eina brautar. Látu þau straffast plata sig, sko. Já. Allir hafa farið vitlaust þarna. En þarna, það hlýtur að vera rétt strategið þarna. Röra bara beint yfir þetta, sleppa þessari beygju, taka stóra lykkju núna efst í myndinni hjá okkur. Geta það farið beint aftur, bara leiðrétta bílinn, sleppa bara þessari beygju. Það er að segja að taka beygjuna í drullu pittunum. Hvað gerir Finnur í þessu öllu saman? Hann er ósegur hérna í mýrinni, kláraði hann í fyrra. Hefur aflið, hefur stóru dekkin. Hefur reynsluna í alls konar svona drulluvesenni. Hann er allavega með rétta stefnu á fyrra hliðin. Nei, já, ok, tekur rauðustykuna og svo hittir hann í miðjunni. Já, vel gert, nær hann að komast upp. Nei, þessi pittur þarna er svakalegur. Hann kom á góðri ferð onni í þetta og það stugði samt ekki til, hann bara gleypt hann lifandi. Já, hann er næstu í horfinn. Já, þetta er lagst í bíllinn, hann er bara, hann þyrfti að vera með kútamaðurinn. Þetta eru bara, þetta eru, hvað, 34 tómi dekk og við sjáum þau. Fyrir þessa braut og engar öfsingu, þannig að það er nú ágætt. Þetta eru frá mjöðum á meðal manni. Það er ekki eins og sem spól í 20 myndur, sko. Nei, og sérðu líka hraðan sem hann kemur. Þetta er bara jörðin gleypur bílinn í orðsins fyrstu merkingu. Já. Þetta er galið að fylgjast með
Ég var handus hann kemist þetta, mér finnst þetta sniðugt hjá hann, maður fara upp í grasið, byggja upp hraðan, en nei, jörðin segir bara nei. Já. Þú ætlar til mín, sérðu þetta? Býtu, vélinn ennþá í gangi, að bubla þarna vifturreiminn. Þá komið að Olsen. Hann sýnist það ekki, hann ekki bublandi þarna? Í mýrinni til að eiga séns á því að vera á palli. Bergur Bergsson mættur að mynda margar frábæra myndir sem hann hefur náði gegnum tíðina og þetta finna þær inn á heimska.com heitir síðan hjá honum. Akkur ætla hún heiti það? Kannski að myndirnar þarna sko. Já, kannski. Hún var stofnað árið 2004, kannski var hann í heimskur þá. Já. Bergur búinn að vera mikið í kringu sportið og náttúrulega, já, bróðir hans var Íslandsmeistari í torfæru 1992. Maggi Bergs? Já. Já. Þá, næstur í braut engin annar en Bjarnþór Elíasson, maðurinn sem getur tekið sigurinn aftur með 350 stigum. Það var bara einn ökumaður klárað þessa braut, það er Guðlaugur Sindri Helgason, liðsfélagi Bjarnþórs. Þannig ég held að sé alveg bersýnilegt að þeir eru búin að ræða saman, félagarnir frá Austurlandi, hvernig á að klára þetta. Já, þau er bara að ná Finn hann upp. Já, Finnur líka bara með bílinn í gangi, keyrir bara upp, vissulega með hjálp frá spotta. Það er eins og það er. Þetta verður stórt, Sigurður. Já. Takist Bjarnþóri að fara hérna yfir, en takist honum það ekki að þá er hann að gefa sigurinn til liðsfélaga hans. Verður að fá hér 270 stig eitthvað svo leiðis sem þýðir í rauninni bara að klára. Dugar ekkert minna. Bjarnþór Elíasson. Sjáum líka bara hvað farið þarna er orðið djúpt. Bjarnþór ætlar ekkert eitthvað neina séns að fer upp úr mýrinni þarna alveg bara til að ná áttum. Þetta er sniðugt. Bjarnþór Elíasson eitthvað. Það er engar ámarkanir hérna og mátt gera það sem þú vilt svo lengi sem þú fyrir gegnum hliðinn. Komið upp úr hérna. Svo verðum að vera örlítið meiri ferð á hann hérna, já, vel gert. Innan hliða. Og svo í gegnum þetta, já, heldur sér ágrasum, nei, vantar hraða hérna eða hvað, nei, fer beint yfir, þetta er vel gert hjá Bjarnþór Elíassoni, nákvæmlega eins og ég talaði um áðan, röra bara þarna beint yfir, af hverju ekki, þú mátt taka allan heimsins veig þarna, bara passa það á ljósmyndunum vinnur og svo bara setja sig upp fyrir beinastrikið heim, fyrir 350 stiginn, fyrir mögulegan sigur í Sindra torfærunni 2025. Hvað gerir Bjarnþór hér? Setur bílinn bara vel upp, allar að halda stöðu hraða hérna, fljóta ofan á vatninu. Vill ekki missa niður hraðan, en þær eru að hafa útsýni líka, verður að vita hvar stikan er, hvar hann beygir upp úr, hún er hérna, hann hefur ferðina, Bjarnþór Elíasson, er þetta 350 stig, við þurfum að fá það staðfest á dómurum, en ég er ansið hræddur um það vissulega, einhverjar refsingar, en þetta ætti að vera nóg til að vinna liðsfélagann Guðlaug Sindra. Nú erum við bara að sjá hvað það segja. Já, nú býðum við bara eftir orði eira frá dómurum. Það er svo erfitt að sjá þetta. Já, meira þess að við með dróna og 2 myndavélar erum í basli. Hvernig heldur þetta dómurunum líði? Akkurat. Við erum með 3 staðreyndadómara hér. Og oft fleiri. Vittum við, hver á að vera næstur í þetta? Næstur í braut á að vera Marino Jónsson á leigutíkina. Spurning hvort það er bara, nei, það er nú komið rúða á eitthvað í leigutíkina þarna. Já. Þannig að það á ekkert að gefast upp. Hérna erum við að fá eitthvað upp. Já, þetta er ekki komin. Tekur 350 stig fyrir lengdina. Hann fór ansi áhugaverða leið í gegnum mýrina og tekur bara 60 refsistig. 60-290, þetta er nóg. Hann er komin upp í fyrsta setið. Bjarnþór. En þú gæti þurft að taka niður. Er það ekki? Er starffræðin að blekkja mig? Jú, hann ætti að vera rétt á undan þarna. Það er Marino Jónsson á leigutíkinni. Með 290 stig, við heyrum það að fagna þarna.
Ingvar að fara líka. Já, þetta er alls ekkert búið. Þetta er bara eins og þannig núna. 1626 stig staðfest hjá Bjarn Þóri Elíasinni. Hann er komin upp í fyrsta sætið en auðvitað eiga fleiri eftir að fara þarna. Ingvar, Jón Örn á ennþá möguleika að fara upp fyrir Bjarn Þór. Ekki gleyma því. 350 stig til hans. Já. Jón geti unnið keppnina. Já, þannig er bara staðan. Sem er núna í 7. sæti. Já, þannig gerast kaupin á Eyrinni. Vá. Já, ok. Eða byrja Marino að fara vel með hana. En Ingvar, hann má fá bara þessi 160 stig. Þá vinnur hann með 4 stigum. Hann er 156 á eftir þegar Marino fer af stað á leigutíkinni. Þarna er bakk. Það er refsing. Marino er nú alveg sama þá hann fá þessum refsingu. Annars ertu flaggaður út úr brautinni. Hvernig ætlar hann svo í þennan pitt hér? Nei, hann ætlar bara að bremsa þar. Það endar ekki vel. Reyndu bara að bakka núna því ef þú fer áfram þá festir þið bara meira en ég held að hann sé nú bara nokkuð fastur. Já, mér sýnist það. Er það ekki? Ég er ekki viss að það var eins og að það er dáið á honum. Já, er það ekki? Ég held að hann sé að reyna að koma um gangi, menn að hann snjóbíllinn er mættur bara, hann veit alveg í hvað stefnir. Já, Marino fór ekki langt hér. Þetta er svo, umræðuna þína áðan, ég sé ekki að neitt vaselín myndi bjarga neinu hann. Það er ansi mikið vaselín. Það er nú bara svoleiðis. Ég veit ekki hvort að Geirivert hefur verið að segja Marino þetta nákvæmlega. Ég skil ekki af hverju á þessum snjóbíl hana. Af hverju er hann tvöfaldur? Þú veist, af hverju er ekki bara með annan? Drífur hann ekki meiri ef hann er tvöfaldur? Upp á annars ekkur og bara meira róni. Bara meira footprint. Ég er nú ekki verkfræðingur, sko. Þannig að þetta er stórhættulegar umræðar fyrir okkur vitleysingarna að vera að hafa hér, sko. Ég ætla að leyfa mér að vita að flugurkarnasveitin viti bara hvað hann er að gera. Já, við treystum. Ég ætla ekkert að fara að gagnrýna hann eitt hérna í beinni útsendingu. Þú gerir það bara þegar við komum að selja þér björgunarsveit kallinn. Já, bara björgunarsveit, kem ekki nálægt þessu. Það þarf ekki að bjarga mér. Æja, fólk skulle hugsa svoleiðis. Já, nú er náttúrulega maður fastur í mýrinni líka, það þarf að bjarga honum fyrst. Þetta er ekki smá pítur. Heldur betur. Svo líka stemningin, sitinn í bílnum, vera að láta draga sér, búin að eiga ömurlega keppni, vitandi það þú átt eftir að fara upp á svæði, þar sem slökkubílarnir er að þvoða þig allan ískalt. Þetta er bara, ef fólk hefur séð opnunarsenuna í Shawshank Redemption, þá er þetta bara svoleiðis. Akkurat, og ekkert spennandi við þetta, sko. Þeir langar bara heim. Allir að stríða þér. Segja, af hverju gerður þau svona? Já, nákvæmlega. Þetta er mjög erfitt. Af hverju gerður þau ekki bara svona þegar þú gast gert þetta og allt þetta, sko. Við hérna sitjandi, nú ert allavega búin að snúa þessu við, nú ert þú bara að gagnrýna það sem þeir eru að gera. Líður ekki vel í sálinni núna? Já, það er það sem hélt. Næstur í braut, Gunnlaugur Gunnlaugsson. En hann ætlar ekki að mæta til leiks hér því að þetta er Móri sýnist mér þarna. Sævar Bennisson, Gunnlaugur átt að vera næstur. En eins og við sjáum það áhverju góður, þá eru nokkrir hreinir bílar hérna. Bara er að verja bíl og mannskap frá því að fara í mýrina. Já, það er svo gaman ef hún var að reyna að skýra það út fyrir. Heyrðu, já, fyrir bara formanni sínum. Heyrðu, það verður alvöru brekka. Það var eftirminnilegt hér eftir síðustu keppni að formaður Bíllandsklúbbs Akureyrar var nú ekki par sáttur, eða var það fyrir nokkrum ár, var ekki par sáttur við þá ökumenn sem að mætti ekki mýrina þó að bílinn væri í lagi. Og það eru náttúrulega bara skipta skoðunar á þessu, ég meina þetta er náttúrulega, þetta styttir keppnina ef fólk vil það og ef þú átt ekki sens á stigum. Þú veist, ég skil báða hluta, auðvitað, ef ég ætti torfæru bíla þá myndi ég að reyna að keyra eins mikið og mögulega hægt er. Já, en í þessu sko, það tekur allt sumarið. Já, og meira en það, þú veist, menn eru ennþá í Stangarhyl í september að finna búta úr grasi og mýri á milli grindar og pontís. Já, og startari og allt annað, þú skiptir bara það eftir svona. Já. Það er bara þá auka bara einhverjir 100 sem kallar bara. Þú hendir því ekki en þú lætur laga á og hefur það sem vara eftir þetta. Nákvæmlega. Svo að þetta kostar dálítið. Já,
Já, þá er það Móri næstur í braut, Sævar Björnsson og Andri Mára á að vera eftir honum, en er hann nokkuð sjáanlegur þarna? Hann mætti náttúrulega ekki í ána, þannig ef að hann mætti hingað þá er það bara Valgeir Reynisson þar á eftir. Þegar Móri fer af stað. Og öskrar Helgkattin á stað í mínuna. Stjórn Sævars Björnssonar. Já, hann fer ekkert eitthvað upp þarna, ekkert drama. Sjá hvernig mínun Þannig núna er þetta Olsen kappastuðliði í fyrsta og öðru sæti og hér er pitturinn að fara að gleypa Móra. Það er sokkinn. Æ ofan í æ. Mýrin hvíslar á honum, farðu bara aftur til Vestmannaeyja. Þú ert ekki heima hér. Og þetta er nú bara undir fasti liðir. Það eru 160 stig fyrir að ná svona náttúrulega. Já, sérðu ekki á hvað hann er búinn að ausa upp þarna. Þarna áttum við okkur hvað er á botninum hann. Þetta er ekki bara vatn. Nei, og þarna á björgunarsveitarmaðurinn eftir að finna já, það er þetta, heyrðu, já. Við þurfum að gera bara eins og við gera í Monaco kappakstrinum í Formule 1. Að vera bara með fullt af krönum, bara byggingakrönum og geta bara fiskað upp þannig. Vera bara með 3 svoleiðis út alla lífi. Væri vísu snild, sko. Þetta er algjörlega uník aftreying. Þetta er alveg stór magna. Já, nú langar mér mest að sjá bara björgunarsveitakallinn reyna að vaða þarna ofan í og reyna að húka í þessa framhásingu. Endilega takiði ruslið ykkar og ef að þið sjáu rusl eftir aðra, grípið það með líka. Skulum sýna ábyrgð og virðingu fyrir þeim sem er að halda þessa torfærukeppni, þannig að ekki þurfa að eyða miklum tíma og peningum í að tínu brjóst. Þetta er nú við á næstur Endilega gríptu ruslið eftir nágrannan. Það hjálpar mikið til. Að vera Batman eða ekki? Jú. Já, Andri Már átaknilega að vera næstur, en meðan hann mætti ekki ána þá held ég hann mætti ekki hér. Við skilja brekkuna eftir spotless. Hann virðist að hafa fundið rókin. Heyrðu, jú. Þetta er náttúrulega, ef þetta er ekki hettur þá veit ég ekki hvað. Þið viti hvað þið er að kaupa flugveldan allavega áramótin. Hann er bara í basli með að stíga upp í bílinn og hérna situm við að hlæja að greiða manninum. Ekki, vorum við ekki að hlæja eitthvað öðru? Jú, við erum svo sniðugir. Já. Jæja, upp úr fer hann. En Batman er þá næstur. Já, það er Valgeir Reynisson. Andri letur ekki sjá sig. Svo þar á eftir kemur Guðmundur Elíasson á ótemjunni. Guðmundur er náttúrulega bullandi séns á að vinna sér vel upp töfluna hér. Guðmundur Elíasson með 350 stigum færi upp í hvað? Einhver rétt rúm 1500, ég meina það er upp fyrir Inga Má. Það er bara upp í 5. sæti í þessari keppni. Það eru 10 stig til Íslandsmeistara, það er bara mjög dýrmætt. Þannig að það er mikið undir fyrir Guðmund Elías. Það er orðin ansi mikil afföll. Kúrekinn er ekki með okkur. Og þetta er bara Guðmundur. Hér er Batman ekki að láta sjá sig. Jókerinn virðist ekki að fara. Þannig að það er bara ótemjan næst í höndunum á Guðmund Elíasinni og þá næstur á eftir honum kemur Jón Örn Ingileifsson. Minn ykkur það að Jón Örn, hann á ennþá tækifæri á að fara upp fyrir Bjarnþór, farið hann þetta refsi laust. Við fáum Guðmund Elíasson á ótemjunni. Guðmundur Elíasson, 350 stig hér, myndi þýða í allavega 5. sætið. Nú liggur við, nei, út úr braut! Strax út úr braut, þetta eru bara 90 stig eða eitthvað. Það var ekki lengi gert. Nú þarf að reyna að leita af einhverjum rauðum flöggum áður en hann festi sig, en þau mun ekki finnast, en þá getur hann bara klárað þetta drengurinn. Af hverju ekki, mun ekki fá stigin við saman að greinilega hann var ekki inn í hliði. Það er bara í loftköstum hérna, þetta líkar mér. Já. Klárar þetta með stæl en fær ekki 350 stigin. Fær hann ekki bara 100 eða eitthvað? Já, ég held minna mér þessi, jú, eitthvað í kringum 100. Ætli þetta hafi ekki verið 100 stigan hliðan, hann fái 90 eitthvað svo leins. Ég held það. Ég höfum að sjá hvað dómararnir segja. Ættum að sjá þetta skipta greinilega hér
Það rauða flaggi sem inn í mynd núna vinstra megin. Þetta var ágætis rönni á Guðmund Elíassyni. Og hann vel út fyrir hér. Þetta hálf bílbreytt þarna sem hann frá flagginu. Rautt hægra megin, hvít vinstra megin. Ef rautt vinstra megin þá út úr braut. Þannig að þetta ætti að vera, já, bara einhver 90 stig myndi ég halda á Guðmund Elíasson. Þegar Jón Örn Ingileifsson gerir sig kláran. Ég minn ykkur aftur á það. 350 stig og Jón Örn fer upp í fyrsta sæti í þessari keppni. Já. Það væru 1657 stig. Það verður 30 stiga forskot á Bjarn Þór og þá 180 stiga forskot það bil á Ingvar og það myndi duga ef Ingvar stoppar á venjulegan staðnum sem allir aðrir stoppa, þá er það nóg fyrir, það myndi ekki duga Ingvari ef að Jón Örn skorar þessi 350 stig hérna. Það er bara mikið undir að skora þessi 350 stig, gott að byrja á því, svo getum við að fara að ræða hvað getur gerst. Já. Það er svona gaman að maðurinn í 7. sæti geti unnið keppnina. Já. Og ekkert ákveðum sko, það er ekkert ólega langt. Herðu, það er loksins vitibórið fólk að hafa samband við okkur. Snjóbíllinn er liðstýrður. Það er ekki hægt að keyra hann ef hann er bara tekinn í sundur. Sigurður, þetta er að skammast þig. Jæja, Jón Örn Ingileifsson. Hann er með öll heimsins hestöfl. Hann hefur margótt farið yfir þessa mýri. Og alvöru bílstjóri. Ó já. Fyrir tvöfaldarmeistari. Farðu bara einn hring núna. Það er ekkert að því. Hann er inn í braut allavega. Hann er að reyna að taka niður drónan hérna bara. Það er fínt. Sjáðu, og fer hann bara beint hérna. Svona já. Og taktu núna lykkjuna bara. Tók hann hliðið? Já, tók hliðið þarna og svo tekur hann hliðið hér. Hefur hann hraðan, já, fleytir yfir pittin. Þetta er refsilaust sýnist mér. Já, Jón Örni, er hann að fara að taka fyrsta sætið hérna? Jón Örn Ingileifsson, það er núna bara auðveldi parturinn eftir. Það hafa allir farið þetta sem hafa komist svona langt og passa sig bara á stikunum hérna. Mætti taka eina mögulega, mætti taka eina í endahliði, en hann bara sleppir því líka. Ég held að þetta séu 350 refsilaust, Sigurður. Já. Ég held að það var ekki alveg á tæru, hann fór ekki enda hlið þarna. Jón Örn Ingileifsson, er hann af öllum mönnum að fara að næla sér í fyrsta sæti hérna, auðvitað á Ingvar eftir að keyra. 350 refsilaust. Jón Örn Ingileifsson á útlaganum að skottast upp í fyrsta sætið hérna. Þetta eru 1657 stig. Sjáum þetta hérna, hittir í miðjun á þessu hliði, fer upp úr pitnum. Sjáum svo hvíta flaggið hérna, hægra megin neðarlega í mynd. Hann fer í miðjun á því hliði, þetta er allt upp á 10. Allt upp á 10. Þá bara fer Páll strax að stað á rollunni. Á meðan uppfæru við stöðutöflu, býðum ennþá eftir staðfestingu frá dómurum. Það er ekki komið í skjalið okkur, þannig að mögulega er eitthvað verið að rökra þetta. Páll hittir á hliðið þarna, vel gert. Fer hann sömu strategíu að fara hérna upp úr, taka hlykkinn. Nei, hann ætla bara að missa hans öllu saman. Hann fór ekki gegnum hliðið þarna, það er erfitt að sjá það frá þessari myndavél. Ég held að hann misti af seinna liðinu að þetta verið 160 stiginn. Sýndist það, þurfum að bíða og sjá. Var erfitt að sjá það frá þessu sjónarhorni, en Páll allavega klárar þetta á rollunni sinni. Keppni sem byrjaði illa. Þeir ekki um þetta lið. Já, en svo sjáum við hvítustykkuna hann í miðri mynd. Er það ekki? Ég sé ekki hvítustykkuna, hann er lengst fyrir utan, já. Hann er lengst fyrir utan hann, 160 staðfest stig á Jón Örn Ingileifsson, 350 stig, hann er komið 1657 samtals þegar að Ingvar Jóhannesson fer í brautina. Jón Örn kominn á toppinn, en Ingvar getur stoppað það, en hann má þá ekki stoppa í pitnum. Nei, hann þarf að fara lengra. Hann þarf að fara lengra. Á hvítabílnum. Hann þarf, já samt bara nei, dugar honum 160 stiginn. Þannig að næsti bíll í braut er Víkingurinn. Nei, 160, gefur honum bara 1630. Myndi fara upp fyrir Bjarn Þór, ekki upp fyrir Jón Örn. Hann þarf að komast upp úr þeim pitt. En þá er hann öruggur. Hann þyrfti ekki að klára brautin eftir það. En ef hann tekur stig undir miðjan bíl þar og klárar svo ekki, þá er þetta aftur úr opið.
Þetta ræðst allt hér undir lokin eins og venjan í Sindratorfærunni. Þetta hefur oftast verið búið að skýrast áður en síðustu 3-4 að fara að keyra líninni, sko. En ekki núna Jón Örn upp úr 7. sætinu upp í það fyrsta. Það er gríðarlega spennandi. En Ingvar veit sporið, veit að það er gott að fara bara beint þarna og taka lykkjuna. Eru þið með eitthvað svona töff í formúlunni? Já, maður spyr sér, ef það er rigning þar þá hætt allir bara. Jæja, brautin að fara að vera klár fyrir Ingvar. Það er búið að skila bóttíhlutinu upp í brekku. Það er freyðingabrautin, það er fólk, það er spennustigið gríðarlegt hér í Sindratorfærunni. Allt undir hjá Ingvari. Já, snjóbíllinn að fara úr braut og Ingvar fer af stað. Jæja, það er allt undir hér. Sigur í Sindratorfærunni eða ekki. Það man enginn eftir fyrsta manninum sem að tapar, sem auðvitað annað sætið. Hér verður hann að passa að gera ekki svo Guðmundur Sveitungur sinn. Og snertir ekki stikkuna, vel gert. Og miða þarna, hann snerti mögulega þessa hvítu. Og svo ætlar hann að reyna að ná beigjunni bara. Ég sá ekki hvort hann var inn í hliðið eða ekki, þessi hvíta stikkur orðin brún. Nú verður þetta bara í höndum dómara, ég sá þetta ekki hérðan. Munum þurfa að sjá endursýningu af þessu, stóru brettin að virka vel á Víkingnum hérna eða hvað. Hann allavega klárar þetta með stæl, en ég er bara ekki svo viss að þetta sé nóg. Hann allavega tók báðar stikkurnar. Hann slætar og spólar og fagnar. Hann er þá allavega viss að hafa keyrt á hana. Sjáum þetta hérna aftur. Við sjáum augljóslega að hann keyrir á hvítu stikkuna þarna. Hvar er hinn stikkan? Við sjáum rauði stikkuna. Ég sé bara ekki hvítu stikkuna. Hún er þarna eitthvað staðar. Ég held að hann sé inni. Miðað við hvað hægra framhjólið er í pitnum. Hann er inni. Hann tekur þetta bara undir miðjan bílinn til -40. Ég held að Ingvar Jóhannesson sé að vinna Sindratorfæruna hér. Eigum eftir að fá það staðfest. Góðu gestir, Ingvar Jóhannesson, eins og svo margir aðrir í dag, fór út úr braut. Út úr braut. Og tekur bara 160 stig úr mýrinni. 160, Jón Örn Ingileifsson er sigurvegari. Ef þetta er staðfest hjá Bessa, við eigum eftir að fá þetta staðfest í okkar skjal. Hann hitti ekki á flaggið, dómararnir hafa náttúrulega séð það og það stendur væntanlega ennþá. Við bara sjáum það ekki hérna. Hvar er flaggið? Ef við stoppum myndina bara hér, sjáum við eitthvað hvítt flagg hérna. Við sjáum rauða flaggið, rétt Klift sagði það. Ég átta mig ekki að þessu en dómararnir voru með þetta hreinu. 160 stig staðfest. Það dugar bara upp í annarsætið, 4 stigum undan Bjarnþóri, þannig að það er Jón Örn Ingileifsson sem er að vinna þessa keppni alveg saman hvað Atli gerir. Hann mun ekki fara upp fyrir hann þó hann klárir þetta 350 refsi laust á Raptornum hérna. En vissulega getur Atli á Raptornum farið vel upp listan hérna. Hann getur farið upp í 4. sætið, upp á milli Olsen-bræðrana og mér sýnist hann bara að vera að gera það hér eða hvað fór hann út úr braut. Það var glæsilegt samt. Fór hann í gegnum öll hlið, hérna sjáum við Ingvar. Sést hvíta flaggið þarna einhver staðar. Jú, þarna sé ég að Glitti að þarna fór það úr mynd út af drullu. Já, hann glemdu því að sjá þetta hérna. Atli er með út úr braut líka. Ég á erfitt með að sjá Ingvar fara þarna út úr braut. Já, hann er með sko hægra framdekkið vel í miðjum í rauninni, já, í pollinum í rauninni, ekki miðjum, en það er í pollinum. Nei, vel í pollinum, já. Þessi bíl sögulega hefur alltaf verið góður hérna, draumurinn fyrir Nordec Drekinn. En Sigurður að gera þetta allt í fyrsta skipti.
komst hérna, þetta er eins og lestarteinar. Já, já. Sigurður Gýmir á draumnum í Hann mýrinni. ekkert að nota fjórhjólastýri neitt hérna, en það myndi það bara vefast fyrir, en hann verður nú að fara að gefa í, Sigurður, já, já. Og þetta gerir hann af stakri snild, en nær hann beigjunni. Við sjáum ekki, sérðu hvíta flaggið og það er þarna og hann er vel fyrir utan það, já. Hann ætti að sjá það þarna, bakkaði bara. Ekki festaði í Guðanabænum. Nei, hann festi sig bara, af hverju ekki? Það er partur á prógramminu að festa sig í mýrinni og einmitt ausinni allir yfir sjálfan sig. Já, já. Þetta er eina vitið. Æ. Okkar allra besti Sigurður Gýmir að, já það er spurning, ætlar ekki Skúla í mýrina? Það var þetta síðasti bílinn, sjáum hérna. Við erum náttúrulega eftir sko að fá... Já, við sjáum flaggið þarna, en svo náttúrulega hverfum það bara í drullu. Þannig að þetta hjálpar okkur lítið. En ég treysti bara dómarunum fullkomlega, þess vegna erum við með dómara. Og flaggið stendur þarna, jú. Það stendur ennþá flaggið. Það hlýtur að þýða að hann fór út fyrir, en það sér samt hvað flaggið er með við pollinn. Já, já. Ef ég var Ingvar myndi ég nú vilja að dómarar myndi skoða þetta eitthvað. En það er bara ekkert mikið gert í torfærunni. Við erum að skoða hluti eftir á, þetta eru bara staðreinda dómarar. Við erum ekki með einhverja varsjá hér. Þetta er Ingvar aftur. Þarna sjáum við glitt í flaggið. Á þessum ramma sést það þarna vinstra megin við flaggið hægra megin, sem sagt rauða. Þannig við horfum á það. Nú er ég með auga á því held ég. Þetta er eins og að vera með auga á golfkúlu hérna. Þetta er tómt vesen, brúnt ofan á brúnu. Og þarna er ennþá flaggið. Ég held að ég sem auga á því þarna. Þetta fer undir miðjan bíl. Er það ekki? Ég held að þetta flagg fari undir miðjan bíl. Hann er ekki undir braut. Þú ert að miða líka við frá þessu. Rauða. Mér finnst þetta flagg fari undir miðjan bíl. Já. En náttúrulega við erum með þessi sjónarhorn. Dómarar, þeir standa bara og eru á jafnsléttu, sko. Þetta er mjög þægilegt að standandi hérna með sjónarhorn frá dróna. Við þurfum að koma að draumnum. En Raggi Skúla og svo eftir að fara og svona þetta 3 sérupúnu göttubílarnir. Þetta er búið að vera fínn dagur hjá Sigga Gýmir. En það er Jón Örn Ingilefsson eftir allt saman sem er að fara að standa uppi sem sögur verið hérna allafanna, já hérna framan af. Ég myndi nú segja bara að þetta hafi verið fínt hjá Sigga Gýmir. Sjáum svo hvernig sumarið fer hjá okkar manni. Við getum farið að ræsa... Þá eru þeir að sækja drauminn. Þá eru þeir að sækja drauminn úr mýrinni. Býtum við alltaf Batman að fara aftur fyrir það? Já, hann er lagður að stað. Auðvitað er hann mættur, Valgeir Einarsson. Hann ætlar ekki að sleppa þessari veislu. Nei. Nú ég er að fá þær upplýsingar að dómarar hafa alveg heimild til að skoða vídeo og breyta dómum eftir á ef að þeir vilja það. Ég er alveg viss að Ingvar og hans lið er að fara með þessa bein útsendingu bara til þeirra, en hér er Valgeir Einarsson að ekki festa sig, sjáu þið, hann er ólsegur eða hvað, nei, hrósa honum og aðeins og fljótt. Já, býttu. Nei, bara af stað, beigðu bara til vinstri. Var hann bara stopp í? Já, hann var bara að kíkja og bara kíkja hvort hann ætti eitthvað skilabóð í símanum eða eitthvað slikt. Og finnst velvirðingar á þessu, en það er spurning hvort hann sé fastur eða ekki, okkar allar besti maður. Þegar að netsamband er að rofna hérna hjá okkur, enn og aftur byggðist við afsökunar á þessu. En já, mér sýndist að okkar maður hafi verið þarna á hreyfingu. Já, hann er að klára þetta hérna. Fær það ekki í beinni útsendingu, byggðist velvirðingar á því. Myndmerki rofnaði þarna í örskama stund, en okkar allar besti Valgeir Einarsson í sinni fyrstu tilraun í mýrinni, trikk, kláraði þetta. Ekkert mál. Ég held að honum er alveg sama hvort hann hitt á eitthvað hlið eða ekki. Já. Bara við getum sungið lagið. Það verður tekið í kvöld, ég trúi ekki öðru. Já. Heyrðu, býtum við. Raggi hefur þá ekki alltaf að koma. Nei, þannig að nú er það bara Bjarki, fyrsti bíl í sérubúnum göttubílum. Þannig að Batman tekur 175 stig út úr mýrinni. Það er helmingin af því að hann fór aftur fyrir.
Bjarki Reynisson á stað. Komin í sérubúna göttubíla. Það eru fyrstur Bjarki Reynisson á dýrinu. Já, og hann nú bara með þessu hann að tryggja sér sigurinn í sérubúna göttubílaflokknum. Hann þarf ekkert að fara mikið lengra en þetta þó hann að sjálfsögðu vilji það. Hann með 960 stig, Finnur Barðarsson í öðru seti með 655. Þannig þetta rúm 300 stig þarna á milli þeirra. Og þessi 160 sem eru komin handa Bjarka núna, Bjarki ætla nú bara að klára þetta. Nei, fór hann út fyrir þarna, mér sýndist það. Hann gefst ekki upp. Þetta þrjóskan og dölunum þarna að sína sig. Það bara svonleiðis. Svo tekur þú bara lykkjuna. Þannig að það eru 160 stig á Nei, hann hættur. Hann veit líka, hann búinn að vera í stærðfræðibókinni, hann veit að hann búinn að vinna. Hann þarf ekkert að klára þetta. Akkurát. Hann þurfti bara 50, en hann getur hætt mun fyrir en þetta, að vera að skýta bílinn út á óþörfu þarna. Þetta er mjög sniðugt. Þá það Finnur Bárðarsson, hann getur ekkert gert, já nefnum bara gull tryggja sér annarsætið, en sveimi þá hann ekki bara búinn að því núna. Nei, ekki alveg, það tæp 300 á milli hans og Sævar Páls. Þannig að Finnur þarf svona það bil 100 stig hér til að gull tryggja annarsætið. Gefið að Sævar klári. Það, já, hann komast út á ofn. Já. Það er svona það bil, já, þarna Guðmundur Elíasson hitt ekki á hliðið þannig eftir vinsturbeygjuna og skoraði 90 stig fyrir það, þannig að eitthvað svipað fyrir Klettinn. Myndi duga. Veður áfram mýrina. Já, en ætlar hann lengra, hann búinn að setja stærðfræðidæmið upp. Hann bakkar það nú -40, það er ekki svo sniðugt, en aftur, þetta er náttúrulega gefið ef að járkallinn klárar. En Finnur, hann ætlar bara að hafa gaman hér. Já, enda Finnur stuðstrákur. Hress, skemmtilegur. Hann er státt þarna. Já, nokkuð augljóslega og bílinn orðinn fagur brúnn eins og hann var nú þegar hann var hreinn í fyrra. Hann er búinn að losa sig við brúnalitinn. Já, hann er búinn að djúsa hann bíl mikið upp. Já. Og hérna, virkilega gaman að Finni ég var mjög duglegur að keppa í fyrra, keppti í öllum keppnum og stefnir að gera það saman núna. Hann ætlar nú aðeins að fá að busla meira. Þetta hlýtur að draga fram manns innri 30 ára dreng. Þú þekkir það. Já. Ekki það, ég gengum mjög oft sem 30 ára. Jú, vissulega. Þannig ekki mikil breyting. Ég geti sagt eitthvað að þessi snjóbíll hann er liðstýrður. Svo að það er ekki hægt að keyra bara einn bútinn. Já, þetta er náttúrulega, þetta er liðstýrt, við vitum það hér. Já, okkar verk er að gefa upplýsingar fyrir þá sem heima sitja og þú ert að standa þig príðisvel í því Sigurður. Búið að vera frábær dagur hér í Sindratorfærunni. Já. Og það er bara einn bíl eftir að fara mýrina. Þurfum að draga Klettinn upp. Áður en að járkallinn fær að spreyta sig. Hann er að berjast þegar að komast upp úr mýrinni. Já, þetta tekur allt tíma og svo er það Sævar Páll Stefánsson sem mun fara síðastur hér í Freyðingarbrautina, lokabraut Sindratorfærunnar 2025, þvílíka keppnin. Heyrðu. Og hann, Sævar, kominn á fullt blast í mýrina. En þó mótorinn snýst að það var ekki mikið að frétta snúningi hjólana. Já, en þá er ekki ráð þessum
hann kveiknaði í þessum þarna í fyrra. Já, bara nákvæmlega fyrir ári síðan, þá stóð þessi bíl í ljósum logum hérna og rústaði rafkerfi og meira. En... í drullunni. Já, af öllum stöðum. Það eldur þarna. Það er eins og kveikja í bílaþvottastöðu. Hvernig getur þú kveikt í ykkur sem gert úr vatni? Akkurat. En hann fer ekki lengra en þetta. Sævar Páll Stefánsson. Sævar Páll Stefánsson að sigla sér í gegnum mýrina með drif á 3 hjólum. Þannig að þetta er nú bara nokkuð gott hjá honum. Já. Og Sævar tekur 100 stig. Sævar, hann getur nú bakka sjálfur út allavega, hann þarf enga aðstoð við þetta. Það er engi refsing. Nei, mann ætlar að reyna aftur, nei, sýnist nú að vera að beygja upp úr þessu. Við hvetjum ykkur góðu gestir til að koma með okkur í verðlaunarveitinguna sem að fer fram. Þá er þetta, já, óstaðfest loka úrslit. Ég er alveg viss um það að það verði rýnt eitthvað í þetta og það þarf bara að bíða eftir staðfestum úrslitum. Já, það tekur alltaf það bil 40 mínútur til 60 að fá þau, en það er Jón Örn Ingileifsson sem að skoraði flest stig. Já, í þessum óstaðfestu úrslitum. Ingvar Jóhannesson er annar, svo koma þeir Olsen bræður, Björn Þór Elíasson á undan Guðlaugi Sindra, Þór Þormar hrundi niður í 5. sæti eftir að hafa leitt keppnina framan af, og svo er það Atli Jamil Ásgeirsson þar á eftir á undan Inga Má Björnssoni. Finnur Aðalbjörnsson endar 8. í Sindratorfærunni á undan Guðmundi Elíasinni og svo er það Jón Vilberg sem að klárar efstu 10 sætin. Nú, við Sigurður þökkum kærlega fyrir okkur í dag og já, minnum náttúrulega á keppnina í Stangarhyl sem verður í lok maímánaðar. Ef þið viljið upplifa torfæru á staðnum, þá hvet ég ykkur eindriði til að kíkja þangað. Sigurður, takk fyrir daginn. Já, takk fyrir mig. Og takk fyrir að horfa og þangað til næst. Bless, bless.
gegnum endahlið. Beygja í lausum sandinum. Sterkari. Já, Rollan í toppmál. Auðvitað. Þú tekur þetta. Náttúrulega, komast ekki. Jæja, hann tekur stíginn. Það ekkert mál. Þetta var allt í lagi. Sjáiði. Þetta Upp. Finnur gerir þetta gríðarlega varlega. Læðir sér í gegnum brautina. Já. Ó! Fór á 41,43. Og við erum komið tíma á Móra. Ekki að tvínána neitt við þetta. Ekki að
tvínána neitt við þetta. Fröðun. Einnig eru þeir mikið að vinna með samsetningu á plastsuðum G og PP þræði. Guðlaugur Sindri botni í brautinni. Í þessari braut ætlar Grímur Helgursson á Brjálu frænku 2. Nýrin einstaklega djúsi þetta árið. Grímur spólaði sér í gegnum